vainga e te awina mai o lo ufe soa soani. O ia le upu moni o tō i lalo ai fo i se oli. Le mawhai ona auto a file mupe a pa i mai o lo uanganga. Loto malingi lo i mata. Ususa upese sisi iyo ulima mafuta tu ilo uanganga. No watu wae e mata utia lo uanganga. So ilunga patipo maalanga. No uali ie e mata utia lo wanganga. Le mawhai ona auto a file mupe a pa i mai o lo wanganga. Loto malingi lo i mata. Usu se pese sisi iyo ulima so ilunga patipo maalanga. Lo watu ae e mata utia lo wanganga. Samoa tuna, Lord, my sin.
te whātalo whātu I le tunu ule nei tae fōu wha mā lol folau le asolua o tātou au lia le asolua sifumar wha o ke topa tau sanga lua fe lua sifunu ma le tolu ma o le tau tua amata le nei e si ufonga le lau moe Wellington e alo mai alo tātou sanu ngalotu le taita ia le sunga le whawhenga pasta fono I moana whaita whatangi mai le ulua I e kalesia Pentecoso le ato toa o le tala le I taua I Wellington e usi mai al whawhenga. Wa anga le mai fo le tua le nei tai au fo. Wa si le fai fo I tātou I lona alofa ma lona anga le lei. Te whata alofa atua I le ia o lau whainga luenga te tofi le tua. Ia whape fo le mamalu lasi o lo tātou o tunu. Ia ai maisi fo I la atua e whafonga mau mai. O atu le mātou whata alofa whaftai le atua. Ma lol folau. Ia ma lo fo I le fo uli. Le o tatu to ai mai le nei fo I tai au fo na whaia e le atua mo I tātou. Ia, tātou o atuia I le atua le tātou tāl sanga moli le nei tai au. Ia e mafua ai ia nisi o ngā luenga whaia I le nei asa. Ia me lua tātou mua I le atua na tātou te talo. O e lava o le atua o ananafi o le so ma tai au. A le atua fo'i e malia I o mātou loto. O mātou whaafitaia oe le nei tai au fou. Wa e au mai alo latou soifua ma lo mātou wola e taita ina ai. Tiu te mawhi au mga luenga whianga ia I o le nei asa. O mātou wala whai mai mātou te avatu se taulanga a se vi inga. A se whaafitai ma se whaamanu. Mātou te vi ai oe le tupu silisili. Tātou ma oe le nei tai au ma le mātou fōlaunga ina ia I atu mea uma I lau fio. Fe so soni mai mafuta mai ma fio mai tātou whaitaulanga ma oe le nei tai au. A mātou wala watu I lo suafa Yesu. O mātou walii ma le mātou whaola. Amene. O le vi inga o saunia ia mo I tātou le nei tai au. Ulo to ya oe
O ni nai whaitaunga tusi mo i tātou nei tai au. Mo mai le tātou tusi whaitau i a luka o lona tāpu sifuru maleiva. Wanga li a luka am tāpu sifuru maleiva. Ia whaitau mai le whai upu e whaa se i whangata mai le whai upu e iwa. Ua momoe ia i luma. Ua ae le la au o le suka moro. E wawa i fuai i a te ia. A wā o le au ia ne ai. Ua o atu Iesu i lea mea. Ona te pā e lea o ia. Ua sila fia o ia. Na fetala i atu lea i ate ia. Saka ioe. Ia e wawe i foifo ia i lalo. A wā e te tau ona o nofo i lo fale i lea sonei. Ona wawe a luifo ai lea o ia, ua tali mai i a te ia male fia fia. Ua mui mui uma o e na i loa ua whaapeane, ua aluatu ia i le tangata anga sala e api ai. Ua tū ia, ua tū mai sa kai o ua whaapea mai le ali i whauta, le ali ie, o le a o vai lua ina atua o mea i e matitiva. A fai foi ua ti ngā se tasi i loo tuwai ane o te tau i atu e tai whā. Ua whetala i ane Iesu i a teia. Ua o mai le whaolatanga i le ainga i le aso nei. Si o toi whaitau in atu mani nei whaitau ia mai le whengainga tuai. E soto lona mata upu e lua. Ia whaitau atu nei whai upu ia mo i tātou. Ua o i ona pō na matua ai mose o na alu atu lea o ia i ona uso. Wana wa ai atu foi i o lātou a venga mamafa. Ua ia i loa foi le tangata ai kupito. Ua fasi le tangata sa e Peru o so lona a uso. Ua ia whewava aia i lea i tū ma lea i tū. Ua i loa e ia i lea i se tangata o na fasi ai lea e ia le ai kupito ma ua nā tia i leone one. Whai mail wheu polua sifuru maritolu. Ua mawai atu aso e tele o na oti lea o le tupu ai kupito. Ua mapu i ti ngā le whanaunga Israelu ono le ngaluenga ua langa foi. Ua o ai lava i le atua lo lātou alanga ono lo lātou ngaluenga. Ua whaafafonga foi le atua i lo lātou feoi. Ua manatua foi e le atua lana whengainga na whaia ma Abrahamo Isaako mai a kopo. Se e mai i nei whai upu ia mana nei o le ta upu e tolu. Ona whetalai mai leo Iova wa o matuava ai atu le pua ngā o nuu o loo i ai kupito. Wa o whaalongo i lo lātou alanga ono pule whaasau wā i ai lātou ua i loa fo i lo lātou ti ngā o le nei wa o waluifo o te lawea i a te i lātou
ai limo ai kupito ma o avea i lātou i le anu. Alofa mai le atua ma whaamanuia mai le whaitawina o lana fionga paia si tātou te talo. Au fionga lo mātou atua, mātou tala noa, mātou tūwhai e le malamalama i mātou. Ai mātou te whaamoe le mana o lo wanganga e whaamatala au ili eli ma whaamatala loto. I aoa o inai o mātou tangata i a mātou i loa tū maleanga mātou te whaia. E tusa o la mātou whaatua tua i a te oe. Whetalai oe ao mātou whaalongolongo. Whaamawalunga pēr lovi inga kerisa. Amene. Au le nei tae au te fia whaama mawhaina. E whapea se whaautu. Malanga whaatasi. Tātou malanga whaatasi. Let's journey together. Tātou sava vali whaatasi. Tātou talatala noa whaatasi. Tātou whaitonu whaatasi. Tātou ai whaatasi. Tō e whaatasi. A o fwoi na whatia le tātou malanga. Tātou whaanoa noa whaatasi. Tātou loto ma whatia whaatasi. Tātou whaanoa noa whaatasi. Ti ngā whaatasi. A whaifoi ua le mawhai i tātou se mea ono wa tātou vai mai. Tātou poronga whaatasi. O ni au wau lea e au wau iai ni tau talanga mani manato le nei tai ao. Mana malama le tala na au mai o ia mose. Whai mai au nofo le tama i le malua lii o te tono le maota le tupu. Na ia vava ai i tū maanga o te tono le maota o wharao. Oka se mata ngō fie. O le ngā lulue whaatasi a lona tina e peo na saunia le ato a wale tuina i ai o le tama. Ma le ngā luenga, ma le ngā lulue whaatasi ma siona tua fine. Na la maa ai ai pe tau i whea le whaamoe o le tama o mose. Tātou ngā lulue whaatasi o la le pine na maua ele. A whawhine o wharau, whai maana tama. Ma fua mai whea. Working together, journey together. Whai mai le whai upuna o whai tauina. E soto e lua whai upu e sifuru maletasi. O na alu watu lea o ia o mose. O na alu watu lea o ia o mose. Ua wa ayatu ia lātou a venga mamafa. He went out to visit his own people, and he saw how hard they forced to work. Oka se nganga o lo i tonu le nei tau le lea e peru. E fia malanga whaatasi na tangata. E fia polonga whaatasi malona ainga. E fia amo whaatasi mana iona tangata. Tā ua lea ia i tātou. O le malanga na o whaitawina mai le whenga inga fōu. O le malanga sa kaio. A o luifo sa kaio e vava ai le keriso. Na ia tā pena pena. O te manatu foi o le whainga malanga Yesu. Malehe. Tau mwhai atu o le nei te lona ina ia maua se mafutanga mai Yesu. Ia ona maua ke biso ila la whainga malanga. Sa nau wai o ia. Ia whaia se ala e malanga whaatasi ai ma ke biso. Ioe, tā ua tele le tātou nau atu.
e whaia ni a tātou a wala, tātou te whetaiai ai ma le whainga malanga mamalu a Keriso. E whaapewhea o na tātou malanga whaatasi. Mai whaatasi lou ainga, a lofa whaatasi i lou iou tangata. E whaapewhea o na tātou malanga whaatasi. Mua mua, ia le lei le peleni o lou ainga. Ia le lei le whaata atianga o le ata o le ainga. Ia maua i tātou le ala o lo sau le whainga malanga ke biso. E ao ina matua whaapaleni i ai la tātou ainga. Whai mai le tala o lae malanga mai Yesu. A le whaawhainga tā ia asa kaio. Pe whaapewhea o na lawe tai ai. A good plan o le loa le lei o whea le ala o lo malanga mai ei le li. A ua le tuu le ala o le li le pito lea. A lai te whaatari mai o i le isi pito. E malanga le li lana whainga malanga ua umana tō fia matusia. Ma ia whina ngalo iai. Ai o le tangata soifua. E fua whaalelei mai. O whea na te whitaiai ai ma le whainga malanga mamalu. A well-planned family. E vama ai tonu le ala o lo malanga mai ai le li. Whai mo oi le nei tai au. A whai o tau maula o whainga malanga. Tu mai le ala o lo o fio mai ai i a loua li. E ala o na e fia whaatasi ma i tā ua. Lua. O se peleni le leima mata ngō fie. O se peleni e sau e malanga mai le li o na tū lea. O na toa lea. Whai mai le tala ua hae ia sa kaio le la au. Ai ua fio mai le li o na tū lea. Le lei te le whaapale ni ina o le ainga le nei o sa kaio. Na ia i loa ma ia mautinoa e ui mai Keriso i e tū i. Awana i a vea o tātou fuafuanga ai a fio mai le li e le tū. I a fio mai o ia ma lala i le mea o lo e whaatari atu ai. O le awala le lei o se plan mata ngō fie le a fio mai o le li o na tā ofi lo lana whainga malanga. Whai mai whai upo e lima ua tū o ia, ma ia wa ayatu ia te ia. Well plan. Tolu. O le peleni mātango fia se ainga. E mawhai ei o na wala au lia i la tau e lea lii. A good plan can invite God. Whai maile whetalai ngā Yesu, sau i lalo, o te arwatu i lo whale i lea so. Au ale mai mawina ni a tātou fuafuanga, ai le vala a wina i tātou e Keriso o le amalang atu mo oe, o le a whea lo a inga. Vala au i le atua, whai au fuafuanga, whai a tātou fuafuanga mamao, ina ia fio mai le li. Ma fio e a sia o tātou ainga. O te fia iai se ainga, o te fia iai se pelengi o whata atia, e a fio mai le li o na taofi le matoa ai. O te fia iai fo i se ainga, e a fio mai le li e toa ai, ai whapea mai ole a o watu te a whiatu. I want a family journey who knows how to stop God. E ma whai ona lātou ta ofi lea li se i uru whale mai i o tātou ainga. Whā, o le ainga i le leile lātou pelengi.
e fio mai Yesu ilo lato wainga. Tele yo taimi tātou te vavao ai, aisea, wa le iai Yesu te tono le ainga. Le a whātia i tātou i mai mawhainga tāu na tātou manatu lea, wa le a whea lo tātou ainga e keriso. O le fina ngalo Yesu e fia whea lo fale. O le ale tu ainga ainga o lo iai lo ainga. O le ale tu ainga whainga tāu lo flua whea ngai. O ati ngā inga o le ale polonga, o le ale oi o lo lua iai. A le leina e whaatu langa lo ainga e a whea lava i keriso. Whai mai Yesu, whetalai Yesu, e te tau o na oilo fale i le aso nei. Fisili, ai sea e fiafio a Yesu i le fale. Ai sea e alua i le fale. Ia o le tali a malama. O le tele yo tupe le fale o sakaio. Tele tupe ele lea lai le maota o le tangata le nei o sakaio. E tele tupe na ave whaana nae le tangata le nei o sakaio. Tupe pale palao lo o iai te tonu. Aisea, wafo i o le tamae o le telona. O le tangata na awa o whaasili mai. Whai mai Yesu o te fia aluatu i lo fale. O a whaingata, o a ngasala, o a mea le tonu, o i te tonu o tātou mo, tō mota mo tātou fale. Aua e te popole. E fio atu Yesu, se i ta ngā i le lei i mea o lo i te tonu o lo ainga, i te tonu o tātou ainga. A well planned. 5, whai mai o le a whea o te tonu o lo fale. Na whai ai le pekpei o tangata o malawa e sākaio. Whai mai le tala le no whai tauina. O te tau i atu whaafā. Io e ese le leo le atua. E sau e toe fio mai, toe wha mā fola mea o lo whale tonu. Masalo anu feta Yesu sākaio, alo koe ave mea nei tangata. La e ngofo ma, la uma o mai whapuku i lo whale. O au me whai ai. La e oi mai nei tangata, alo e toi ave. E lo le fina ngalo ele nao ke riso mo i tātou. Tele teimi ti ngao na tātou i lo, o lo le tonu ma le sao a tātou me o whai. Ai whai lava ma nā, mpufiofi, ma tātia mwhapuruputi o tātou ainga. A whai ua tele ni au oa. Se alua te tufa atu. O iei fo le to mai whale anganga i ate oe. Tufa. E iei ie o lo o mati tiva whale anganga. Nā tu te mana o mia oe. Nā tu te mana o mia lau visosoani. Ono. O le taimi e fio mai a Yesu. Plan le leie lo ainga. E iei whai tionga. E iei mta opue o mai ese la ngono o tangata. Whai mai le tālau, whai mai isi wa mui. Whawhewheo na alu le whale o le tangata anga sana. Ia a mea o le ula le o whai ngā mea. O tātou o langa to i lalo ma le anga sala, ma le solo muli. Ai a whala au le atua e a fio mai lava. Ai sea, na le leila whaapale ninga o lo ainga. Fau lo fale, fau mea uma, fai lau whaatatau. Whama aipo whea o ui mai e ilo tātou atua. E a whea o tātou ainga. Pe whai tio mai, pe whai mai, pe ita mai. A fio mai le atua. Na te salangia le whainga tāo le tangata mai a. Ai a whai e ei nisi o o ita pea i ate oi. Ona o au pleani e whai. Mau whaatatianga i ua whai. Whai e sorry. O le plan ngai le apalai le ainga le nei. Moni. Ma le whai unga leo le nei tai au. E maua
lona whaailonga e mau, lona tutongu e maua se ai mo ia. Whai mai Yesu, ua o mai le whaao le tanga i le ainga nei. Oka se reward, oka se taui ua maua e saka io. Ai sea, le lei na whaatatia lona ainga. Na manao e malanga whaatasi ma le atua. Na manao e ita whaatasi, whaita whaatasi o ia ma Yesu ona wa sau nuna whale. Na ia ofoina e toi tufatu mea uma. Whai mai Mose o te aruifo ua ua ai atu. Ai whetalaile atua o le nei o le a o aruifo. Ua o langona ua o mailo lātou whioi. Whamanuia le atua i ate o e sa moe le nei tai au. Mai o whaafonga mai. Whaaplan le lei tutu ifo i le meolo malanga i le li. Aua ne i alufua lana whainga malanga. Aua ne i tātou mausa salu. Aua pāsia i tātou. Fua le lei. E sau e fio mai le atua. E malanga mai ke riso. Ma toa i ate oe. Fua le lei e malanga mai ke riso. Vala au lia oe. Sa pena mta pena le lei mota mo tātou whale. Loa nganga ma lau loto. O le a fio mai Yesu. E a fio ai te tonu. E fia fio mai. E wha mama whale lei. Lo fina ngalo mau tātou loto. O le whai wina e te maua le taui. Le au ona le lei ma le wha maoni na e tāpina pena mo au. Fio mai i le manuia o lo wali. Tātou te talo. Ioi matali tonu o mātou loto lo mātou wali ie. E te letu la fwa i lama i mātou po whea lama mātou te polonga ai. Wa e ato whaina e te asia i mātou. Ona e te fia malanga whaatasi. Malau tangata sa whai. A o mātou fo ia mo onga. Ai pangalea na ona mātou fau. Ai le whaatau nuina o mātou tangata. O nisi o taimi mātou te solo muli. Ma vai, ma whaia ina. Ua le tonu ma le tusa la mātou fufuanga. Ma le fina ngalo la ua fio. I le nei tai ao lo mātou atua. Ua mātou whaalata atu i la ua fio i a whausia o mātou tangata. I le ala tonu o lo e a fio mai ai. Whaftai mo le whaalatanga lo mātou atua. Sa e tāpena ina na e uia. Ina ia whetaya i mai mātou wa e a fio mai. Ina ia e soi fua whaatasi ma le tangata angsala. Mātou te talo le nei tai au mana tua atu nu o lo o vava o. La fwa ia tu pea i o wa ao lo mātou atua. Tu ina tu pea i la ua fio. O ai uma lo te talo mo le file mu le nei lalolangi. Mana tua ua fionga lo mātou atua. Mātou mana tua lo nuu lo ainga o Israelu. Na mai e lo fina ngalo i le nei lalolangi. Whaia lo fina ngalo ai le o mātou loto. O atu ai le puinga la ua fio lo mātou atua. Ia mātou maua sa o onga whalea nganga i mea o lo tutupu le nei vaitau. Wa o lo fetala i la ua fionga. Anga le lei a sa moa malona malo. Anga le lei le nei atu nuu malona malo. O lo mātou no nofo ai. Whaamanuia i tangata malava lo mātou atua. O ai o lo o iai se fia whaamalo longa. Pa ifo pa iatu oe. O ai o iai se loto mawhatia. O oe lava mātou te sao loto ai. O le polonga malenga usia o le amo le polonga. O la ua fio mātou te wha moe iai. Anga le lei mai la ua fio. Na i o mātou ta māma tina mātutua. Lo o i te tonu o mauta ngase ma te tonu a inga. Mana tua le mātou te talo le nei tai au. Mātou wala au no mātou atua. Tātou ma oi fuafuanga whaia. A iei ni fuafuanga i whaiva vale. Ave ese.
A iei ni fuafuanga o tau mamao ma oe lo mātou atua. Wala au lau fio, ia fausia o mātou tangata e tutu mai, au e malanga mai lo mātou atua, e au mai le whao la tanga i o mātou tangata. Whaftai lo maliu ke riso Yesu. Wa ea fio mai ai, ma ea fio i te tonu o mātou loto. Mātou talia o e whai maali i ma whaola i o mātou tangata. Whai mai ua mātou maua le whao la tanga i le aso nei. Ona wa ea whea o mātou tangata. Le mātou talo, tātou ma oi fuafanga o le nei aso. Whamanuia, le ngata i ka le sia o nuu ma ainga, ai maisi fo le nei leiti olo o mātou ngā lulua ai, tu whai loa lofa. Ona o lo suafa Yesu Keriso, le li o le toi tua mātou wole ma wala awa tuai. Amene, ma amene. O le nā ua whaafonga le tunu o te tātou saru ngā loto nei tai au, na teita ia le sunga le whaafengainga, pasta fono i moana, whaita whaatangi, mai le urua i kālesia, Pentekosto le ato toa le tala le i taua, ia mo le tunu whaaftai tele lawe le sunga le whaafengainga, ma lo tā pena mo le neifu i tai au le tātou saru ngā loto, ia anga le leipe le tua mwhamunu atu, neifu i tua manu fualu le ngate leo le kālesia, o tā poi mai, ia manu te le ina fuafuanga o le nei aso, ia manavasinga o le awhenga iai whaaftai tele. O le taimi le ua toi luas fulu ma le ono minute o na tā leo le walu, taimi fo neo le tātou porokalame o le ata o le tai au, ia le leo na usi mai loa le whaafafonga. Hi Samoa, it's Auntie Tala here. Instead of Fifi Falo, ile ata o le tai au. Laugh of the morning. I'm at my apple feet to the vanveal, so fonga lo mua, ata o le tai au. Ata, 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 ata
Fifia,
Io e pokalame le ata le tai ao le fo tatou mafuta ala le tautua fa o pea si fonga la mo Wellington ia ilunga o lau le si opo lau la au fa longolongo le tasi ono te si ma le tasi fa mo ia fa pe foi le tatou mafutanga mafanfana ilunga o tatou ala ata po le tatou Facebook e mai o le YouTube ia mai foi o le tatou app luas full fight la le Samo Capital Radio app ia ma lo se fu la le Samoa ma lo fo le ala fa mai fa nunga le ia lo fo le tua ia o mo fo tatou mafutanga le tai au fo ia o le tai au le nei o le asolua se fulu ma le fa o le masina o kitopa lua afe lua se fulu ma le tolo le tatou faulauga ia o le nei foi tausanga ia le fo to lua masina ia on tatou fa afe lo foi le tatou tau no atu ia i fa un o le nei foi tausanga lua afe lua se fulu ma le tolo ia ma lo le soi fu lau le lei ma lo le langi ma lo le folau talo fa foi ia ma lo la foi tas fa tai le tai au tatou fe lo i pe na tua mai a fasalonga nafi ma lo la velu spo a mai le tai au ia Manuel tai au susi e fo ile tau ma foi sa munga lama ana ia le fo ma nei o pa o fo timu le tai au io fa su e fo le wa ia la auto ia na se mo mia uma tatou timu o i ia au mo manu ia tatou fo tanga te mo mia mo a nei io le so ma lo no nafi so le tua fe tau i le mta fa o ma tu la le fo fuanga se tatou tu sa ole le ia wa ia ala uma nei la wa la uma tu ma le mo el vainga le usu nei e oi o tatau eu fo wa le eu fo ai se tu ina la lu pa won me la tu ina la lu io no le sa vai mai na nafi ia eu mai a inga la ta riva ia fa ia nel me ayo le pola ta su tas ia me la tu ai eu te lo la o ta pena foi o fengalwe ia o te ofo le pe fa pe la wo so tu nil ta fengalwe ngala vai me le fengalwe ngala malo lo sia ala vai me lo fa mai o te ofo pe fa pe na te la vale nei ta ale sa malo lo nafi ia ai manatu le ai ma se o le la vale ni aso fa fengalwe o lo uso fia ia wa le uma nei fo ta fa nga maftanga ina ne so nafi ta tu so malo lo ni sira ia o le vaso fo mal masino ke topa so le ia lo ke topa ia tatou lo fo le tau sa ia la tatou anga ia tu no vema ia ona ta pena fo no o tele malanga solo i tu o la langi o ta fa pe o le si tu na swinga fo le wo ia ile le o langa mo so fo anga sa mo te min ia yo so yo tele o sa mo ia so ia malanga i fa le vela mo le ala fa o pe malanga i fa le yo singa a inga tatou wo le o mali o sa fa i le mo au i swinga we vai mai tau tele o inga la anu la tu ta fa o ia sa i was ita si o ia me to dua mal fa na mala inga to tele va tu la ta fa o i pali Indonesia me to va inga ia sa le masani ia so ia sa le o fa un ta to ta fa o ia si ia o ta u ia te al fo isa mo po Australia po Fiji o le ma nei ia na la ngona u levantato va pa la nya tu sa mo se ala tu pa la ni sa la po se mali wa tato po se po po mo ala no tu sa mo tu ta fa e la o telefono ni liu tato o ta fa mane eu foi lá terminou Christmas la tato wa ai o tele tato tau ai ngale la me ta fa sa ole le ia wa tawa na fai mai se va ole so fuanga ya le tafao ia me se mo me tanga foi fai ngalwenga tau sanga to e tawana hina i vai aso fo ia le tafao fa fi firma fa ia mo yon toe fo le no toe fa fo si fo le malo si wa fo ida ngai toe a matanga le ngai lista usang da ole ia ai fa taro fa tu ta tu tu le ta ya ia i le sua fa manu malo le ta tu ri fa ola o Yesu Kristo ia ma tu te fa taro fa tu ai le pa ia mo le malo ta tu tu au na le tua ia o sunga i fa fengai ngo fa la ngo ta le ata lofa tu ni ta yao le tapo inga mau na yo tatou tu ama tu asina sino le atinu i tonu ainga tonu fale mai tonu mo tanga sengase fa ta lofa tu ya ma lo fo on sai ya fa ya fo ya ma ftanga o le tino ya i le nei fo ta yao ya o le lo le tunu la tu fo wa nga inga luenga le yaso ya fa ta lofa tu lunga la wala o nga i fo ma ki me la le tio tonu la ta vale ya ma lo la va on sai nga luenga ia wanga ia tuai ia inga luenga amata fo yo nei fo yaso ia tatou mafuta ile tau tuole nei ala wala leo si fonga la mo Wellington
ia mai se tatou mafutanga I lunga o le Facebook ma le YouTube me manatua subscribe le tatou YouTube pe fa pe te mua nei ai share tatou Facebook ia wa fo ia program en fa fianga ia te fa fonga ia I le nei aso ato le tautua le fonga la mua I Wellington o le o to es 45 minuti ona ta le o le tu lai valu le mika sister ia amata I tatou fa fianga nei tai au tari mai tara le tau aso fa nau tara la urunga o le tara le tupe ia mai se ai ia o le ta tono le tu lai valu ia o telefon tara mai sa mo good morning kia ora ta lofa lava ta lofa ni to my
Malo whaftai, ia, o le tātou tala o le tau whamalo te whoto o telo le atunu le mafuta mai. Ia, mai se, ia, nā tōru mafuta mai Hawaii, Yvonne, ia, whapewho, ia, o te fua iau kilani, masunga ia kai o so alo le mafuta mai paia, i sawa i nupa ia o paia, ia, lo fatu i le ainga. So ia ne mia, ia, la ngā lue, ia, whapewho, ia, Ellen Solomona, ia, mautou lava te ua le au o te whata alofa, ia, tu no alofa atu, lofa, kilani, no to tele le mafuta mai, after tele al vala mai mafuta mai ai o tala o tau. Famelo official vai tau le so ina timu. Le aso tai ao ia e ina timu e vai le mate le lai se taimi. Ia le fa manu le stofi ia o le sforele ma le sto nai. To fo i mai winga langi le le o le tau. Ia ona vai le kapiti, Taranaki, Marlborough, Taubo e ina timu le aso le nei. Paolo manu atu mo fanga nui. E langi le le tau Wairarapa ia Hawke's Bay. Ma utou i Wairarapa e malosi lava savidi le aso nei o le iwa 10 kilomita le itu la. Au kilani le aso nei ia na whame ina i timu. Le motu i saute e whaasolo atu i le lo i le pito i lalo le motu i saute ina i timu. A pere pito i lunga le motu i saute. Ia le ule o kala i stete le eva ai le mata le lai le so. Le malurua le maulalo whamawina e ono lo whamawina e nwekako le whapea foi ma Queenstown. E mawhanwhana o le maulunga e nufu tasi kala estete. O le au te lenga lao le atu inu nei aso i fōringa mai o le itu le isa sae. O le motu i mātu nei, le au fiai Gisborne, Napier, Hastings, Wairarapa, o Masterton, ma Martin Bra, ia na e langi le lei le tau, au le tele a vaenga o le motu i mātu nei, wha malu malu mai ina i timu. O pia nei aso e langi le lei le tau, luas furu iwan fo le vela lufu lima le e mawhanwhana. O le angoto ifo le lai le so Wellington e le toi ono minute le valu i le fefia na nei. E oso ai le la tai au, sifuru ono minute te ai leono le tai au a tai au. O le fua le malulu fa mawine Wellington e manutua oi. E ono ia i le valu le tolu fa solo i lunga le fitu. E o mawhanwhana ono ia i le sifuru lua, anga ia tu lunga le sifuru le fitu. O le tala o le tai le so Wellington e pe le tai la ta le fitu le tai au nei, la la o pe tai Wellington e. Sua le tai te o tasi la o auli to e pe le tai te o la fo le fitu na nei le fiafi. Ia o polirua, ia sua le tai le ono le tai au nei, pe le tai te o le sifuru lua i la o auli, to e sua le tai to e sifuru iwa minute le fitu na nei le fiafi. Ia malo la fafitai, ia mola ula fitupe, ia malo la valanga lei. Tasi tala ni usila, maula utupe Australia, e iwa sifuru sene. Tasi tala ni usila, maula utupe Amerika, e 5 fitu sene. O le tala fiti le sole o tala luas furu le iwa sene. Tasi tala ni usila, maula utupe Samoa. Ia e tala 5 furu fa sene i le aso le nei. Ia o le paanga tonga mola tau o alofa fo il malo tonga. Ia o le paanga lewa tala tasi lua iwa. Tasi lua iwa le paanga tonga i le so. Pe a tasi le tala ni usila. Ia tala Samoa le o tala 5 furu fa sene i le aso le nei. Ia manuia lava lau whamanuia le tue lo au mafola si o tātou tino o whawhitai. Tolo wilo nei tangata ia lo fai tonga ni. Ya, familia ngau soifua masa whanau, tatu imeri masani na, asa whanau at samoacapitalradio.co.nz. Moni o tero tu wasa soifua, ia po se aso whanau fo o seisi o whanau, le aso luas fulma le whanau le masina o kitopa. Ai, o le tusi whaitau, ia, maana ia le timu le whaitau tusi pa ia. Roma se fulma le lua, whai upo e lua, e iwa e o atu se fulu. Roma se fulma le lua, whai upo e iwa e o atu se fulu. Aua ne i whatanga alofa, ia ino i le leanga. Ia pipii i le lelei, ia fe faa pele pele ai, i le fea fani o uso, ia tau solo mua o naava o le tasi i le tasi, mana ia tele. Mani ia tele o tau waso i fua o le pese nei, ia mo tau.
Tala flava Ismail Vafonga o tala mena tupu la langi ne yasu tatou lia la silufu fa o ke topa. O le sol tau sanga tasi valu lima fitu na faa vaya ili kalapu pito sili le na leva e tau o le Sheffield Football Club i tonu Engelani. O le kalapu soka pito sili na matua i tonu Engelani malalangi fo. Ia o lo o faa ngai o ia pel temile faa vaya le aso ni tau sanga tasi valu lima fitu. O le sol tau sanga tasi iwa tolu tasi na te tala ele awala lau papa lea tau e utou i nai Amerika o le George Washington Bridge. Ia whai o wherua e lau ta avale o le sona te tala i tau sanga tasi iwa tolu tasi. O le aso nei tau sanga tasi iwa wha iwa ia na tuu aile maa tuli manu i le wha avae o le whale a malo o wha tasi ilea polo na ofisa ulu le tutono o New Yorka. Ia whai o e silisila ni New York i le whale na o nei na whai eilo na matuli manu pe an wha pa i ailo na cornerstone. O le sol tu sanga te siva o no wha ia na mawadu to tasi o le tunu lea o Rhodesia, whai ngoina loa Republic of Zambia, mai pulenga Peltania. O le sol tu sanga te siva valuiva whalpuipui ele i whai evangalia e lungo le televise o Jim Baker. Faso lima tau sanga le whalpuipui tongi lima sala wafe tala ia ona o whainga whaanga oi, whainga tau whase. O le sol tau sanga tasi iwa iwa lua, na malo ele aula le Toronto Blue Jays, e le taalonga o le baseball. E whapea mai wha maunga le taalonga baseball le Amerika, tai mua le o malo se au i whafua to Amerika. O le au nei sau mai kānata. O le sol tau sanga tasi iwa wha na tu malo ai Sir Kai Richardson Pauli. O ia le sa ave mo komisina po le hai komisina o ni usila sa mo te usanga mo vai ia na fae ia te ia le night il te usanga te siva o le tasi na fae fo ia te ia le Order of New Zealand il te usanga te siva iwa o ia na tu malo le sol te usanga te siva iwa fa ina o valus furu iwa te usanga lon soifua o le sol te usanga e luaf mal fa to afa ia ina ile au soka le a Arsenal Football Club ta longa ma Manchester United. Fas furuiva ta alonga ile ifaya ina le aulea. Fa to afaya ina le aso nei luaf mal fa mawina i tal fa sol pito o le Premier League por talong soka i Britania le au nei le tele o na malo so. Fas furuiva. Ka to tala na ia to e maul fa puponga te masani fa lava. O te whiawhia toi whātala whātu e lo tātou tunu uli nei whaopoponga o tātou tana whau mai sa mua le tutua si whonga le lau mua. O tanga reisa, tanga suka, pusa sai mini, o whangu ngao, o pusa susu o pautata mea ma le te leo isi vaenga. Na momori whaatasiane ma le tolu wa whetā la, e nisio i lanto mai whale a lili, sa malanga i lalo porkalame o ngā ruenga whaawaitemia pūtasi whale a lili, a ngai i le no whanga wa tā ua ko sena trust i moa, o lo whaamautu ma tau si ai i lanto o lea tino o, wa iai a fianga i o lanto ma whau. Wa te lea se wa ainga se swinga le lei, wa iai se tasi o alo lea tino e la wiloa, le talavouia e tuale mai whale a siu,
le o lo wha mautu wai le no whanga. O le whionga te ita i o le Pokalame Potasi whale a Lili, le whionga tuatanga Lord Joanne and Dale, na o lātou mo moli le whiso swani whaatase i masui o i lātou sa malanga i ngā lueng whaavai teimi, e le mamalu o i lātou o lo o lātou ngafa ma le tau se ino i lātou nei, e lata i le to o lua se fulu i lātou, o lo o iai i le ano whanga. E leo no fwai le whaalapo ptonga le Adra Samoa, e lo lātou whaamau popo pe leo Pokalame whaalawi loa i nuu mawhio anga, e tā pena masao niu ni ai tangata uma, mo le whaafo se i meo nisi mala whaale nā ture swingongongo le tau, ai ua mawhai o na mala malama le ngā yoinga ma le whaatinonga e te tau o na whai, mo le saunga le mūpo le whaasau ino se soifua, i lunga le whunga ele whaapea fōi i le ngātai whale. A whaai loe le sui le whaalapo ptonga le Adra o ia fōi o le teitai o le polo keti le na whaatino i tufulele, le tō whātolonga taua moi tau ave. O le sini au tua i o le lei wha moi. Taluaina mai o le tatu sui nami o lua kumaraiva. Tino wale mai anō tau pai whaise initiative whapea. O le aunga tonu wala anō tatu wha moi. Ia whai leia tatu o ongai ina ia mawhai whai ina tami a tatu i te momo. O le whaalapo ptonga le Adra Samoa, o lo ngā luloi whaatasi manisi whaalapo ptonga le malo, e le whaatau tei o nei Pokalame nu umawhio anga, e ono lama tia tele ni mana whaale nā tura, e mise lava ia whio anga tū mata whanga, le eo whiai matufulele na whaatino i le Pokalame. E au mai leia le kako e to Samoa, i tatu paanga i a te pei o le vaenga whimu, o leo, o tatu TNO, tulonga pēnā, i a mesep tatu wa ai tau tulonga pēnā, o i au whatau o le ola, o le tatu nunu le alofa, mai tatu paanga. E o mai ina imwhaina o mai se awala se tasi, e tau whai e kiliwa whaatasi Pokalame lea. O le Pokalame na momoli ele anganga whaaftai el te itai o le komiti o le whioanga o tufulele, le tō whaamata awhasa e ni le atupue, e le tāua tele lo malamalama o tātou tangata i tūlanga whaatino, pe ao o inalia e maini whaalavi po o mala whaale nātura, e mise lava i tūlanga tautonga whitinga. O ia Pokalame le whaalapo ptonga le Adra, o lo whaata milo i le ngata upolu, ai wo o te fo inisio a whioanga, i le motu tele sa la whai. O le atatala le toe taua o whianga o le Parlemene le so i le tūlai iwa, i le toe whaatautoina leo sui whaipule to tolo, na toe manu malo mai whainga pālota la iti ua mawai, ai toe ulu whale mai e foi, ma sui whaipule to olua o le vang whaupu whai le HRPP, le sa avea mataitai o le vang whaupu whai le tonu le mota whono, le sunga tu le epa lupe sori aisa i lele malie le ngoi, ma le whailau tusi o le vang whaupu whai ale ala le pule rimoni a iafi. Ai i le teimi tasi o lo ta oto pele talo sanga le fionga le fongwhetalai o le mota, le fionga papali ili o ta euma se pau i le whaamasinonga. Mo se whaamalamanga le whaamasinonga le tūla whono, le ua toe whaaulu whale i la ue le sao whainga le Parlemene, whaatasei ma le toe maua atoa o la tutongi. O lo te talo le atunu i auli masao le whaamoe moe o le so, i ngā ruenga ale whono au au whaitula whono Samoa. Ua whamaunia mai al komisina o mtanga ruenga o leo au apa aulongo i Tino Filipo, ua o lātou tauli maina le tangi al whaipule o whale ata wha, le fionga le ala le pule rimoni a iafi, e whaasanga le ele minister lango le mtanga ruenga, le fionga whipule ai whaasavalu sua, mai ua a mata foi o na whaatino e a lātou suenga. Sa whesilingia lau tustala le fionga le komisina, pele uno iei se white na inga i a lātou suenga ma le minister o la lātou lava mtanga ruenga. E na whailoa e wapa au, e matoa le ai se tūlanga e a fia e a lātou ngā luenga whaatino i suenga, tusa lava po le sui minister e whaasin tonu la lātou fo i matanga luenga. Ai e whaalangolango lava a suenga, i le lava leo ni mōli mau e whaamao ni ai se mōlianga, e whaasino i se e tua ia. O le tangi wa whaaulu le fionga le ala le pule, o le whaia leo ni taupulpulenga e whaaosoa i ni tua inga e whaasanga i hante ia, i le maliu le atali ia o ngali universitea o Samoa, le ua toe tolu tausanga, e le i maua lava se tali, po ai na maliu wai, pe on sila fia le tātua tunu. O se tasi neo mata o pua tele tu singa lunga o peng te whailangi, wa a fia i swafa o nise o sui whaipule o le Parlemene. O tala whawia mai sa mō le nei whai aso lua, manuia lo tātua tunu,
whaasoifoia. Tālong lava I telefone nei ale si ufongo le mua mai I Wellington. O le talo mua. O le tula mai uni wha lawe lave o wha ngai na ai ni kengi ni au penga malo si le tu malo le Bay of Plenty. O mafu ai ona se atu le ofiso le leo. E wha ngā nisi malo si anga fau wha le tu la fono. E sue ai masa ili ngai o ingai a afi ai kengi. I le tonu o le ai o potiki I wha pe ai ma whakatane. O le asa malo loa na whio le Labour Day sa tau fi ai le leo se tamale I le ai o tauranga. Se vaenga o le latu suenga I se whalawe lave na manua ti ngai na I se tamai tai. Ina ua whana I se tangata lana tamale I o potiki I le asa tona I taluai. O le vai asa o mua atu a o le iadi di mai lea whalawe lave sa te whana ina I nisi ni wa whana anga iana I ni whale se tolu a toa ai ma seisi ta wale se tasi I le nuu lava le nei o potiki. Ta ua mai e leo na ngau ia lea ta wale a e wha amatau e se li I se whana ta ngata I tonu o le whale o se ainga. Wha ilo mai e le sui te ita I leo mo le vaenga o New Zealand le sa tini si nia ia Tristan Murray. Ua whaia nei se tusi sai wha apitoa I lalo le tu la fono le puipuinga o soringa tu la fono le ana pasia le tausanga le nei e whaingoina le tu la fono o le Criminal Activity Intervention Legislation Act lua awhi luas fultolu ia pe o le Kale I le whaapupu. O le nganga o le tu la fono le nei o le whaatanga ina leo e whaatino I nisi sa ili linga mo sui a waio ni kengi a to ai mala tu ta male I taimi e tu lai mai ai ni whaalawe lave whaape nei. O le masino a perila na amata whaamamalu mai le tu la fono le nei o se vaenga o fuafuanga a le malo e whaasanga I vevesi ma le mausoli tu la fono e tu lai mai pea e a fi ai kengi I tonu o New Zealand nei. Na tula I mai se vevesi ona o se tulanga na lamati ai le saunga le mui le malai wa lele di tu malo Hawke's Bay I le taeao le sunga fua malo loa na nafi. Sa ta puni ai le malai wa lele ma ave sea ma yei tangata whai ngā ruenga wha apea ma pāsese. Ta ua wha apea na mau ai le tonu o le malai wa lele ia se a fifi na masalumia o se tulanga I ono a whaina ma lamati ai tulanga o le saunga le mu o tangata. Sa mawe ona o atu I ai leo ma ta fi ai leo whale atu o nisi po o tangata I le tonu o le malai wa lele a o wha ngā solo sa I di linga ma suenga I le a fi pe ona ta ua. O se teimi muli ane sa wha pea ona toe de tala ai le malai wa lele le nei mo ngā ruenga masani e ui ina e le I wha ai loi na mai e leo po a mea sa mau ai le tonu o le a fi le ana mau ai ma fa yai le whaai unga o le tapunia o le nei malai walele I le tūmalo o le Hawke's Bay. O a whaatalsanga ina e leo se wheso soani mai le mamanu le tunu u mo ni whaamtalanga e ono wheso soani I le lātu sa ilinga o lo whaia le teimi nei mo se li na lei loa mai Wellington nei le stofi na te anei. O le li o lo lei loa ingo ia Ting Ting Huo e tolus furulima tausanga o le soifua o lo ngata le wa ia stasi ia te ia le tai au le stofi se furuiva o kitopa I le pitonu o Titai Bay e na o lana ta wale le na maua le leo o lo tu I le wala o le Terrace Road I Titai Bay whailo mai leo e folinga mai sa tofu le neitangata I le Sami mai o lo whaatau sanga ina ia leo le autotai ai mai se stasi na ono wa ia le neitangata I vaenga e masani o na tofu ai tangata mo whai ngā whaiva I ngā te whale o Titai Bay ina whailo hatu pe a whai sa wa ai ai stasi ai o lo whaawo pea ia sa ilinga mo ia. E le Kapiti Coast o le ua whailo mai e leo le ngol te mai ta I leo o lo sa I lia pe hoi o masalomia na li loi le Sami I le po le astona I taluai.
Whaalia leo o le tamatai o lo le iloa ingo ia Michaela Lega, luas furuiwa te usanga o le soifua mai le nuu o Taki, mai o lo iai popo lengo leo ilo na saonga le mu. Sa to e whaawau le songa fua na whir sa ilinga mo ia i le Sami, lea sa au fia i leo wha pele Coast Guard ma le Air Force a New Zealand, ma pia ma le matanga luenga le si o manga, peita ai e le i maua lava o ia. Ua whamaunia mai le University of Canterbury mo tu saute wha pe luas furu te usanga le matua se tau le lea na tau fia mai leo ma ua whaia iei mōrianga i rona umia leo ni au penga e whaasa wha le tu la fono e i tonu o se whale no nofo ai tau ma te inea onga. Whaalia leo o le wawao le stofi taruai na tu lai mai ai le nei mata upu e a whiai se tasi o talavou e nofo ai i tonu o le whale le nei whaingoina o le tupu anuku Hall of Residence o stasi o whale e no nofo ai tangata e a onga i le University of Canterbury. E le iai se tangata na manua pe a whai nai ai sa ave se mai ai leo ni ututau a toa manisi a upenga ai le se fana na mawai tonu o le potu o lea alii wai lima nei o leo lea mata upu mai o le vai so nei o le atula iai lea tau le lea ua molia i luma o le whaamsnonga whaai tū malo i kalais tete. O le lipoti la tau mai le Pasifika ua iloha ai le si tia lea i le numele tolu po le Category 3 o le tūlanga o le malosi o le wha o le Terupika o Cyclone Lola le wanga i mali e ifo i le tu i mātu o Vanuatu mai o fofuaina e le tau na lavea ai le ai o Luganville lona lua lea o ai de tele o le nei tunu o Vanuatu i le aua uli o le so. Na amata mai na nafi o na lavea le vaenga o Vanuatu i ti munga mamafa mamatangi malolosi. Mai o fautua ina ai tangata ina ia sauni mata pena ia lava mea tau mafa fa pea mea inu vai tau mafa ina ia nofo sauni fo i mole ave sea mai o latou ai ngā pe a whai e mana o mia. O le mana losi o sa vili o le afale nei o Lola e o atu i le se lau walu 5 kilomita i le itu la i le taimi nei. Ai o lo ia i le popolenga i le sanga wha de tele ina pea ma o atu ai i le Category 4 i le vailuanga o le poa nā nei e tu sai o li poti mai le ofisa va ai tau i fiti. Fa ilo mai ua tā pena ina le malo Vanuatu fa pele komiti mo ngā luenga o fa le belave fa fusei ia ni nofuanga tu tonu e mawhai o na sulu fa i ai tangata e o no fa lenga i na o lātou fale i le nei a fa malosi. Ua whaino mai fuafuanga mo le fausia leo se waia malosi fau o le atatia i lalo le Sami e sanga whaale le iaifes o ta inga tele wawave i le vaoni e tunu umani territories e se furu mo le lua o le Pasifika. O le vaenga amata o le nei ati na tele ua whaamatu i nā neai e le vaenga mo ati na e mawhi whaatau inga le malo Amerika, le US Trade and Development Agency, ia se whea ngainga i le whaalapotonga tau so ta inga le malo tu valu, e la tau te whaatino i naise suenga whaapitoa se feasibility study e tusa o lea whaamoe. Ta ua mai whaapea o le nei waia la poa po o le cable tau whiso o ta inga, o le a whaata oto i le lititai le vā o Guam ma Amerika Samoa, o se mamau e tusa male se furu male 5 afe iwa se lau kilomita. Whaalia e se sui o le whaalapotonga Amerika o lo tau la mua i Leopold Kalame, a o ina mai ale nei ati na e o lona winga o le teimi mua lea o le a maua i e tuwalu i eni fesota inga tele wawave e awala i se cable i lalo o le Sami. O le teimi nei o lo whaalangolango lea atunu o tuwalu i fesota inga whaawaya lesi. O le au fia i fesota inga e awala mai lea waia malosi fau i atunu e iai Amerika Samoa, o le atu Kuki, Fiji, Guam, o le atu Marisala, whapea Micronesia, Nauru, Papua New Guinea, Samoa, le atu Solomona, whapea Tuvalu, Vanuatu, ma Uea, ma Futuna. O le tangata lena ma liu i se tu unga o waawhai la a New Zealand i le whai unga o le vai aso, o se whai a onga ua tu lata o na malo lori taia, mai se tasi o a onga maurunga i au ki lani.
Whailoa alo ia nafi le pule onga o le Westlake Boys High o David Ferguson I mātua ia matamaiti a onga whapela tau e langolangoina ia le nei a onga le mali wireless freile o le li whai a onga ingo ia Simon Smith a o whaanga solo ia le tu unga o whaila e whaingoina o le Coastal Classic. Ta ua I le taia o le li whai a onga le nei I le la au e ta ua o le boom le e ta o fio fia I le pito I lalo le la o le whaila na iai mai na lawe vea I fo I manisi seila se to o lua tupu le whaalawelawe I le whangaloa o le Bay of Islands. O le tuunga whaila le nei le Coastal Classic se lau se fulma le iwa kilomita le mamao mai au kilani a ngaiane I Russell. O le so e whaiai se assembly whaabitoa le aonga le nei le Westlake Boys High e manatua ai le li whaia aonga ua maliui lea whaalawelawe. I ta alonga na manu malo le Silver Ferns New Zealand I le ta alonga whaita wina lona wha I le wā male te mane Australia I au kilani ana nafi. Ai o le ta alonga limas fultolu New Zealand I le limas fulu a Australia. O lona wha I leo ta alonga I le wā au lua mo le ipo le Constellation Cup mai o le malo ai o New Zealand ua te tusa ai e ta I lua malo o au lua. Ta alonga mua sa whaia I Australia I le wā se telwai na malo umai Australia ai o le la ua manu malo uma fo I New Zealand ta alonga I lua ia sa whaia I nei. Peitai ua se I Australia le ipo le Constellation Cup na umia le Silver Ferns ona sa mo umia e le Silver Ferns ona malo I ni aise se fulufitu I le ta alonga whai ulea I la so malo lo le Labor Day ana nafi. I la kapi liki o lea ua toe wha wopo le isi tolu tau sanga e ave aile li Australia o Andrew Webster ma whaia o ngaulu o le au o le Warriors se ia o atu I le whai unga o le tau sanga I lua awhe lua se furu walu. O le whai unga o le lua o lua lima e uma ai le whengainga e ave ai Webster ma whaia onga o le Warriors peitai o lea ua ioe o ia e toe nofo mo le isi tolu tau sanga wha o popo. O lona tausanga mua lea sa I longa ona le lei ai le tau mo whai o le Warriors na o ai I le sua ngā fusi mo le taimi mua talu mai le tausanga e lua awhi se fulu ma le valu. Ia o le whai unga le nā o talafou. O le nau whaafonga mali tātou atinu I tātou tala mai Samoa, pe on tuina mai sunga tā se Salam Sam, ia mai sei telefou, si fonga lau mua, ta penina le fionga la wano ati lawa, whaafonga le tulai iwa I le tau nei, wa si fulu iwa minute, wa te nei le tulai valu, tātou pukalame le ata le tai au, te wha malom, te wha talo whātu, ia le leiva ingo le tai au. O le tala leo mai nei le wha leo Sole. a matanena ngiangi le Pasifika o le wha o lola. Ia. E o Vanuatu leo pe fai lo me foi tatu telefou. Ia e mantua o le Pasifika. E angia le fai fiti po tonga po vela. E ia ona I umatangi e langona I Samoa. Moi. O le vai tau ane o le vai tau wha tatu tunu. Ta milonga o matangi e a matau fai tau ina ia matangi e wha po o le vai tau wha o Samoa. Ma le Pasifika. E a mata il masina o ki topa e wha solo le a pelila o tau sanfou. O le piriota ala lea e matangia ia le Pasifika ma Samoa. Ia mo. E vai nei lai fuafuanga le tatou malo I le tele o tau sanga ma vai. Mena na sui e le tatou tuto o tasi ronga tonu le tau sanga. Ia. Ia o mafuanga foi nana whaatuina whaatoa ia le vai aso na pongi matatalo le tatou tunu. I le amatanga le tau sanga ina ia anga le lei mai le atua e pui pui tatou I matangi malo losi ma wha. Mo. Ia le voi lau tatou ia I le nei taimi ia. Me voi na e tele na po ia I ta whaonga le kisi masima le tau sanga fau o matangi ma wha. Sa o leia, le amatanga ma le wha ingo le tausanga, o le tausanga ma le tausanga. E vai atu e whai asi ma losi o le wha ma matangi le ua fia isi atunu o Vanuatu. Se lau wale sifuru kilomita le itu la o le matua ma losi. Sa i le vaenga lona tolu le amatanga. Le apta inga, le ua o mai le temine le ua tu mai le vaenga lona wha. Keikuri, na. Foa, E o lola le lima e o vatu la le malos. Ai le temine wha ape il malos sa vili nei Wellington. Mo. O se lau lima sifuru, se lau uno sifuru. Ia. E vai la ima tangi ia. Sa o nei, ai li ta ua o se whaia tātou.
Ia na whapeo matangi la o whare ovo ia tātou. Ia o whene lei solo ia. Lalo tonga whai. Mele ia o te talo foi le ia uri msaul fo launga al Pasifika msa moa i vai taimi nei. Ia nga ia tu kis masi mala matanga o te usanga fo. O le vai tau timu neo tātou. Le tele na tuto i whato anga la vai whato. O lo foi lo nga tonu le tau usanga i o le vai tau lale. Ia whaingta fo i le vai whato anga. Ia e maua i timu fo ia le pe o le timu ngol taimi nei. Ia. Ia e tārusia ia fo i maisi vaenga le la o le kirisi masi mala tau usanga fo. Ia nuar. Ia ai whato a fia tātou i matangi mawha. Le ia aua le ia. O le tatalo ia aua le ia fia tātou. Ia mo e le se tātou mala ia whatia se tātou te no. Aua le o le afianga le o meo matangi mawha ia Samoa. Ia. E afia ilun tama o a inga. Afia ia le peo a wala o le tisi o suavai. E afia ia a inga ta itasi o la tau fale ma mea tau tino tau muta. E afia ia onga ta maiti. Ia. E afia mai a whatoanga. Ia ua le whatoanga lo le a. Ia peo le vaenga pitusile na autu o tātou. Ia whaina nei tātou lafu puaa, lafu moa, lafu povi. Ia o tātou talo tā mua whai me umha pēna. Te le ia le a whai. Ai mo lau tafa whao. Ia. Awal mlat fa pito wa pe. Le winga foi la tale le fa pe o fa tu me hangi se fa sa mo i te ia Januari Februari. Wa fo i mo mai tangata sa ta fa fao. To foi tangata ina mai sa mo ta fao. Ia fa to a matanta wang yangi matangi foi le fio ini va le. Tu sa le winga la tale le foi. Ai no se fa. Esse lo mi lo puso. Wa to mi lo mo me lo gato no. Al mesa mi lo sa o lo to feta to pasia. Ya malo lava ya pio le tal fiela na ya mo ya le wa po ya foi tato ni ten. Sole, ola officially tu foi. O ya le wa pale mi al tato tu no New Zealand te mini. Asa so. Ole. Ya sa lo po le pal mi ya consequence. Ah, siri ai. Pele. Ya. Leila stat pal mi ba verna. Ah, ila a tu mai matangi olo pe fa pe ini vai nga tu puede i on masina fo. Ya fo ila. Poi la fa ya nga fa pena. Las for really le vai sole tona fa ilo mi palota. O le fa ptua. Ia. La so tolu le on masina no november. Ia mai lo po fa nga malu tona umata no nga la uri e tata no te mini po e. Sa. Wa ia tato malo o il palmi o il minister o sui palmi ma fon fetala. O fai pe se tota vai foi ale ma o umite le to e ele fai no mas palmi. Ia al palo tele na le na umatu talu ai ele al palo tele. E pena ta si na lan tu ai o le ri Winston Peter. A pe ora ia fai pe tata no nga la vanga na tu ai fu ia. Ai le pe a fata utolo. Oi mai lo ai lo le palmi. Ia ona foi le ona amata lo le ona tula mai ia Hipkins o ia foi le ngo ia le Luxon ia eta to malo ai le anga foi to e uma foi ai to fa tali foi mo se si vai aso si ro vai aso le o Peters ia foi pe fa o ia le la le la fa tali ia o ia le fa tali te uma foi ia vai to o ia foi ia na o le fai so o ia le tata le so le fa tali le tu ia le fainga so ai te uro ata ia le mali Pio se sifi tangata de pe o te mi fa pe tuli solo la fa sala al tau sangale te nel palo tele umat dai ma se sui dal to al fatula ia ol va fa palo tele tu sai umman nei le palo tele al ya so so to avata for campaign ia vai le porta usangale palo tele umat na fa ia in New Zealand first le se sui a mata le po na campaign ia po na le se sui sau ia vai le o mai ia le foto mo sui e mana tua foi le spalo tau e le quis fa foi e mal palo tau disi aso ale si aso tu foi quis fa foi le no fa campaign le no ele uma esa e le foi tanto fa longo tau foi o ele se su yo le pa e alu le palo ta ia ona la fa mai la tu le foi la tanga ila tu ni va nga foi le awale nga ilu mo la tu ia sao o le wa mata foi campaign o le si palo o le ava no ia o le ava no que se que se la e foula maftanga man pa sao zole ia i le sta tu fe au tine Chris I want to the foi la pasar la tine stama so e va lo la velo sport le ya so la smalo lo na fia te le fa tu tal le ta ya le o le si me fa fonga le fa fianga me si o fa se longa fia tu da
tātou tata noa foi la mo le tunu whaafitai ma le whaamalo to tele le tunu le mafuta ma le tātou Facebook ma le YouTube tātou app whape foi tātou ala lesi whaasana lau o le ala leo o le tasi ono tesi ma le tasi whaamo si whonga lau mua 20 minute o te elevalu.
Ua iai nei se avanoa e te lua malanga i masaumo i Australia, ka pēr masitino utupe awhe tā la e te lua tāwhawhau ai mai le Digicel. I lana whaapitoa fōu ua amataina nei. Nā le whaatau lava o sau top up luas furu tā la pe sili atu fo i mai se Dairy, supermarket in Pampensini, ma lafo i lo wainga i Samoa, Tonga, Fiti, Papua Ninkini ma Vanuatu, mo sou avanoa i se se i aso whareile taitasi. E maua fo i lo avanoa pia e whao ngā le tautua a le ClickX Pacific e lafo ai au tupe i le MyCash a le Digicel. Lafo nei loa sau top up luas furu tā la pe sili atu fo i, mo sou avanoa e te tawhawa i Australia mai le Digicel. E iai inga o le nei whaapitoa. O le whaasisilanga tā ua, e whaamana tuatu i le mamalo le tātou au whaafonga, e iaila wa ia te tau i lalo le tulafono o le Broadcasting Act tasiiwa valuiwa, e whai e sau whaasea po o se whai tionga i mata upu, tau i whaasalalau i lunga le Samoa Capital Radio. O lo au ili lalo le upenga o sota inga le pūlenga o whaasalaunga, po le Broadcasting Standards Authority, bsa.gov.nz. A ia inga mo le whai o sau whaasea i se polkala me whaamanu alia i lau whaafonga anga. O lo au fia ai vaenga nei, o le ale teime mawhaiona whaise whaasea, o ai tu ainga polkalame mawhaiona o whaasea ai, o ai e whao o iai la o whaasea mō le teime mō mua, whaftai. Ia whao pia tātou whaasirisilanga, o whaasirisilanga ia mō meo avanoa whaia onga, mō meo avanoa whai ngā luenga. Whaasirisilanga le avanoa whaia onga, o teimu muri whailale toi whaafonga, nisi whaasirisilanga lea. Whaasirisilanga le avanoa whaia onga o kuata wha, a whai e umiestu spasi whaia onga ni usila, o lo ia oe fo ili to mai malenga waa e te ngalue ai mo alum whanau i so se level, ia pole ia 1 le ia 8, whaamule mole whafso tai mai o Live Masina, telefoni o le olua fitu, valu fitu i vatolu tasi lima, olua fitu, valu fitu i vatolu tasi lima, pole a onga tai rangi, ile o wha lua tolu lima, iwa lima fitu iwa. O wha lua tolu lima iwa lima fitu iwa. Ia manuia tele ni yaso Samoa, haftai sainia le pule a onga, ia o Live Masina ile telefoni lana o le olua fitu, valu fitu, iwa tolu tasi lima, haftai lava. Whasilanga nei, o le whanatanga, maafutanga whaifi au pitonu o Porirua, ia o le aso lua sifuru malefao ki topa, ia o le whono e amataina i le tūlai se fulu le tau nei, ia i le e kalesia whapoptonga ki o le siano Samoa i Porirua, ia po le sunga le whawhengainga, Reverend Nove Vaila au, ia o ia fwoi o le taita i whono, ia e wala o tuai fwoi, ia i whaifi au, ia o ila fwoi se whawhengainga, ia fia awai le tātou maftanga, ia o lo te tala lava le avanoa, a wara ngā ruenga so tau au, mo le tala le leia ki riso, ia malona malo, whaftai, o lo sainia e le whailautusi o le maftanga. Leisi tātou whaasirisilanga, o le avanoa whainga ruenga fo i whawhaia onga, whaasirisilatu i le avatele ma le whaaloalo i whaia onga Samoa po le Pasifika, ua le stalaina whawhaia onga ni usila pe le ai foi. O lo i ele avanoa le kolisia St. Patty apahate mo se tasi Samoa po se atumotu Pasifika, e a oa mta upo le Pacific Studies, mta upo tau Samoa i ma le Pasifika, a pele ngana Samoa ma le ngana Tonga, i le tausanga fōlu a whelua wha, o ngā ruenga full time pe part time foi. E fo ila wanoa ia o oinisi mta upu o iai lau tō mai malau si le fia, ia whamil mole whafso ta il whailau tusi al pule a onga. Ia Dawn Clark e telefone o wha, iwa tolu iwa wha lua wha, o wha iwa tolu iwa wha lua wha. Ia pe a mailau CV pe avelau CV le emaili lea, clarkd@stream.school.nz. E porto atusi o lua o fitu Ferguson Drive, here taunga apahat. Aftai sa ini kolisi o pa telesio apahat. Ia paui o tātou whaasirisilanga mo nei taimi, ia tautua si whonga la mua. O le whainga la so nei le, aso sa, ta alo ilo pele ki male au malosia, Afrika i saute le ipola langi. E te ilo o e iei tangata o le mole maule au mai i whale fo i tutongi i pase se o i tangata i whafu. O travel agency. Yeah. Tongi el tangata to tasi le se furu fitu wafe tāla ni usila e alu e matamata i whain. Oh. Te lui e la le tu au whainga le ea fia i malanga wale le.
pepa malanga, hotels, ia maisi mavaenga I tono le package po le familianga. Se fulu fitu afe tala New Zealand. Ola. Tongi le tangata le alu e matamata tala. Mtau tia fo Tala muli le. Tala muli le. Ia. Ala ua whaapea mai au fisa malanga. Afi alu se matamata I le whainu. Ia. O le tupe va I le tangata le totasi. O le valu tolu afe li mafi. Ai mawhaina sili atu. A te tenga la o nei le aso lua. Ai alu la I le ofisa malanga e fi alu o le whainu. Ia. Nge vai le ono afe fitu afe tongi. Sa wale foi na mai tatu telefone na fela wan, fenga la wan. Ia sa e lima afe nga I lunga le tupe. Ia a fa mai la le tala nafi. E to tele tangata I lao. Ia sa ola. To tele tangata lo ingo le tele o le tele tangata New Zealand. Na fa tali tali pe au le o peleki le talo mu. Ia ona fato au lo le. Alo ninga la sa se fe atu pe tangata nei. Le o tongi pa se ma malanga I wale talo mu le. Ia fuala le tele o tangata Australia le na fo I mai le iaula to aunu. Ia. Tele o nei tangata na ngau. O le ni poti na me Australia o ma luas furu afe tangata na o talo. Tangata Australia. Ia na watu lo le o ia ngau ato o istanga tele o te me o. Ia. Man tu umi tele te amisa. O isila na fu al quarter final. Ia ai fu atu quarter final le al quarter final. Ia se. Ia le na o te ia le wole o sama o fulango rudi e fu. Se vai lá ele me foi le lá é mana te fa ma lunga va pe e au le quarter final e au semi final e ele na ma foi ona te tongi pasi ona tanga Australia sa foi tau volo le folo o le polo e fit ioi e la o le fit le tu Australia ia le la ia mola to e fia malanga ia o le tupe na te va ia le va to do afe li mafia le ono afe lunga te lo ana fa longo mai tanga ta po kala mele te mi fa nga solo ia talongo pulu o quarter final le fa me sa mo final le no fa te au Australia New Zealand ma Africa i sau telefone ia le ala sa le fa me au to au final ia nga o sasi e te ava pe sa tu pe te alu to nga malanga le fa le tu pe ia ta o mai li mafia nga le ono afe ngan va pe sa tu pe te le ia Aja. Mira, no mai mau tu pe ole te pile tong. Ma lo TV. Na, ele se me ia ole alu, ia fa ole vidi mai ai ngai sa mo. A pile tong, ia ala tu pe alu, ia ala tu pe na fa sa mo, tu pe tong e pile me fa ngai fa na. Nga po kala me pinye ko ile vai nga. Fa lo me vai ngai sa mo. Ole fa fita uli le wari ya fo Australia temine. Te lo fo ile o fe ngai ma le fo fa to anga sa mo te melo po ai va tu lo wa. Fa mo monga mai I le tu le New South Wales. Tu sai e ile ai ana o ni le tu New South Wales e fa pe 10 miliona la fo fa. 10 miliona tala Australia. Se tau fa e tape fa ta mai po ai va su fitu wa fe le il va ya ai. Ola. Ai ile afa Australia tu so 5% Australia. E pe ama lusu fa miliona po ai vaula ye. Fa mo monga ye na ma. Sole. Ile afa na Australia. Tu se Australia to lusu fa miliona. Le la fa Australia to le po 5 miliona po ai vaula ye. Ma le tu la le tele po ai vaula. Le telefono le fa ino fa to anga. Ye mo. Australia le se tu no tama a inga tele fa to anga. Ia o New Zealand le o yeni tala tele o po ai vao no la le ia pui ngo fato. Ia sa mola. O le moli maule o mo sa mo le tele o no mafi anga o le to o tala lo ngalu. Ia o no le tele o po ai vao. Sa e la ve fo ma to no. Ia sa o. O tau le o ele ele. Ale mena ye fiu no tangata yo e fai ma manga. Se longa no fo. Se longa no fo yuta. Ia ti lo para mele o no fo yuta ma fai fato. O va pe ai almera le ole lo atu to lo pele ki le wifi le tata yuta il fato anga fo le yuta. Ia wa fui mo ia ele fi tiri ma tu no nei me o wifi. Eu to no to no Ale mene o tele le fale tono la langi o mene o Facebook. Ate lo o lo le policy mele le ma fu ai na wa matan le lava le talo ma le ia tatou sa. Ia, no tele no ole o yuta ma manga ona ole o po ai va. Ale wa lu e yuta tai.
Moi. O ati la tau pā maa e toi ana i talo a maua. Sa. Ia ono le ua tele na mai le talo i fafo. Ia. Wale vai atu a matau na whaia ia mai le ipu afo ia i sa moe tau mai le ia. Ia. Ina ia tau whai ipu. E te lo e fiu e whai mai le ia. Ia a pēne ia o le te tau nei le sinu. E le la pe a fo le e fa solo nu. Wa le na se tasi se nu e te le ipu ai ba. E whai al mai le ia nu. E vai mai le ipu ai e te waka ai e i whasala ngai sa mai fa. Le pāte le a le whau. Ia. Na tongino me ai tonu asi i lunga le pā o kometi ana pa ula no le whai to toa le pā mau o me tonu. Ia le la. Ia sa. Le ua whai na te le whatoanga Australia la fuafuanga na le te mine. Le ngala amanu ia fuafuanga le Australia. Ia. E una no noa to tātou wha pēr me Australia. E le manu ia tau fuafuanga le pu e po ai whao a mele o mai ne se so soani zamo. Sa. Ia pauna le awala. O le whatupe atu i whafoni mai le i whapea. O le se tu le o mai le ia te vai atu. Mana ia whai wa pelo e whailoni po ani fuafuanga le nuu ni fono ni me lele. Ave te tau mai le. Tau e su e ia me ai o le aso ma le aso. Ai laki au to i ni tupu ni tau le ai loa whai. O i wa matutua o mana i tau le tangata ia sa tau le ia so i sa tama mai e. Whai le whai vale. Le ua vea mamatai wa matutua. Ia te le lopo o pasi e tula tuto mai le unga tupuranga la iti leo. Ia e sao. Ia tau sia. Ia wha maa lofa fitai. Ai te lola o e tātou i fo ia tu tangata i malanga le World Cup. E ili tangata nti poti me Australia sol tu la fondo vo i e New Zealand. Le saula lo 5 o tasi. Le lau to e wha fo i me Australia. Saanto e to Australia. Ala eva o le World Cup. Sorry. Le sau nei alu sau i o le na sau nei. Na tau whai lai polo ka unu i alu nanga le whai pui Australia. Ala na fiu e polo ka ile mwhai e ala na ia anu. Ila na siva te tele mai o semi final. E pau ala tunu e saana anu na Australia. Oh, ia. Zani to anu ala ma whai anu whai anu wa iso loa. Teo whola i, tuni wala utala. O la sa whai pui o. Ia. Ale mwhai anu whai anu wa ile anu World Cup. Au te hofo le maa no sel tu la fono e tau fia. Ia tanga sel tu la fono. Ia, o nei le na maa fua e na whaatanga ya. Ia se vai te le. E le whai alana e alu alo le alu. Wale o sao le ali. Ai se veo e tanoa vini mai tātou tanoa. Stem for le tae au na tātou so tai foi le talo taua po a mai a talo tamai. Ia la vai foi fa fianga si fonga lo mua. Le o to se fu fetu minuto na talo le iva.
Whawhiwhianga le teimi o le tai au to is futolo minute o na tā leo le tūla eiva. Tasi o le, nei fuafuanga o le so le se furu tasi tai au to e whao il por kalamea le tanga luenga wa onga, le tal noa tua ili whale tua ia hana tu sa ia mastasi fi o malu. Le ufai no mai wha malu lua tua, mo le whai whataunu. Alo iei peleva no mo ni fesili o por kalamea le ua lua por kalamea o maia. Ai ni fesili o na emaili mai le info@samoacapitalradio.co.nz. Ia pe wala umai foi por kalamea nei e wha mau lalo fesili o na pasi atu lea mo por kalamea ta ua na. So ta ua le tūlanga ta ua o ngal whanau. Mo le suhinga le la i tausanga fō. Swinga le tausanga fō. Ma nei ale le o me swinga ia o malamalama iei mātua. Wai ia ta ia ele o se mele le malamalama o mātua tūlanga la uia o ngal whanau. Ta ua le iei whaatasi o mātua ma whanau ile lau pepa tasi. Na e whe malamalama ia na ilo e fo ilo la sanga wa o ngā rei tamaiti. E ele whaatal noanga sa whai ele sunga ta vita nua. Le unga lua to lua me mta se sai Samoa. Sa whaatal noa i lau whi whaato anga ilu tātou tunu i le porkalame le sa whai ele mālo le ason te enei. Na wēlunga le tātou Facebook. Ia le whela tu urunga le YouTube. A fia mai moi, le maa nei e o whaatal noanga na o matamata e na pō. Mara whi whaato. E isi alo le tātou tunu una whaatal noa tāvita. O ia ngā lue le mele whai e ngā osi e ia mea ia moa. Na lau mai la le li ile ia mea ai whangai moa i Samoa. O le tele ia, o le molo vonga whai pulu. Lau manioka. O le tele ia, me pe lima i le ono ia vai ngana tuu whaatasi. Whangai moa. Vai la le tau moa i le vaso le tele le polkalame le sa whai e whaataua ia whaatoanga ma tau mafa ma meolo. E tā la le moa. Whamai la tala le li le. E luas fuluane ia. Pe luas fuluane e aso. Pe a whawhanga i mea aia moa i ngā usi i Samoa. O te lele moa. Ale whasili la lo te nofa mo mawhawha. Ai fo i se o whawhonga mai Samoa. Waini la tō moa whapia. Pe tu sala le tō fōle moa la ma le moa Samoa. Wa leo tatou lo le moa Samoa mo tua manongi le ia e tau. Te le lo la le moa fau lea ua Samoa. Pe tu sala le manongi pe a. Pe a kuka a. Ioi. Al mana io le wingola tala wale tele tatou tau mate ya mai. Ia o moa mai whafoi tatu i vai la auto. Ale ala unga si sa o ai Samoa me ai moa. Ne ala va vedo so ti no mo. Wala le molo vo le fai ele pia. Ia le mix fa tasi fo i me ai moa. Lo po ila le Dal sia ele o fetifa i si mo. Ai vo se siwa o Samoa po fo i Samoa ni mo fa pela to ai. Po tau sami vo. Oi, ia vili mal tolu valu lima o fa tasi. Po le Mas eu duas furu aso te wa mata na tele ele mo. Ala mo i va vea la so. Ma sole. Ai te lo na va pia. Ala te tele ni fanua ia pia. Se manu watu nai mo vo ie fang. Ia va pe na kuata e kal fanua ia ele. Ele ai ainga vo ele. Se le fanua tu ala te tele a fanua. Ia o to ia fa fonga mai se vai mo ia lo fis fatu angai. Tau hotu mo va tu tausi. Ele mia la va aole asolana. Tu fa fu ai tanga me ai mo. Ai te o mo tanto nga malo al popo. Malo ale popo. Malo al penu. Sa o le leia. Ia le utato i lo ale le penu le sa fanga i mo ia sola tato. No na. Po e me ale mo ala fa ye le fo le ia le lo matu e ave le fono le al committee. Ia no na vela ia I o mai tua ia ta alo tātou I tō tonga se tu no wa. Oi so le se me tia I fu I nava I e sa o le ia. E wala lo tunu la malala. Ai tunu la malala. Ah o le tino le ia. Ni oi ma fu mai ono le popona no fa. Ele tala le na mai ni tātou telefo. O no to vai to le news le fo sa o na fi tātou tala. Si ma finele na ia avesi se va aula fa ngau ia na tu so se va mes fa se a inga mata fa ia ia lu fo lau ia pangale ia le wa ave ma wala u fa no ilo na so I fu le sta su ela so le o te o fo le te ro pala ma fu fa mala tele le te
Ia lu sfuru fa on tau zanga no vai tuana. Sole. Ele matua tele. Ia ai alo le pongi sare. Io le fia fi un to i volla. Ata mala tele. Fata mala. Oi. Ia le ma welo na ola. Ia na su e te mine le mo. Na su e le fa wa la su ya. Oh, sole. Ia mo tatou nei vai te mil tau ma fanfana ai lo la vai le lo fi au si au la lusa. Ia na. Ali lo la va ia au le alu fu al swimming pool. No fo le fale po mano va ili lo to lo to por to ina. Na. Ana ia. Ia le wa to fitu minute ta le tu la eva. Ta le eva telefon ta mai sa mo. O ma lo telefon ia tatou fa so fo instala la tamai po la tu langa wo ili taua. Ile va Israel ma le va ngal Hamas. Tu tele lava solo te la langi ato. Ia fa te tau lava i taua le nei. Ia ai tatou tata noi pe o tatou telefon e smel fa fonga il fa fia fianga o tai ao si fonga lo mua.
O te whiawhia tue whātala whātu e lo tātou tunu uli nei whaopoponga o tātou telefou mai sa mua le tutua si whonga le lau mua. O tanga reisa, tanga suka, pusa sai mini, o whangu ngao, o pusa susu o pautata mea ma le te leo isi vaenga. Na momori whaatasiane ma le tolu a whetā la, e nisio ilanto mai whale a lili, sa malanga ilalo porkalame o ngā ruenga whaawaitemia putasi whale a lili, a ngai ili no whanga wa tā ua Kosena Trust i mua, o lo whaamautu ma tau si ai i lātou lea tino o, wa iai a whianga i o lātou mawhau. Wa te lea se wa ainga se swinga lelei, wa iai se tasi o alo lea tino e la wiloa, le talavouia e tuale mai whale a siu, lea o lo whaamautu wai lea no whanga. O le whionga te itai o le pokalamea potasi whale a lili, le whionga tuatanga Loa Joanne and Dale, no lātou mo mori lea whiso swani whaatase i masui o i lātou sa malanga i ngā lueng whaawaiteimi, e le mamalu o i lātou o lo o lātou ngafa ma le tau se ino i lātou nei, e lata i le toa lua se fulu i lātou, o lo o iai i lea no whanga. E leo no fua i le whaalapo ptonga le Adra Samoa, e lo lātou whaamau popo pe leo porkalame whaalawi loa i nuu mawhio anga, e tā pena masao niuni ai tangata uma, mo le whaafo se i meo nisi malafa le nā ture swinga o le tau, ai ua mawhai o na malama lama le ngā yoinga ma le whaatinonga e te tau o na whai, mo le saunga le mūpo le whaasau ino se soifua, i lunga le whunga ele ele whaapea foi i le ngātai whale. A whaai loe le sui le whaalapo ptonga le Adra o ia foi o le teitai o le polo keti le na whaatino i tufulele, le tō whātolonga taua moi moi tau ave. O le sini au tua i o le nei wha moi moi. Taluaina mai o rota tu sui ngami o lua kumaraiba. Tino wale mai anō e tampai whaise initiative whapea. I o le aunga tonu wala anō tatu wha moi moi. Ia whai leia tatu o ongai ina ia mawhai fo i o tani a tatu i o te moi moi. O le whaalapo ptonga le Adra Samoa, o lo ngā luloi whaatasi manisi o whaalapo ptonga le malo, e le whaatau tei o nei porkalame i nu umawhio anga, e ono lama tia tele ni mana whaale nā tura, e mise lava ia whio anga tū mata whanga, le eo fia i matufulele na whaatino i le porkalame. E au mai le leia le e kako e to Samoa, i tatu paanga i a te pei o le vaenga fui mu, o leo, o le tatu TNO, tulonga pēnā, i a me sepe tatu wa e tau tulonga pēnā, o i o le whatau o le ola, o le tatu nio le alofa, mai tatu paanga. E o mai ina i mwhaina o mai se awala se tasi, e tau mwhai e kiliwa whaatasi porkalame lea. O le porkalame na momoli ele anganga whaafitai e le teitai o le komiti o le whioanga o tufulele, le tō whāmata awhasa e ni lea tupue, e le tāua tele le malamalama o tātou tangata i tūlanga whaatino, pe ao o inalia e maini whaalavi po o mala whaale nātura, e mise lava i tūlanga tautonga whitinga. O ia porkalame le whaalapo pitonga le Adra, o lo whaata milo i le ngata upolu, ai wo o te fo inisio a whioanga i le motu tele sa la whai. O le atatala le toe taua o fianga o le parlemene le so le tūlā iwa, e le toe whaatautoina leo sui whaipule to tolo, na toe manu malo mai whainga pālota la iti ua mawai, ai toe ulu whale mai e foi, ma sui whaipule to o lua o le vaeng whaupu whai le HRPP, le sa avea mataitai o le vaeng whaupu whai le tonu le mota whono, le sunga tu le epa lupe sori aisa i lele malie le ngoi, ma le whailau tusi o le vaeng whaupu whai ale ala le pule rimoni a iafi. Ai i le teimi tasi o lo ta oto pele talo sanga le fionga le fong fetalai o le mota, le fionga papali ili o ta euma se pao i le whaama sinonga, mo se whaama almanamanga le whaama sinonga le tūla whono, le ua toe whaulu whale i la ue le sao whainga le parlemene, whata sei ma le toe maua atoa o la tutongi. O lo te talo le atunu i auli masao le whaamue moe o le so, i ngā ruenga ale whono au au whaitu la whono Samoa. Ua whamaunia mai al komisina o mtanga ruenga o leo leo au apa aulongo i Tino Filipo, ua o lātou tauli maina le tangi al whaipule o whale ata wha, le fionga le ala le pule rimoni a iafi, e whaasanga le ele minister lango lango le mtanga ruenga, le fionga whipule a i whaasavalu sua, mai ua a mata foi o na whaatino e a lātou sua e suenga. Sa whesilingia lau tustala le fionga le komisina, pele ono i eise whete na inga i a lātou suenga ma le minister o la lātou lava mtanga ruenga. E na whailoa e wapa au, e matawa le eise tūlanga e a fia e a lātou ngā ruenga whaatino i suenga,
tusa lava po le sui minister e whaasin tonu le lātou fo i matanga luenga. Ai e whaalangolango lava a suenga, i le lava leo ni mōli mau e whaamao ni ai se mōlianga, e whaasino i se e tua ia. O le tangi wa whaaulu le fionga le ala le pule, o le whaia leo ni taupulipulenga e whaaoso ai ni tua inga e whaasanga ia te ia, i le maliwa le atali ia o ngali investea wa o Samoa, le ua toe tolu tausanga, e le i maua lava se tali, po ai na maliwai, pe on sila fia le tātua tunu. O se tasi neo mata o pua tele tu singa lungo peng ta wha ilangi, wa a fiei swafa o nise o sui fai pule o le pāle mene. O tala fawia mai sa mo le nei fo ia solua, manuia lo tātua tunu, wha soi fuia. Tālo lava I telefone nei ale si ufonga le lo mua mai I Wellington. O le talo mua. O le tula mai uni wha lave o wha ngai na ai ni kengi ni au penga malo si le tu malo le Bay of Plenty. O mafu ai ona se atu le ofisa le leo. E wha ngā nisi malo si anga fau wha le tu la fono. E sue ai masa ili ngai o ingai a afi ai kengi. I le tonu o le ai o Portiki wha pe ai ma whakatane. O le asa malo loa na nafio le Labor Day sa tau fi ai le leo se tamale I le ai o tauranga. Se vaenga o le la tu suenga I se wha lave na manua ti ngai na I se tamai tai. Ina ua whana I se tangata lana tamale I o Portiki I le asa to na I taluai. O le vai asa o mua atu a o le iadi ni mai lea wha lave sa te whana I nai nisi ni wa whana anga iana I ni whale se tolu a to ai ma seisi ta vale se tasi I le nuu lava le nei o Portiki. Ta o mai le leo na ngau ia le ta vale ai wha amata o se li I se whana ta ngata I tonu o le whale o se ainga. Wha ilo mai le sui te ita I le leo mo le vaenga o New Zealand le sa tini si nia ia Tristan Murray. Ua whaia nei se tusi sai wha abitoi lalo le tu la fono le puipuinga o soringa tu la fono le ana pasia le tausanga le nei e whaingoina le tu la fono o le Criminal Activity Intervention Legislation Act lua fe luas fultolu ia pe o le kale I le whaapupu. O le nganga o le tu la fono le nei o le whaatanga ina leo e whaatino ia nisi sa ili linga mo sui a waio ni kengi a to ai mala tu ta male I taimi e tu lai mai ai ni lave whaape nei. O le masino a perila na amata wha mamalu mai le tu la fono le nei o se vaenga o fuafuanga ale malo e whaasanga I vevesi ma le mausoli tu la fono e tu lai mai pea e a fi ai kengi I te tonu o New Zealand nei. Na tula I mai se vevesi ona o se tūlanga na lamatia ai le saunga le mui le malai wa lele di tu malo Hawke's Bay I le tae au le sunga fua malo loa na nafi. Sa ta puni ai le malai wa lele ma abe sea ma yei tangata whai ngā ruenga wha pēr ma pāsese. Ta ua wha pēr na mau ai le tono le malai wa lele ia se a fi na masalumia o se tūlanga I ono a whaina ma lamatia ai tūlanga o le saunga le mu o tangata. Sa vave ono o atu I ai leo ma tau fi ai leo whale atu o nisi po o tangata I tono o malai wa alele a o wha solo sa I di linga ma suenga I le a fi pe ona ta ua. O se teimi muli ane sa wha pe ona toe de tala ai le malai wa alele le nei mo ngā ruenga masani e ui ina e le I wha ai loi na mai leo po a mea sa maua I le tono o le a fi le ana maua ai ma whai le whaai unga o le tāpunia o le nei malai walele I le tūmalo o le Hawke's Bay. O a whaatausanga ina leo se wheso soani mai le mamanu le tunu u mo ni whaamtalanga e ono wheso soani I le lātu sa ilinga o lo whai le teimi nei mo se li na lei loa mai Wellington nei le stofi na te nei. O le li o lo lei loa ingo ia Ting Ting Quo e tolus fulima tausanga o le soifua o lo ngata le wa ia Stasi ia te ia le tae au le stofi se furuiva o kitopa I le pitonu o Titai Bay
e nā o lana ta wale lena maua leo o lo tui le wala o le Terrace Road i Titai Bay, whailo mai leo e wholinga mai sa tofu le nei tangata i le Sami, mai o lo whaatau sanga ina ia leo le autou tai, ai Moises tasi na ono wa ia le nei tangata, i vaenga e maasani o na tofu ai tangata mo whai ngā whaiva, i ngā te whaleo Titai Bay, ina whailo atu pe a whai sa wa ai ia stasi, ai o lo whaawo pēa, ia sa ilinga mo ia. I le Kapiti Coast, o le ua whailo mai leo le ngol te mai ta i leo lo sa i lia pē foi, o masalomia na le loa i le Sami, i le pōle stona i taluai. Whaalia leo, o le te mai ta i o lo le loa i ngō ia Michaela Lega, luas furuiwa te usanga o le soifua, mai le nuu o Taki, mai o lo iai popo lenga o leo i lona saonga le mū. Sa to e whaawau le songa fua na whir sa i linga mo ia i le Sami, le sa au fia i leo wha pele Coast Guard, ma le Air Force a New Zealand, ma pēr ma le matanga luenga le si o manga, peita ai e le i maua lava o ia. Ua whamaonia mai e le University of Canterbury mo tu sau te whape, luas furu te usanga le matua se tau le lea, na tau fia mai e leo, ma ua whaia i ei mōnianga, i rona umia leo ni au penga e whaasa whaale tu la whono, e i tonu o se whale no nofo ai tawa ma te inea onga. Whaalia leo, o le wawao le stofi taruai, na tu lai mai ai le nei mata upu, e a whiai se tasi o talavou e nofo ai i tonu o le whale le nei, whaingoina o le tupu anuku Hall of Residence, o stasi o whale e no nofo ai tangata e a onga i le University of Canterbury. E le iai se tangata na manua pe a whai nai, ai sa ave se mai e le leoni utu tau a tō manisi a upenga, ai le se whana na mawai tonu o le potu o lea lii, wai lima nei o le leo lea mata upu, mai o le vai aso nei, o le atula iai lea tau le lea ua molia i luma o le whaamsinonga whai tū malo i kalais tete. O le lipoti lata mai le Pasifika ua iloha ai le si tia lea i le numele tolu po le Category 3 o le tūlanga o le malosi o le wha o le Terupika o Cyclone Lola le ua ngai mali e ifo i le tu i mātu o Vanuatu mai o fufuaina e le tau na la mea ai le ai o Luganville lona nua lea o ai de tele o le nei tunu o Vanuatu i le aua uli o le so. Na amata mai e nafi o na la vea le vaenga o Vanuatu i ti munga mamafa mamatangi malolosi. Mai o fautua ina aitangata ina ia sauni mata pena ia lava mea tau mafa fa pea mea inu vai tau mafa. Ina ia nofo sauni fo i mole ave sea mai o i latou ai ngā pe awhai e mana o mia. O le malolosi o Savili o le whale nei o Lola e o atu i le se lau walus 5 kilomita i le itu la i le taimi nei. Ai o lo iai le popolenga i le sanga wha de tele ina pea, ma o atu ai i le Category 4 i le vailuanga o le poa nā nei, e tu sai o li poti mai le ofisa wa ai tau i fiti. Wha ilo mai ua tā pena ina le malo Vanuatu, wha pele komiti, mo ngā luenga o wha le belave wha fusei, ia ni nofuanga tu tonu e mawhai una sulu wha i ai tangata e ono wha lenga i na o lātou whale i le nei a wha malosi. Ua whaino mai fuafuanga mo le fausia leo se uaia malosi fau o le a taatia i lalo le Sami e sanga wha le lei aifes o ta inga te le wawave i le vaoni e tunu o umani territories e se furuma le lua o le Pasifika. O le vaenga amata o le nei ati na tele ua wha amatu i nā ne ai e le vaenga mo ati na e mawhi whaatau i ngā le malo a Amerika, le US Trade and Development Agency, ia se whea ngainga i le whaalapo tonga tau so ta i ngā le malo tu walu, e la tau te whaatino i nai se suenga whaapi toa se feasibility study, e tusa o lea wha moe. Ta ua mai whaapea o le nei waia la poa po o le cable, tau whiso o ta inga, o le a whaata oto i le liti tai le wā o Guam ma Amerika sa moa, o se mamau e tusa male se furu male 5 afe iwa se lau kilomita. Whaalia e se sui al whaalabo tonga Amerika o lo tau la mua i Leopold Kalame, a o ina mai ale nei ati na e o lono inga o le teimi mua lea o le a maua i e tuwalu i eni fesota inga te le wawave e awala i se cable i lalo o le Sami.
O le taimi nei, o lo whaalangolango lea atunu o tu walu i fiso o ta inga whaawaia lesi. O le au fia i fiso o ta inga a wala mai lea waia malo si fau i atunu e iai Amerika Samoa, o le atu Kuki, Fiji, Guam, o le atu Marisala, Whapea Micronesia, Nauru, Papua New Guinea, Samoa, le atu Solomona, Whapea Tuvalu, Vanuatu, ma uea ma futuna. O le tangata lena ma liu i se tu unga o waawhaila a New Zealand i le whai unga le vai aso, o se whaia onga ua tu lata ona malo loli taia, mai se tasi o a onga maurunga i Aukilani. Whailoa alo ia nafi e le pule a onga o le Westlake Boys High o David Ferguson i mātua, ia matamaiti a onga whapela tau e langolangoina i le nei a onga le maliwa i les Freile o le li whaia onga i ngoa i a Simon Smith, a o whaanga solo i le tu unga o whaila e whaingoina o le Coastal Classic. Ta ua i le taia o le li whaia onga le nei, i le la au e ta ua o le boom, le e ta o fiofia i le pito i lalo le la o le whaila na iai, mai na lawe vea i fo i manisi seila se to o lua, tupu le whaalewe lawe i le whangaloa o le Bay of Islands. O le tuunga whaila le nei, le Coastal Classic, se lau se fulmale iwa kilomita le mamao, mai Aukilani a ngaiane i Russell. O le so, e whaiai se assembly whaabitoa le aonga le nei le Westlake Boys High e manatua ai le li whaia onga ua maliwi lea whaalawe lave. I ta alonga, na manu malo le Silver Ferns a New Zealand i le ta alonga whaita wina lona wha i le wā male te mane Australia i Aukilani ana nafi. Ai o le ta alonga 5 New Zealand i le 5 a Australia. O lona wha i leo ta alonga i le wā au e lua mo le ipo le Constellation Cup, mai o le malo ai o New Zealand ua te tusa ai e ta i lua malo o au e lua. Ta alonga mua sa whaia i Australia i le wā se terwai, na malo umai Australia, ai o le la ua manu malo fo i New Zealand, ta alonga i lua i sa whaia i nei. Peitai, ua se i Australia le ipo le Constellation Cup, na umia le Silver Ferns, ona sa mo umia e le Silver Ferns, ona malo ini aise se fulufitu, i le ta alonga whai ulea i la so malo lo le Labor Day ana nafi. I la kapi liki o lea ua toe wha wopo leisi tolu tau sanga e ave aile li Australia o Andrew Webster ma whaia o ngaulu o le au o le Warriors se ia o atu i le whai ungo le tau sanga i lua afe lua se furu walu. O le whai ungo le lua o lua lima e umai le whengainga e ave ai Webster ma whaia o ngau le Warriors peitai o lea ua ioe o ia e toe nofo mo leisi tolu tau sanga whao popo. O lona tau sanga mua lea sa i longa ona le lei ai le tau ma whai o le Warriors na o ai i le suanga fusi mo le taimi mua talu mai le tau sanga e lua afe se fulu ma le valu. Ia o le whai unga le nā o talafou.
La wa onga mo le senga valu mai le we pese le la oso le vai ngo tatu fa fia nga luas fu 5 minuti o te nei le tula iva ya fa malo te fu ina fa ya onga I la tu nga luenga fi tau le fu tau sanga ya wa fu le o ino alo ma fa nau ya pe ya on mai tau fu sa mo ya u nga la lo fu ya tala fu ya fa vai nga fu le la sa ni le fa ya onga fa su nga fa i e sa le ya tasi e vai nei le se senga o tu te whai o nei mātua ia so la māso ia whai fwoi te mio tā ua o. O le a lava le uti o le whaasoa nei mātua ia so ia. E ta ulo se me tā ua ia o ngata miti. Ta o le le. E whai ia. Ta tō vai ia so le vai ia so pe le ia se me le le na o le lau moli ma le whaalifu. A whapeo o lo whapea mai lea o ngā e tari mālo. E te vai e pe ia e tō uru manu ngā le langi ia. Le umai e tali e mālo e la utamiti o le au. O no ta inga mātu e manu ia o ngal whānau. Manu ia o ngal whānau. O le sā o fworisunga tā vita nua i le whātatanoanga ma le whātumsili o a o ngā Samoa. Ina ua toi aria elm tā upu lea o le toi longo ina ia o ngā utamiti e mai ni me ai whawhanga ia. Nā toi o toi whaisu enga. Ia, toi lo sā tā o mai e whai whainga lea. O le matua o ngā lana le primary school, tūranga lua. Awa peo le masina fōleo mai whaisu enga. E poto lea onga e le taimini nei. Ia le whapea tū mai le whaia onga e luma lau papa. Si e lunga lau lima peta tū lunga pe a whewhaise moa. Sao. E mana tua la atas. Ia ta ita ia. E wha le pā leni le lei. Ona e le whaia ta maiti ni tonu. O ainga. Ia atu tū nei la ta ua e lunga ia lea. O le moa. O le moa atu le whane leini moa tatu ai. Na whawhia lan whai. A whainga na sa whai ai. Sao. Ia. E o foi la le tamaiti te tūlunga o ie whewhaia le lauia. Aolon tamai le whangota. Whela la mai le. Sa o le le. E whaia tamaiti le tonu le aonga. Ia le lau tuea ria e teimi nei. Ia le peo la ua toi tu whesili e wal mene sa whaia mtanga luenga aonga. Au toi whaia. Au toi talia e tamaiti a aonga male aonga ia. Ina tau ia toi whaisu enga. E te lola, ia te awa ia na o awa ia lo manatu. Vai ngale wa fuilele fa mama venga foi pe on sa o ele ntanga luenga o ngama le fatun sil. O te au te le awa ia vai ngale ia afa pe o ta ofi fa fanga se tu lo. Ia wa ta fe ngai foi si tu. A vai ngale o talinga o fainga suenga. Ia te awa ia. A mele te tala 11 no. Tasi ia le tausanga le ia le taimi o i whaia o ngā fuilele i lea o ngā whaisuenga. A pia wala wana e fuilele whawhanga. Ai te sira fia lau e. Wale se senga nao aso ne maso i. Ile ima se mātua na sa ima le fia i taringa nao whaia o ngā suenga. Taimi lan nei. Na tāu fia tolo fisa wa onga. Na lau ia o ngā ulato toi whaia. Vai la lea lia e rungo leo mātua. Nā. Ia tulo wale whafunga mai le tenu. Ia wa a fua neila. O le uta au whawhanga, ta au fi ia whainga suenga me e whainga suenga. Ai ao nei matanga ruenga fo ia i tua, inu. E le whai mai tau fi. Isi matanga ruenga. Almalo, ia. Almalo. E le tai tau fia fo lele ni whainga ai whapea ni o saonga, fo lele nu e whai. Ia te awa ia na awa ilu tangata fo lele sa to anga le au. E leo toi. Pai sa to anga se le manuia. Pero le se ina tua mi mita ua sili le ingilisi. Sili le ingilisi la tu vasenga. Le mita malo. A tu la ingilisi malo. Fai pa vasela. Te si al makapasia. Sili ale pas. Ya, e pelo le winga volo. O lo winga lo ta fi pa fanga fa ya ngalo tu fa ya. Ia wala to fa ya, wala to fa ya fa fanga fo le masini fa ya se uma. Se vai le mele tu bia sa mo a fe ule ni fa fanga o la o to tongi fo e mano ni si la me se tu pili a o tamati lo tu de la pro que ti le miliona la fo tu tongi pili a o tamati o le telo me fa mama ven a tu fo la le pasiri o la o a fa na me fa tu a wala va fo i le taimi fo le lo fa ngasu enga na i fa ya o e fo le fa i sa o nga a ve tau si e la fa si enga awa le wale o fa sa i fa fanga fo le i vai aso ia sa ma le ya tu pe lava no e fanga nei fa ya o tu fa ia sa a tu le ia 7 o le fa sa pe le 8 fa le suenga a tu le 7 la tu talia wal mena sa ma tu fa sa ma nei
Ia, na o ta ua manatu ia e tu ai matua la. Lele, o la ta se atu nei wha momonga tala la tamai o le tūlanga o yeile, taua lea e whanga solo te minei. O le tala momua, o le ua te tala mai nei e le Hamas tina matutua to olua. E vanu lima tausanga o le istina. E fitu iwa tausanga o le istina. O ele le whenga la mas. E ave tangata ta loka e la tō whalpui pui me tau fi. Sole. O le tala le nau mai, o le nuu leo kata mai kupito, o la tausa whai e whaatata noanga. Almarienga lana whai. E o mai la tangata i tō olua. E whaatanga atu loni mea ai ma vai, ma isi vai ngai tonu. E o atu tonu. O le foi lau whai loa mai, e lima sifuru isi tangata i la sau i te tala mai. O tangata anu isa la elu. Ma tangata anu o isi atunu uno na winga whape oe. O ni usili sa moa. Tangata wangale lua tangata anu. Whape nala tangata lima sifuru ia. Wala tala Amerika, e ona tangata ia loka le Hamas. Ma o le tala foi na Amerika e lona whai ai le taua ona tangata le taufi. Lua, o lana lango tu mau e le suia mo Israel. Ai e se ana tamai tau atu tūlanga le wail te minne. Pe o le ua malolo a matantau malolo mai le Hamas. A le ua fo le loa hanga i mai ia le vaenga le Hezbollah. Ia. Fai e tawhana mai fo ia le fo tau mai sara e te minne. Ia, na o la taula lai lunga le vama yori tana. Ia. A Hamas o tono kasa. Sa o le ia oi, na fo ia sau wale lisi o la umali liu. Ia e le o mawhai ona tau fia le te minne i tangata mali liu o lo walu pe i lunga. Ai o se tala la tamaila le na. Ne fo lau whaalia Joe Biden. O le iai o fitifita Amerika i o lo oefso sonia i sa lai. Ai whaasanga tau loa ni, whate pawhata inga whapeo le uata whana i Hamas po fitifita Iran, po Iraq, po Oilava, i fitifita Israel. E le whapea la la nufu nofo la fitifita Israel. E tali fo ila la tau. Ai o le si tala le uli potia mai o i te tonu o kasa ma le tau ala e whai. O lau iei mea tau ngā osi te tonu North Korea lau wari ai o. Wa le ea masalonga o Iran le tu o le Hamas, le lau te amaia mea tau, ma tupe mea pena. A whai lai wha mau neri poti a lau maua ima mea tau ngā osi te tonu North Korea. Ia, o le nomina la, o le vutato i loa, o iei wala lango a North Korea i te tonu i. Ma le tua la, o le mene le popone ai. O na o le e ono tau ni tau a se whaal te me tasi. I sa la enu ma le Hamas. O la lau tau te mine i Ukraine manuzia. O i Taiwan ma saina. Ma Korea, ma tum Korea sauti. A tau umala tau ai e whaal te me tasi. O le matua te leo le alu o le tama aingo Amerika i tau a umane i wha. Toi anga i uma fo i e sosoani tau ni wha pia wha tau no. Whai tau fia se lau afe pe fia afe fitipita Amerika i no nofo i tono Korea sauti. E no nofo e na e fisu iai ai no nofo i ai. Ona o le manunga Amerika i ne i osfa i e Korea i matu sauti. A wha ina umane i tua lala. A le fo e mata i tu matu Australia mai sinu ui e au ma Amerika. To tonu le vau saina ma Taiwan. O le pelantata noa i le lua vasonan tene. Pe o fa se lau piliona le fo e sainia. E vai ele tupe le fa tupe le taua le Israel. Ma le taua Ukraine. Ia o le tau fa tali o le tau va tu tau maua mai le fo fetalai. O le tupe na pasi ai tupe. O na le fono e pasi ai tupe. Ai e ia te ingala wale tu le Democrats le sa wale plestene le nei. Ai le tali uma fo e moto sui. A le Democrats ma le Republican. E le tupe tele, se lau mo le tupu piliona tala Amerika. Tele tamo. O ko le tupe. Ia a tala no a whapea fo yo e fo lelo le taula mua Amerika i fo lele i taua ia sala taula mua wale tele na fsoswani ma ave tupe ia tunu nei. O le fisili la le sa o mo fisili la tau te fisili. Pia la whapea tono Trump le tula i mai. Te ilo ai longa te tele tupe e vei isi taua. No pena taua ma Israel e vei tupe tele. O te ilo na whapea Trump leo il te mine. Whanu o lau watau Amerika ele ono whanofo Amerika. O le tamari am na tau. Awa le mau al tangata le Trump. E le whena watu tatu tala la ulungo le vai asol tano ato ele fiona le pule. E le whenga o le mea tau le
swing o le tau na sai ni Paris i falan. Nau ese mai Amerika le whenga na. Ia. Taimi o Trump. O le mau o tangata leo Trump, me fia le o tangata Amerika ya Trump le na mau le. E le se mela ave fio tupe Amerika i si no la longa, tupe ana tupe ati a ilo na tunu mso sani o tangata. Ia. Le la wale ai, ya waila le halu o tupe le halu o i nu ui e fso sani son. O le tau wale isa wa elu la o fia piriona la uan. Fa tupe i mea tau, ta avale, tangata la o. Ua luana wa ati tele la o i o mana, wa le tau la o i o. Na se vai. Lau fa se sanga tule le sami me disu vaki. O te loan fa pe o minoi Amerika sosoani Israel le taua le matanga ta fatu fara bla. Wa le vana na fo na bevesi mai sia tunu o alapi. Sa o le ia. E va ai mai lo o fita Amerika o Amerika o tau. Ia. Langa mai lo mai sinu una tua o. Ia o matua le fo ya ma se minoi al vai ngale ha mas wa le la watu Israel le spito e sau Amerika o ngasam. Ia lo po fa pe fa fene po fe aminoi. E le mawhai se vanga wha atu whai na tau ma se atunu atoa. Io e. Le la o la tau wha apaina le tau. Al pau ale mele o i wata ulea ngai nai la ia Israel. Ia. I le ai mele lalangi. O no le na tau mawhai a Israel ua wana i o te tonu loli ia i te tonu e vefso soni. O na imu musu i maua le haa maasa loli ia na pule i whaile o la tau. Ia. E la lau mai tau mai. O lau o mona wha alele isi ala ata i e le fifia Israel. E peo Israelu le musu e tatala mai tangata le loka. O vai le tala le wafi. Ia. Pe fōringa mai Israelu le musu e tatala mai. Wal whenga ngala tau whai le Hamas e whai. Tatala mai tangata e watu lori bea ai tonu ma vai ma meo fuala au mo mai. Ia. Ia ai e le olmena le pala o Israel. O ne musu manuia e fō i le Hamas i me ma pule i la tau i mea ai ma mea umai la goto. Ia. Ai u te iloa. E mau tū loa ma maua umai me whatonu Amerika mea tonu aia ia tānos ma mea vui o ana te tele i lalo a matalo mo los whainga e le o saola i tangata e le o saola i ni mea sisi pe o whale me wapena e o saola i tano ia talepe talepe a tano ia po o ala ia i lalo e le whewa i ela wali i e whaia me ia pe o se Mava ia tuna tūlanga o ili tau ali te mine ia aiolo o halu pe nungona so i fua o reita māti nā whanau mātua le whioti ili tau. Stala whanau nona i tū umai lua. Au na whilen tata no i uvamare tōru se lau fita Amerika i umai liu. Ia. I wele tele o na ini tangata. Ia la tatu wawa i pe i lo pe o tuna neo te tala mai sisi lua. Ni tangata. O mai o te tala mai ni tangata sto tolu pe sto fia. Ia sa au lele ia. Talo fai. Io e. Ya, o lo so lo lei nei tua la langi le ai me tupu pawan mele o ti Australia tele po ai va. Ya. Al mele o tupu nei ya tato sei. Tele ia tongi mo mia merse i pe fai kana. Le ana mi ngona tal. Ava pele o e malo se. Ai te la tu immigration. Ko pe fai kana pe todos furu afi. E fa pe mele immigration le sa mo ya. About it. Te ilo e sa o le lei asole. Le la o limas furu afet pe. E fai foi limas furu malu afe. Limas furu afet pe lima valu. Lima valu. Ia na o isol. Ia. Ela tongi le min stau tu pe. Ia foi la na. Ia talo fai nei tangata ia la o mai kota. Le la malo. Le la malo mai. Ia e fiu vo ina ainga ina e tau su eni ni pe fai ngaluenga vo le au le tongi le limas furu valu at. A te no tau sa. O te matua i ufa no noa, pe a whai o ise sa o malo sa mo su inga lea. Le winga lau tala. Wata te inga lao le sa ia ia tosu mo tupu afe sa uri tangata i to atasia. Ia. Le la tele pe whenga nua whapena le mo i New Zealand. A whai o ise sa o tato malo e so soani mele ia si i lunga le peple. Whano noa ia. Ia. O no tangata i o mai wafu. Te le i o la to sa o tama o aingo sa mo. O mo se lova ia tun malo sa mo. Tele na le intangata i sa mo la o mai wafu. Sa wa. Ia, ai fuala ia i ngā whawai teimi. Tele i o leo whai a o ngam tangata i ei tanga luenga le malo. La i o ngā whawai teimi. Te le si tanga le wai ai. Sa ua mani tōris furu afe i lunga le lima si furu malu afe. Tele. E fiu a suas pepe ngā luenga whapena. Ana whapena o le wa ulaki mai le sei. Le kuota le tausanga nei. Ala ua whaalongo mai le tala le wa amatu e su e. Nana o vili mai le matu ai ngai nei. Le ai. Tele alu atu. E a tali tuto ai ngai nei. Fe tau le lima te leo manau mai te sa. O
matua ia. Awa foi la o manatu mo tanga foi le mafau i mea le. Mafau foi le va pe e alofa mai nei tanga ia inga nei tau su enga se fainga luenga. Pau halo se tei mafau mele. Sa le o bini mai. Awa tu te popole se fainga luenga. O le o vai atu lunga il tala le wa mai na ia auto New Zealand. Ale limas fulvalu wa fele tupe foi le tau sanga. Ia e le singa luenga fa pe na e tu tio ia e te arofa foi ia on mena ia. Penga luenga pe matausi i tō whanau ma lofa mai nei, lela unofa fel tatu ainga. E asau whalongo i. Whapela o tatu ainga le tei nei. Le asau whalongo i lau. Ia ua, i ola utala whalongo i lau tala no mai. Whitau i le lei. O na laua i lo le lei ai. Le inje sio mātou i te sau. E oi mena mātou i whale sa mua. Lau ngoto o man puru o le si ainga tukana. Ia, ala tala muni ala whai mele tatu ainga. Ia, ma whai atu i seo, anko nao stu e. Fole le te whaala me lan telefoni le ua fio vili atu. Tana whai le tatanga te i sa mua. Sa ole le ia mele se i la whaingatā ne ina su e. Whaingatā sole. Whaingatā tele. Ia, tā lo whai ala tōru no ingala. Ia, o le muta anga vo i leo le fio mai o istangata. O le uel fuanga Australia tōru wafe tangata me le Pasifika. Ia talu si a fe o le Pasifika e se furunu o le Pasifika e tau whao le tōru wafe. Ia. Talu si e mo tangata se tōru se lau. A te ilo, le o mawhau pia. Le lo po wa lo lofa vo i ni usila ya sa mo, wale intangata no fo ya inga. Fua le tu i lunga o folele o tupe o limas fulu walu afe. Fa pe o isa sa o tato malo ta fa whaingata ia o ni o mai tangata. Wale le si le fa pe mai. E le to yesi se e fai. Nei lo fai. Ko lo foi tau fa sa mo. O le o tongi mo ala ulo na fa. So na fa ya a fi o tangata le pe fenga lo mo mo wela te. Sole. Ia tātou ia laki mele se ia hape atu no fo iei o tātou atu no oe. Fai tātou ia fai por rei, mai tō sa mo me tangata le sa. La tātou pese tātou nei talo talonga. Si fonga lo mua tō sifulu, 1 minuta te sifulu. O le tāle sifulu le tāle nei o le Airport Kalame. Al soi fua malo loina. Omi te tonu lau olu au Baile pepe se ne ima imau Afifi malu o le tama Baile lau ulu ne ima tala tala Le lau whaifa pito i te tonu Vai ima sai pape o se pomu Le la mai loa o le tama Se whaala i titi se nai au mama Tawhia ai I se palu sami te Tawhia ai I se palu sami Tawhia ai I se palu sami te
se me ole ko i se o si ma se vai sa ia nga ma fa ma to le ma sa lo sa le pa sa ni ngai ngai ni wa o sa o ai so le lo ma fa o sa ngai ma le me a ko la ma si ai ka ko sa via ai i se palo sami se via ai i se palo sami talela ai me ai papalani na ole mawai i le tino mai he ta via ai i se palo sami se via ai i se palo sami was a few if I tali se palo sami sei pa mai le langi yup
Malo whaftai, ia, le ua whaino main lau whali o le ta'alonga ripo lo langi i le whaino. Tangata le sua whaia Wayne Barnes, o tangata tonu a le tau i le iai le whainga o le whaino. Tama lea e o lai ta'alonga e le tau whiwhia ma whailan whono mana ula kopi. Tene no pula so mana tu iai. Ma nei ala whalia tangata le. E mo i eilana me se le sa whai le ta'alonga mawhalani lua whi ma le fitu. Sa o lua ma fitu. Ia pio i nāla le ua tau mwhai le lia tu maro si. Ua toi whaisa na me se. Ono vinga la pi benefit e tatou au i ta'alonga le lo whalile. O le si tu le lo whalile. E tu awa noa a misi ata i mwhole le rock lalo. Ia, ia. E vai atu le lo whalile o tau whaitonga fiti mai le afa po o sisi o isi. E tutu ese lo vai na sao al polo i tua. Sao. Na, mena le lo whalile tu awa noa. Sa o le ia. O le ua toi saini le skon kalate le whaia o ngā o le Warriors le la iei nei. Ia. Rata le o afo Andrew Webster ia o ringa mai le o tu lua hafe lua vana. O le ua lala o ta pena mai le ainga au gilani anu fo. Lua hafe lua vana kon kalate. Mo. Ia pe 4 miliona le uofo i tausanga ia e 5 le utoi vapo. Sa, iwa mana ia wa o ia fwile sa maua ne whaia o ngā tausanga. Ia. Tunga whailonga. Man o le tātou au tamaita ia na po. Ia le Silver Fans, ta'alonga ma Australia, ia le uta i lua, ia pangania, ia sa tele ai Australia i ta'alonga i lua, ia safa i Australia. Le laua ma toi maua i Australia, le ipu, Consolation Cup. Ia, sa ola. Ma le tau whaia tātou teine. E te lo ena ila ufai taunga e le toi au ia New Zealand, e whaino whawhai ina Jamaica e Ngelani ma Australia. Ta'alonga le na whaila lo, lona tolu. Na manu malo whai le kuota muli. Ta'alonga le na whai ia na nafi. Na manu malo fa el kuota muli ya. Yes, ona. Ia. Pe fa tani na tini se o fa unga. Ia na, o ita to fato ata alo to e limba to e se fulmi o te muli. Ia malo o le sto finele ta alo ita to mai a pani ta lo tini. Ia. O le va tu lo fa do merta to au pa wale ta lo sia South Sky TV ta lo na tini o manusina. Mana ia. Ia pe yo nei tala na ta lo mo le timi tasi ma fa mai le tudo. Yo e. Te lo le uta urunga il proclame la ta ta. Mo no le wei proclame so fu malo ina le wa ta pena mai. Ia mo ta tau ia al ta fa la wa tau ale lua ile a o nei. Mana ia. Ia, tatu mafuta pe le tau tuarisi fonga la mua. Ia ai le la ta pese ia. Nta pena mai fo le tatu proclame pe ona so mai le tula se folu.
pa faafetai le agalei. Ua e monei leo i la pata siwa tau sunu ia ole lani. I ia loa le atua tonu tasina ua ta pesila fai. Ole asole e wafaya e eba. Ya tato oli mafia fia ia. Le ua pesila fai fia fia. Le alofa le mesia. O esale masari le wafatasia. O molinu ala au ifonga ali ia le atua ilunga. Le tafea mai maua osia. Tau ina ia fai o sola oma. Au mai le alofa o keri soe pusia i taua. Ole lau i Elena, ale teine o sina, salanga ma, lalanga i le masa, moe i wani, male fue fue, pipi i malele, pole tasia e ape. Ole vai tosina vai famaloa. A ole tua lau ia vai amoa. No fosina male, lau ia atoa. Le Elena e tele ona suafa. O Naomi o le tula, ma le teine o nuta. O lonu umoa, o Elena. O le mea e te o tia, o lo woti fo Elena. O le tasi fo ilo tatua. Watamine ile fatu, wapea male ele ele. Ole amo atu, ole vaina ila upele. Me sepa ilo tapa, be alta tetea. Yo manuia, tofa ina soifua. Ma
talo flava nei tai au fou o le porkalame le nei o le soifua maloloina pe lava on tatou ngalu e whaatase ma le pulenga whaafalma i le itu malo Wellington e tala noa ma whaalauiloi vaenga tāua o le soifua maloloina ina ia soifua manuia ma mawapea le ola lau le leo tatou tangata Pasifika i le nei itu malo o Wellington o le suia la whaatala noa nei tai au o le sunga lea ia i lai e le kana manu o se tasi o lo whaia na suenga le University of Massey ia tala noa fo i le tūlanga iaia na suenga i le nei fo i vai tau. Ma lor soi fo i lau sunga i lai talo hani. Te wha talo whātu lau sunga i lai. Ia, se i toi wha le mamalo lau whaafunga, se i toi wha leir tātou so ta inga o le o maulu so ta inga ma le sunga ia i lai, ia ai o lo o tam whai atu ni si vaenga ina ia le leela tātou talanoanga o na lo whai e lunga le sum i le tae au nei o le sunga ia i lai manu ia pe on whai lo atu lo whai lan so enga molo na whai lunga le forma i o le tō whamanino ia po le PhD ia ma o le a whai lo lava i le taimi e tala noa mai ai ia le tūlanga o lana sa ili linga o lo whaanga solo le taimi nei ina ia lau sila fia fo i le mamalo le au whaafonga ia le tomai ia po tūlanga fo i o iei le tamu whainga a lea fo i alo o le Pasifika. Ta aloha ni i lai? Sorry, we can't hear you. Sa
Ia, toi whaatalo whātu nei vaenga o tai au, pe la mun whailo atu. Ia, e whaamalulu atu no nei whaale tonu lai, ti lawa tātou so ta inga, ia leo le am whaiona whaawau i lunga o le telefoni le tātou talanoanga nei tai au, ma le sunga ia i lai e le kana manu, ia e whaatau fu le talanoanga nei tai au, toi whaatalo whātu i lai, ma loa soifua. Te whaatalo whātu fo i Savelina, whaamalulu atu mo i lato whaafonga mai nei tai au o whaisina whaale tonu le internet. Ia. E nei ia pitonu au ki lat. Whaatalo whātu pa ia malu longolong mai, whaafonga mai nei tai au. Ia, malo lava. Ia, e mawhai lava na e tala noa inga ngana e lua pia whaapea te mo mia lau sunga i lai, ina ia whaafai mo whiele tala noa ngana nei tai au. Ia, ai whailoa ia lau susunga ia mole mamalo le au whaafonga, whaamole mole. Ia, ia o lau ingo i lai Elkana Manu. Ia. O awe PhD student my Massey University. O na whanau i Dunedin. O lo tama o le sa mo mai sa lesi manofali ia o lo tina o le toi lau. Ia haka manuia o ki te waiahe o te ngangana toke lau mo nā toke lau kua mahoina. Hakalokonongo mai hoki. Aftai. Malo whaaftai mo mua whaamalulu atu no le whaaleonga o lo suafa malo whai u ia ona o whailonga e mo o mia ele o maua mai le ingua sa au mai e awale tato whaatanoanga i lau sunga i lai ele kana manu ia e sa whaatalo whafo i le maftanga o tangata toke lau ia mai se o le vai asol nei o le ngangana toke lau lo whailonga ina. Ia, ia sao noa po le ale to langa i lau how was your journey to what you do now? Ia. Yeah. First time mole silly my journey to where I'm at now I started with in Otago Uni with I've done a Bachelor of Commerce there. That took me over to South Korea where I taught English for a few years before trying to figure out what it is I'm quite passionate about. Coming back to New Zealand, got into personal training, into the health sector, worked as a health coach, and started studying sport management. I've worked in sport management in wrestling myself, a sporting background in wrestling, have represented Tokelau in Olympic wrestling and judo. And that connection there with the sports side connected me with our Tokelauan side. They have traditional wrestling. Yeah. Ka o le hangatua pe o le whangatua ho i Samoa. Oh, yeah. So learning about hangatua e le whangatuanga o Tokelau, it got me interested about learning more about it. In my journey of learning about hangatua, talking with Ina, Paso Maila to Loi, Nimta, Nita Longa. Now I started to, I read a book about it, about Rangatua, and right now that's led me into my current study of researching Udiani Lelengo Le Whangatua mo Ulanga Tokelau. So that's the subject of my research, of my thesis, is what are the health and well-being benefits of Hangatua Tokelau for Tokelauan youth. Ia, malo, ia. Se I tau whaaliwa toai si vaenga ia mole sila fia o tātou tangata, whaamole i lai. Mole sila fia pe o le usau no nele sunga ia i lai sa o ina fo i le University o Otago, mawaile whailonga fo ia pe ona masani ai, maola na Bachelor of Commerce pe ona saunoa, malanga I kore sau te whaia o ngai le ngana Inglisi, te fo I mai, ia ma ngalue fo I pe a o ina le tūlanga o ia whaia to le ninga matulang penga I le vaenga o le soifuanga o le soifua maloloina ia ma tūlanga o le pule I tūlanga I o taalonga le ala I ma taalonga I o ia pe sa
o le mata watu sa fai masui o toke lau I ta'alonga I I le Olimpeka I ta'alonga o le pi'i ma le tiuro. Ia, peila o inale iailo na pi'itanga pe iailo na tō sina iailo na nganga I le tūlanga le fo ilai whaongai I lana saililinga le ta'alonga le toke lau o le whangatua po le sao leo le ta'alonga atono e tue talano ma ilai ma whaalau te le atili. Ia lea fo isa tusi e lana tusi talanoa I nei tangata mātua toke lau mwhaamatala I fo ile mana ia malta o le ta'alonga sa whai aso ia. Ia, o lo o whaia nei la lana so enga molo na whailonga o le fōma I o tō whamanino ia po le PhD. Whaapitoa I lana saili linga ini whaamanianga mo soi fōma loloina ma le o la lau le lei. O tupulanga talavo mai le ta'alonga lea na ia ta ua whangatua. Ia, a tonu o se ta'alonga o le piinga ia ai se I talanoa atili pea le sunga ia I lai le tūlanga o ilana ta'alonga. Ia, se I whaalau tele loa lalau saunoanga I lai saunoanga I winga I lau suenga lau PhD ma le lau suenga le whaia I le ta'alonga le taimi nei? Yeah, so o le focus o lo sa living o le mainly around o le population o ko ilau in New Zealand ko pele I matona fa now I nei about 80% o ko ilau fa now mai in New Zealand by 65% la o matona fa now nei multi ethnic so le nga o se not just Tokelau and Palangi mixed with other ethnicities. Sorry, o kauia whakoi upu whakoi lau. Research out there that multi-ethnic Pacific have higher prevalence in mental illness and mental distress. So ola over focus I le whangainga o le whangatua as a vehicle to connect ia tupulanga I Tokelau o whanau I nei New Zealand as a way to build their cultural identity and ways. So o le lima ia phases e whai lau sai li linga le phase mua o le talanoanga ma to ina ma I lātou na e tala I wangatua ina asu I Tokelau and from there the second phase o le questionnaire mo le community Tokelau po ni ani la to langona I le ni mata upu se me lei se me onga and from there we're going to use those themes e mo mai tal noanga ma le questionnaire survey e fause Apokalami around Mangatua. So together with, it's a co-design methodology. Yeah. So the co-design e for ile sao o tupulanga in Port Kalambe e for il sao health professionals and youth experienced workers e faufa atasis Port Kalambe. Ia o le phase no fala o au e ila o background ile whangatua. E aule Port Kalambe mo tupulanga I Wellington e to tele ia tupulanga to e laule tupu I Wellington. So and then the final one, all the results, so what come from that and how we're going to measure the health outcome from a Tokelau perspective. So e for ile health framework o Tokelau o le wakata whanga similar I le whanawhale Samoa. So largely is going to be based around that wakata whanga, but after that's the phases of my research and hopefully something good comes out of that. Malo whaftai. Ia taltono le manino laval whafonga mai ele malo o ila tolo mwhaio na maa o male tātal noanga nei tai au I le tūlanga vaenga o whaamtala wangana vaenga ia pia na whaafonga mai o le valus fulpasene o Tokelau ia soifua pena whana na utono New Zealand pia na sano ilai ia o ila tau le nei mai le valus fulpasene le o le ono 5% ia o ila tau e le tasili to ai ngā tangata anu e ia e Tokelau pe Palangi pe o se le alava seisi to ai ngā atono o
o lo ia le sono le 5% i o tangata toke lau ia soifua pe na whana nau mai i tonu o New Zealand. O le ala ua whaanga solo po le ua amata o na whailau sai li linga pe le amataina lau sunga i lai. Le ua amata, le ua maua le clearance mai le ethics board, le amata lo sai li linga, so o le phase mua la le talanoanga ma toe ina ma o lato e whaasoa mai. Ia le ua o i u manuele phase 1, ia o nei le ua mga solo atu le phase lona lua. I lo research na mata i februari to sanga nei. Ia, mana ia. O ala ni langona o nisi tangata ia sa e whaatala noa. O fia ia i le toi la langa mai o le vaenga le o le taalonga lea. Ia, sa o le sastai o ai mai siano na to ina ona le o le taalonga lea o le whangatua na tele ona whai o lale o kusamo. Na lau loi to e lau i naso. So o te tawhaunga taalonga na whai o i vai te mele i aini lakapi po ni kikiti. E whai mei alato o taalonga ngā toke lau. So wa amata loa talanoanga wo mantua e lato i aso na whai ai ma lato langona sei ai. Fia uma e whasoa mai ma e mana o fo i to whaola taalonga lea toke lau. O lato fo i tali tununga e ani e soswani e mātou whanau. E fo i atu manga o to e lau e tonu taalonga nei po le patusanga la po le whaaloalo ma le taalo lei ma taalo ma e fo i isi tu la fono le taalonga pe pi e tangata mo whai puipo ma si tangata le whai puipo si i tangata le tau lelea. E whaasana whaapau lalo wenga le asi i loa ua uma e whaumai na e loa le whaaloalo le tangata matua. E tele i anga to e lau e taalonga le e fia o malato e tarnoa ai. Na whai fo ile sila u tarnoanga i lunga le tio toke lau e vili mai fo ia nei lo matua whaasoa mai lato lala mai naso. Fia o mai ato e lau i talonga nei a o lo sa ili linga iai e le eise literature i nemta upu e o fo i ethnographers e o atu i to e lau e whaitus tu singa i to e lau. E le eise mention o le whangatua i loto tu siena na whaia sau. O mea uma e wamo mai a o mea uma na tau mai ma whasoa mai to ina ia te au. So to me o fia fo ia au e mawale e maftanga fo i mana to ina mana lo matua. Mana o le taalonga sa na o le tupao ali i pe sa taalo i fo i mali tupao tamai tai. Ia, fastai fasili e sa o tama loa ma o tamatani o toke lau o taalonga le na whai lato. Na e fo ele fasili ina to ina po la se me o ele i pangatua ina i fine ina aso. Ai mafo fau ai lato o le anganupu o lava o koe lau whapenga. O mafo fau o ele iaini mafofanga foi o ni i fine e fia whangatua lato e ele i tau fia. E whai mai e ate mi e whai futi ngā ulu pe i tu lau pe o te whawhiwhianga fo ina le na iai tala o whawhine e whai lato mo lava te maa loa ma whai mo po te nale fasa mo pale itu e whai ngoa lato o whaluma. And they whai lako whawhiwhianga like a fun wrestling match.
It's la ia whangatuanga ia, it's like full on wrestling. Togi lalo atangata a tau lalo pātua I le unione ia whai ina tangata na. But mana ia te le siri na ona o fia I loa fo I mātou ia whanau nei ona o sui fo I leo langa o fini fo I o lakapi o fini fo I ia mana malama po la le winga le whangatua ia fini na so but mo mai fo I stala o fafine I to lau whaingoe lato te manu hea o le manu sa pele ia lato tu sa mo pele fo ia fafine le whaimo to inga ta alonga papena ona fo ia lava ina so te iwo pa use ie pe se lo pui o lato I fafine o le ngau papia la ta alonga na mo te maru o te ama ia ma ia o a fai o ta alonga na iaso ia le lope o fe sa fai po o lunga le onione ia wa pe a mafofau ia to ke lau o tato no ia e la taile tu la taile sami ia sa le ia le te le se motu I to ke lau so o le tala le sto ina iaso ala o atu se o va mai whakaofo ona ia isi motu o to wha motu toke lau whakaofo nukudonu a tafu ma olohenga la le ua o tu se ma le ua lalo Amerika ni Amerika Samoa o le totolu lana whaise malanga whakaofo I nukudonu o atu le waa o lato whawhelua inga mua lava ea mata I whangatua so latu le waa le whaatalofa la whaatalofa I whangatua nau maua I le latu whawhelua inga whaingale umaloa ufusi ma fia o si talonga ia I lo tali tununga se me taua I le anga nuku toke lau au teimi nei wale tu whaia I o asolana o isi tala moa mai a uma lotu a fiafi asosa o teimi fo ina a masani whai whangatuanga I tua le whale fono I toke lau leo ni tua na o to ina taita ina le penga o whangatuanga o tau lele ama tau malo malo mana ia le whaanongolongo o te iloa ona o le iei si tuatuangia te te leo lau sunga te pisi ai mana ia le whaanongolongo le fo isa ta ua iei lau tusi le ana tusi ia tono isa teimi ona whailole po whaafeana maua tangata fia whai tau I lea tusi na tusi ia o le tu langa la le wo iei lau saililinga le taimi nei o le face lo na fia la le wo o iai ia face lo na lua le wo iai o le questionnaire mo le community so le online questionnaire I whaafsili po le asila tu I lo fo I le name taupu o le asila tu langona I si polkalame whangatua mo le motupulanga o le afo ni latu so iai ia na avea umalole ia mo tali whaunga mo le phase 3 so ia o phase 2 lewa ia malo ia o le ale umio le whanga solo ai lau saililinga ilai tolu tau sanga lewa tu umai whauma le PhD au timi nei lewa atua le iwa maasina o lo'u plan o atu o uni tau sanga fo o uma le research phase to le tusinga o le thesis ma results malo ia a tono e nisi vaenga lolo pe toi Moses time le mai te tal no ai
Malau sunga I lai po le ale tūlanga wele sai lilinga e mole taimi nei o le ase fe au tāua I te finangalo e tu atu I tangata I e whaafonga mai e mai se lava po o tupulanga toke lau pe awhai o iei nisi o mwhaina whaafonga mai. I le tāua o le tau mawhai e whaasao ia matoe o pongi mai ia I tu ainga o ta alonga whaape nei e mole ola lau le leipo le well-being o tupulanga ma tangata toke lau. Aftai mo le avanoa le o lo e iei le tusina na le wata watu o le a iei nisi e fia whaitau iai. Ia. E mga I lunga le penga ka whailangi le afoi. Le Google tusi ale whangatua. Whangatua. Toke lau. E moa lo le lenke saungu moi. Ia. O le tusi la e whaingilisi to I liu ngana toke lau. O le tusi o le e-book. O whai fo ina whaalongolongo e pe le si whaitau ai. And o le free resource la. O le tusi la e lalo le copyright o le toke lau Department of Education. So o le si fo email si fia I tusi o le wo o tu I loto lato curriculum I toke lau. So whanau mai toke lau timi nei I motameti e wo whaitau mai tusi nei ma I whaso mai o to ina I le tusi na. So it's something I'm really happy more as a resource more pipolanga toke lau. E fo I lau tal tonunga o le inga fo I Samoa o le si fo I ate o lo ke interested in the future e polale whangatua I Samoa ona e tele ia atunu ul Pasifika e fo I lato a whangatua ato ainga piinga. E wauta watu e I o woma ma sani a whaimato tournament talanoa ma so mai fo I lato ia lato traditional wrestling. So the wrestling in Samoa, would love to do some research for it in that too long. But yeah, after telling me Sabrina Valley of a non nea so that no aima after for it la tu fa fonga mai nita. Malo ia whaftai lava lea lawa maua mwhaina maua e kuko la ia ona sa ilile ile ngua whangatua toke lau ia na maua leo le tusi lea mwhaina whai taupe whalongolongo ai foi ia ngana wha Britania ma le ngana toke lau whaftai tele fo I lai molo taimi ia atona isi staimi tau talanoa atili lau mta upo ia whaftai tele lava manuia lava ia fofuanga e maise au suenga ia maa onga o lo whianga iai mo nei fo I vai tau. Ia whaftai te lava, manuia tele le aso. Ia manuia fo I le aso, ia soifua ia. Ia soifua. Ia o le sound o le talnoanga ma le nā ma le sunga ia I lai e le kana manu, ia o lo whai neila na sa I lilinga I le vaenga peo no tau whaafonga mai ai. Ia e mai se lava o lo na whailonga le fo mai o le tau whamanino ia po le PhD, mai whaapitola na sa I lilinga. Ni whaamanianga mani I tō langa o le soifua ma loloina ma le ola lau le lei e maua mai le taalonga le o le whangatua mō tupulanga talavou toke lau. Ia e mana ia fo I o le wailo atua I o le sa ia fo ia to inga taalonga I aso sa whaatino e nei tātou tangata Pasifika sa fia ina I o tātou tangata ia mamaua I le ola ma loloina o lo whaafso o taila I to inga taalonga ia whaaleanga nuu mai aso ina ia mawele soifua malolo ina lelei o tātou tangata. Ia mai se a tupulanga toke lau. Ia se I tātou e mana ia fo I le swing o lea fo I mata upu I le whaalongolong. Ia se I tātou mata I tū pelu manai. Ia le tūlanga o loo ia le saililinga. Ia ale sunga ia I lai e le kana manu. Pe ona ia ile nei fo I vai tau soifuanga al tātou pokalamel na o le soifua maloloina mo le nei fo I vai aso I mo fo le whapoponga taimi masani I le vai aso fo ia ai mo le taimi nei
ai toi whaamanatu watu o lea le vai aso nei po tai au le matana whaanga solo le saililinga fo i pole i loilonga o le o kika pe o le tai tato po kalame sai fo malo loina ia pe ona whailo atu fo i le fionga i le li pule le vai aso talua ia i se tasi e fia whai isana moli mau tu langa o pol kalame ne sai fo malo loina ma se au ngai a te ia i o leo lo sa ili ni se whaatal noa ai i le saililinga mo le taimi nei ia mwha lavan whaafso tai mai le tato numera o le tolu walfa, o le ofa, tolu walima, lua ofa tasi ia po le lua lua, iwa fa, e mwhaina whaafsota i mai ia po le tato emaili fo ina info@samocapitalradio.co.nz so ta i mai ai. Ia po lunga fo i tato penga te whailangi, whaina whailoa mai ai, ia ona mātou so ta i atu lea, ai mo le taimi nei whaaftai tele lava le whaafonga mai, ia manuia lava fuafuanga o maulo o whaanga solo ma le tapo inga le atunu ili nei fo i taimi le aso ia ai whaasoifua ia mo le nei taimi. Fai va ole nga tai fale
Whafofonga Samoa Oa uneo I moa Ole toa ua leva Lauti ai sema Osi au mea ula Aua wha mo I moi Tō whatu tongi Ole a o voti Oi tofa, oi la udia, ole ama vai nei taua. Toi lili ulo ma fau fau, sa ili se tasi e taunga fau. Ole a se ulo ma ai anga ile au. Le ulu moena, e malini loi mata, tangi lo uanganga, ua tu malo, sema ile pala pala, amanga lo ita, ole tamata leanga, oi chofa. So uloto, ile tula fono, tato tupea, ile sili sili ese, e pule ile faaola, pule ile ave ese, oi tofa, oi la udia, ole ama. Lili ulo ma fau fau, sa ili se tasi e taua fau. Ole a se ulo wa ai anga ile au. Oi tofa, oi la udia. Ole a ma vai nei taua. Toi lili
anga e lupe o le taheo tau sangi mai manu o le vave au Osoa e le fetu au Wala talata fo ikinau E tau tala i le puanga ngana Longo ni iti e longo ina i hama Se o tau sufono tala tala I sa mo le bedina o le va Sa awele la e se iangi mai Galue o le sami se io se atuai Fetu e o le langi sawi se e tau mai Lo fonga fia whaalongo ai langona le vai vai O uma fau ngale uma pe o se lupe o lona pupula What to do, matu ilunga Musulungi ai o Samoa uma Lese uma mata ina Wale ai fo ise trelangi tila Le lupe mua se I fa amanu sina Ai oli believe Awele la e se iangi mai La lue o le sami se io se atuai Fetu e o le langi sawi se e tau mai Lo Oma fia whaalongo ai langona le vai vai Se awele la e se iangi mai Galue o le sami se io se atuai Fetu e o le langi sawi se e tau mai Lo foma fia whaalongo ai langona le vai vai Se awele la e se iangi mai Galue o le sami se io se atuai Fetu e o le langi sawi se e tau mai Lo foma fia whaalongo ai langona le vai vai
trust for you. Ke le ko ka whai aku, you know what to do. Pa mai le kuspa ia e apa yung makua. E umia e asolo si tua. You gotta respect everyone who's around you. Young and old, black and white, doesn't matter le langu. E lua malau le kang haya mga kua. O le malau ua male malamay makua. Hey teine, hey tama. O le tau tuay na amatu o le kile na paamanu yanga. Hey teine, hey tama. O le tau tuay na amatu o le kile na paamanu yanga. Hey teine, hey tama. O le tau tuay na amatu o le kile na paamanu yanga. Hey teine, hey tama. O le tau tuay na amatu o le kile na paamanu yanga.
O lo fa fonga pe le tautua le si fonga la mo ni vai ngale tai ao to fa malo me to fa talo fa atu. Ia ile pa ia maulungo le tatu e tunu e mesi la fa fonga ma futa mai fo ilungo le nei tautua fa fie fianga su filoi. Ale si fonga le la mo ilungo le la leo le tasi o no te si ma le tasi fa mo. Ia mesi fo ila tolo ma futa mai ilungo tatu penga fa ilangi le tatu Facebook e mesi le YouTube le nei tai ao. Ia mo le tatu e blues full fight tu la. Ia to fa talo fa tuai. Ia malo le soi fo manuia, malo ngā nui ngone nei aso mo le ni tai ao. Ia me se fo tapo inga mau nei mātua. Ia o lo fa forma mai mo mai tono fa le tangata mātua. O mau tanga se ngase, ia o tono mau ta malawa. Ia fa pe fo ila to lo fe wa ilunga awala nei taimi. Ia o fe ngai fo inga luenga. Fa talo fa to ile wa ta avale nei taimi o le tai ao, malo le foi. Ia malo fo le tawa ta ia to lo ngā lue mai. Ia ma fa mai tono fa le fai ngā luenga nei taimi. Ia malo le tawa ta i tiu te mawhaiva. Ia o le nei fo yaso. O leo was 45 minute o te nei le tu lai se fulu tasi fa fia fianga se filoi ale se fonga la mo Wellington ia ma fai malu le tai ao ma o to e le so ona fa vesia le tai ao ia fai malie fai ia mai e ale lei ia ma fai ia fai to ale lei ia nga luenga ia ni te fo i wa ia fo i se fa le tonu ia o fianga ia fo i nga luenga i tono ainga ia mai se fo ia fe au masani ia o lo fianga i ma vaenga le no fale ia po le vaenga foi le leva ia na yo tatou matua ia malo lava le sai ia natu ia o leva ia tawa tu fafa do tatou office fa sa la le sa timo na le la ia matou nei Wellington in poridua ia le mai tawa tu langa le ile tau ia le walangi le fo le yaso ma ia fo le matou le la ia o malu fo le ele nei taimi ia o tau le fo ma au fo fanga o ele na lo e sa uni te alu e le atu langa le nga ia ila ta avale le tai ia e mo ila vole e va ia le langi le foi ia e mesi tatou nei Wellington ma porirua ia manatu ia ole ia le taimi sa si ele ta vale lunga le wala ia fa manatu le tatou saunga le mo ia maki mai pea lau le tio tona lau ta vale le tasi ono te si ma le tasi fa mo ole si fonga le lau mo Wellington e 5 minuto te nei le tu la 5 tasi fa fia fianga so filoi Tell me
ai ni fale pui pui sa mo ti tato ai anga sala e mo mori o i luma ole nuku telefono amatai fai pule male pule nuku toke la we i kama mate ne oa mai la takareve lei a fala le vai su male uma le fali fuo pasi a uoka fai sua le ai ne fai na fa pau pau ki to ke rau fa ka o fonu no fa te o atafu e ma futa la to o la ya yesu tu fo i maru maru tapua i pe tato Ya ole kaleve a toke lau, ya tele fo i tātou pāanga maainga, ya mauo ma o mea mamai ale tātou tautua nei, ale si fonga le lau mua, ia o nei o tātou uso maainga toke lau lo whaalongo longo ma le taimi, ia tāloha ni toke lau, ia manuia fo ia ale wha tā waina o lau tau ngangana ili nei fo i vai aso, ia i New Zealand nei, mele le ile tunu ne New Zealand, e wha tā ua, ia i tausanga uma, ia tū maanga nuu, ia e meise o ngangana ia anu a tunu o Pasifika ia le wo mai ia toke lau le taimi nei ia pe ia ole vai ason te nei ia sia tunu le ia le wo matu ia tu valu ia o ni we le o mai atu ia ia tonga pe o mo foi tonga o masa moa ia le wo mai ia toke lau ia i le vai aso ia manuia ia natu ia tele foi tapenanga ia a inga ia o sia tunu po sia tumoto toke lau e whata ua ile la tau ngangana o le nei fo i vai aso ia i New Zealand nei ia manuia lava ia le whata waina ia o lau tau ngangana ia atu manganu le atu motu toke lau ia i le nei fo i vai aso wa pe o la tau manu lau ti ia mo le nei tau sanga e whapea whatoke lau whapea ia whamanunu atu pe ate o se atu la ta whatoke lau ia whapea ia le fo i le ia le manu lau ti, ia o le ngangana toke lau, ia mo le nei fwoi tausanga, o le ke ola tia ko ia toke lau, i lana whaavae, lono winga o se whaasa mo la tama, ia e ola ia toke lau, i lana ngangana, ia i lana whaavae, ia nai sila fia umae, e toke lau, ia le whaavae o si la tau fwoi, ia tumotu, ia e tāua, ia ma whaaolaola pea, ia ele ngata ia tunu i fafo ia maise ni usila nei me lea so se toke lau lava whaalongolongo mai nei taimi a lofa tele atu le tautua si fonga lau mua ia ma whaamanuia atu ia lau tau whaatau waina o lau tau ngangana
ia I le foi vai aso tele foi ia alo matama whanau Samoa ia ua mau paolo ia ua folele ia I tātou uso toke lau ia e maisi foi nisi ua folele ua o mafuta ma nei tangata toke lau ia mawhausia ia mawhanawhana ia so ta inga lea ia o le ngate a Samoa ia lea tumoto toke lau ia me lea ia whamani atu ia le vai aso ngangana Samoa ia I toke lau Patalo fatu antelea maloni e vai le te poto te le tamo antelea e fataro fa fatu ke lau ia vai on toke lau la no fo mantelea tele liva ia le tele e mele le sta il fine toke lau e le fa sa ale fatu ke lau patalo fatu fo ia ngalu afi le pepe ia male to tele ia mai mo mai ne te mo tatu to tua ia tatu musika o le uni lo afa le o le taiao su fifiloi ia ia la awa ia tu tātou pespesenga whaafiafianga tālo se fulurua telefona tala mai Samoa ia ma tātou e vai vatu e lau foi ia se ipa e le ta mai al tātou tau tua le au le na nei le tulai loi lungo le Facebook ia mai se le tātou YouTube ia le pesele la tātou le tau vanga li a tau lole le si upole li tau vanga ata ia wa ata o tātou vole le se te li so tati ata tati vole le tati fia lo ta ata so wa tati te alfa melo matua a te li so Awe te li so, ia ata ule li, ia ole ata. Misisi wha upunga ole upule ole li. Ia ai li, ia o naita maita ia la e tele na fia tele le tala lo matua. E ata so o lo se teine te wha longo atu I lo matua. So te li so. Te li so. Tau tala I titi so te li so. Ia pese le, ia si festatou tau vanga li, tau vanga ata le tai au. Si fonga lau mua mana whaafiafianga sa filoi. O lea ua toi lua se fuluiva minute ia na talo leo le tūlai se funua le lua. Ali, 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 ali,
O le tautua le si ufafonga o le laumua o lo iai fo i le langolango a le New Zealand On Air. Fia
Le siu fau malia le tamaita ia tara au ma le sulu ia ma le pese le masina ua vaaia i lunga o maunga ia ua whetau i le fo i maltulanga le ua tātou vaaia le masina le taimini nei ia umana ia le masina le pōa i le tūlanga le ua i tātou le taimio le fiafi tawa atu umana ia le susulu mai le masina le pō ia o te manatua ia aso lai sa mo le tele o inga vea sa tātou ta alo i fo i wai le ia masiso tātou i le ta alo ta alonga lea numero tasi sa mo le i vea i ngā vea io e ia si vanga nā i lātou na soifua e lea tinu e le i vea i sa mo ia o tātou ia e la lafi solo i lalo ulu o lalo mango ia o tu o le fale ia o le mea o le faa momoe ai moa ia te ia i o le vea e foilele a fe la nga i solo moa wa foilele o e lafi tua tu o le koko la sa ai mo moe ai nai mo i lunga ia fiu lo mato au i ve ai o le stemi fatali o ai mi sia le talonga le o ai le ile fo le pe ile ja fo le fa au tu ile au le pe o ia o le fo le ta o tanga le ta ile si au ia pe la tanga na o pe ma ia le va ngale o la lafi yo me na o le la fo ta o tanga le ta ile si au i ve e wa ya se ia ta wa ngalo ya ta po le hale ngalo fo le pe la tanga na o le wo tu li tele le si va le si au ia o pe male me na o nei tanga fo le su era i ve e le va ngale la lafi e o ai tu tanga le ta le ole au na lafi ya ta longa o le vanta ta alo i sa mo ia o fa ya tu stala o na o le o le ta o le pesele ale masina o vai lunga e vai tele in feita to inga ve el table masina ia man pongi sa fo se fu lo minuti na ta le o le tu lai se fu ma le lua so filo in fa fia ngani taimi ia wa fo le fa fo mai mo mai ta to tenu afia ngai tiu te mafaiva fe au manga luenga le ia so ia me se ta po inga mau na ma tua ia o lo ta po i mai pea i le ngata i te tonu mau tanga se ngase o mauta o tangata mātua, o le whale mai, ia po whea lava se vaenga o le lalolangi o lo e mafuta mai ai nei mātua. Il whaatini, o il whaatini. O il whaatini, ia sa, tamare o ele ima se me le mamla mai tangata leo antele aliwa, tangata o lewa na o lo i leo langa i Samoa, ia la lai fi wasi vaenga le latou au foi le e su e tangata le foi le e tauna na pe ia la u fa so po tu le mo si a inga le la fi ia antile ai la koko kapteni le ala o mai se ngalo ia te le o mai tama sa o il kapteni il va le alo ese kapteni sa il kapteni per kapteni io pe mal au vaenga io la lafi ia la lai fi si vaenga voi le su le latou kapteni ia la o fa sopo to kapteni de mo vo le le si a inga le la fila le koko ia maluato ia mai ia ta longa na le si le vave o le tala no me ta to tunu pe ta o ta longa o le vanta aloi ia e foi mai ala ia na yuso ia antele amalo ese ni samo i nei New Zealand no fo mau mai ia o ve pe ila o makapteni o au i ve ai o fio anga na i la fio anga ya sola Wata lo vatu penina tau tua, ia leu se alo ese, sungare li pese alo ese po e fua sale, ia po kapteni fo yo le vaale me se fo i po e fatu, team leader, il kapteni, se il kapteni, na. O leo te 10 minuti ana tale o le tu la se fulu malelua, tal se fulu lua, tal fo ma tala mai Samoa, ia ona tatou mafuta fo ile fa fia ngore uli, ia se ipa ia le tu la lua. Ia i tātou tautu o le yaso, ka taro whaat fo i a sina leo, te tere lava le mafuta mai. Ile mai ole musika, posawe pa ate ai.
ai le vai vai. Siva mai, siva mai. Ile mali e mai ole musica, ma sao e fate ai le vai vai. Leila ma ole o ta ito alua. Te isola ho ina ole toea ina ai fa ano fale atu silo matua. Oh ina siva, mau o siona lima. O asunei uole anga uole sao sao no itoea ina. Siva mai, siva mai. Ile mali e mai ole musica, ma sao e fate ai le vai vai. Siva mai, siva mai. Ile mali e mai ole musica, ma sao e fate ai le vai vai. E mali e foi anga ana ia li. Maua mai lo olo na tutongi a mata ona pa ability olo miti. Si o ito alua pele, wana o elo wau. Fa amuli atu ia ila fale, tau sila lazy a tafana. Tali retina halu dosa wai. Se daddy vame mai. Sao maau mai si atane ai a talento e ina ua sao lana fika te isilo matua ua tolo tolo mai for you ina siva mai siva mai ile mali e mai ole musica ma sao e fate ai le vai vai. Siva mai, siva mai. Ile mali e mai ole musica, ma sao e fate ai le vai vai. Fa esi ali ai mama e vasi. Tele la vanisi otina e pepelo la bailelo ma tu safai e le pepelo la mai si mea a o mea fa a mea se na olo leilo ai o semea e mana ia la vole o fa atasi e mawai le fia alo fa fea fo ile fea lo fani ma siva vai le fale mali o le loto ciao mamma fo I mani fa ala me siva mai siva mai ile mali e mai o le musica ma sao e fate ai le vai vai. Siva mai, siva mai. Ile mali e mai ole musica, ma sao e fate ai le vai vai.
Talo falava I telefone nei ale si ufonga le lo mua mai I Wellington e. O le talo mua. O le tula mai uni fa le lave o fa ngai na I ni kengi ni au penga malo si le tu malo le Bay of Plenty. O mafu ai ona se atu le ofisa le leo. E fa nga nisi malo si anga fo fa le tu la fono e su ai masa ili ngai o inga ya afi ai kengi I le tonu o le ai o potiki fa pe ai ma fakatane. O le asa malo loa na fia le Labor Day sa tau fia I le leo se ta male I le ai o tauranga se vaenga o le latu su enga I se fa lave na manua ti ngai na I se ta mai tai ina ua whana I se tangata lana ta male o potiki I le asa to na I taluai. O le vai asa mua atu a o le iadi ni mai lea fa lave sa te whana ina I nisi ni wa whana anga iana I ni whale se tolu a to ai ma seisi ta wale se tasi I le nuu lava le nei o potiki. Ta o mai le leo na ngau ia lea ta wale ai wha amatau e se li I se whana ta ngata I le tonu o le whale o se ainga. Wha ilo mai le sui te ita I le leo mo le vaenga o New Zealand le sa tini si nia ia Tristan Murray. Ua whaia nei se tusi sai wha apitoa I lalo le tu la fono le puipuinga o soringa tu la fono le ana pasia le tausanga le nei e whaingoina le tu la fono o le Criminal Activity Intervention Legislation Act lua fe luas fultolu ia pe o le kale I le whaapupu. O le nganga o le tu la fono le nei o le whaatanga ina leo e whaatino ia nisi sa ili linga mo sui a waio ni kengi a to ai mala tu ta male I taimi e tu lai mai ai ni whaalave lave whaape nei. O le masino a perila na amata whaamamaru mai le tu la fono le nei o se vaenga o fuafuanga a le malo e whaasanga I vevesi ma le mausoli tu la fono e tu lai mai pea e a fi ai kengi I te tonu o New Zealand nei. Na tula I mai se vevesi ona o se tūlanga na lamati ai le saunga le mui le malai wa lele di tu malo Hawke's Bay I le tae au le sunga fua malo loa na nafi. Sa ta puni ai le malai wa lele ma abe sea ma yei tangata whai ngā ruenga wha apea ma pāsese. Ta ua wha apea na mau ai le tonu le malai wa lele ia se a fi na masalumia o se tūlanga I ono a whaina ma lamati ai tūlanga o le saunga le mua tangata. Sa mawe ona o atu I ai leo ma ta fi ai leo whale atu o nisi po o tangata I le tonu o malai wa lele a o wha solo sa I di linga ma suenga I le a fi e pei ona ta ua. O se teimi muli ane sa wha peo na toe de tala ai le malai wa lele le nei mo ngā ruenga masani e ui ina e le I wha ai loi na mai e leo po a mea sa mau ai le tonu o le a fi le ana mau ai ma whai le whaai unga o le tāpunia o le nei malai walele I le tūmalo o le Hawke's Bay. O a whaatausanga ina e leo se wheso soani mai le mamaru le tunu u mo ni whaamtalanga e ono wheso soani le lātu sa ilinga o lo whai le teimi nei mo se li na lei lo mai Wellington nei le stofi na te nei. O le li o lo lei loa ingo ia Ting Ting Kuo e tolus furulima tausanga o le soifua o lo ngata le wa ia I stasi ia te ia le tae au le stofi se furuiva o kitopa I le pitonu o Titai Bay e na o lana ta wale le na maua le leo o lo tui le wala o le Terrace Road I Titai Bay whailo mai le leo e folinga mai sa tofu le nei tangata I le Sami mai o lo whaatau sanga ina ia le leo le autotai ai mai se stasi na ono wa ia le nei tangata I vaenga e masani o na tofu ai tangata mo whai ngā whaiva I ngā te whaleo Titai Bay ina whailo hatu pe a whai sa wa ai ai stasi ai o lo whaawo pea ia sa ilinga mo ia. E le Kapiti Coast o le ua whailo mai leo le ngol te mai ta I leo o lo sa lia pe foi o masalomia na li loi le Sami I le po le astona I taluai. Whaalia leo o le te mai ta I o lo le loi ngo ia Michaela Lega luas furuiwa te usanga o le soifua mai le nuu o taki mai o lo iai popo lenga o leo I lona saonga le mu. Sa to e whaawau le songa fua na whir sa ilinga mo ia I le Sami le sa o fi ai leo wha pele Coast Guard ma le Air Force a New Zealand ma pe ma le matanga luenga le si o manga peita ai e le I maua lava o ia.
Ua whamaunia mai le University of Canterbury mo tu sau te whape luas furu tau sanga le matua se tau le lea na tau fia mai leo ma ua whaia iei mōrianga I lona umia leo ni au penga e whaasa whaale tu la whono e ira tonu o se whale no nofo ai taua ma te inea onga. Whaalia leo o le wawao le stofi taruai na tu lai mai ai le nei mata upu e a whiai se tasi o talavou e nofo ai ira tonu o le whale le nei whaingoina o le tupu anuku Hall of Residence o stasi o whale e no nofo ai tangata e a onga I le University of Canterbury. E le iai se tangata na manua pe a whai nai ai sa ave se mai e le leoni utu tau a tō manisi a upenga ai le se whana na mawai tonu o le potu o lea li wai lima nei o le leo lea mata upu mai o le vai so nei o le atula iai lea tau le lea ua molia I luma o le whaamsnonga whai tū malo I kalai tete. O le lipoti lata mai le Pasifika ua iloha ai le si tia lea I le numele tolu po le Category 3 o le tūlanga o le malosi o le wha o le Terupika o Cyclone Lola le ua ngai mali e ifo I le tu I mātu o Vanuatu mai o fufuaina e le tau na la vea ai le ai o Luganville lona lua lea o ai de tele o le nei tunu o Vanuatu I le aua uli o le so. Na amata mai na nafi o na lavea le vaenga o Vanuatu I ti munga mamafa mamatangi malolosi. Mai o fautua ina aitangata ina ia sauni mata pena ia lava mea tau mafa whapea mea inu vai tau mafa. Ina ia nofo sauni fo I mole ave sea mai o I lātou ai ngā pe awhai e mana o mia. O le malolosi o Savili o le whale nei o Lola e o atu I le se lau walus 5 kilomita I le itu la I le taimi nei. Ai o lo ia I le popolenga I le sanga wha de tele ina pea ma o atu ai I le Category 4 I le vailuanga o le poa nā nei e tu sai o li poti mai le ofisa wa ai tau I fiti. Wha ilo mai ua tā pena ina le malo Vanuatu wha pele komiti mo ngā luenga o wha le belave wha fusei ia ni nofuanga tu tonu e mawhai o na sulu wha I ai tangata e ono wha lenga I na o lātou whale I le nei a wha malosi. Ua whailo mai fuafuanga mo le pausia leo se waia malosi fau o le a taatia I lalo le Sami e sanga wha le iai fesa o ta inga te le wawave I le vaoni e tunu umani territories e se furuma le lua o le Pasifika. O le vaenga amata o le nei ati na tele ua wha amatu I nā neai e le vaenga mo ati na e mawhi whaatau inga le malo Amerika, le US Trade and Development Agency, ia se whea ngainga I le whaapoptonga tau o te inga le malo tu walu, e la tau te whaatino I naise suenga whaapitoa se feasibility study, e tusa o lea whaamoe moe. Ta ua mai whaapea o le nei waia la poa po o le cable, tau fesa o te inga, o le a whaata oto I le lititai le vā o Guam ma Amerika Samoa, o se mamau e tusa male se furu male 5 afe iwa se lau kilomita. Whaalia e se sui al whalabautonga Amerika o lo tau la mua I Leopold Kalame a o ina mai ale nei ati na e o lona winga o le teimi mua lea o le a maua I e tuwalu I eni fesota inga te le vavave e awala I se cable I lalo o le Sami. O le teimi nei o lo whalangolango lea atunu o tuwalu I fesota inga whaawaya lesi. O le au fie fesota inga e awala mai lea waia malosi fau I a tunu e iai Amerika Samoa, o le atu Kuki, Fiji, Guam, o le atu Marisala, Whapea Micronesia, Nauru, Papua New Guinea, Samoa, le atu Solomona, Whapea Tuvalu, Vanuatu, ma Uea ma Futuna. O le tangata lena maliu I se tu unga o waawhaila a New Zealand I le whai unga o le vai aso, o se whaia onga ua tu lata o na malo loli taia, mai se tasi o a onga maurunga I Aukilani. Whailoa alo ia nafi le pule a onga o le Westlake Boys High o David Ferguson I mātua, ia matamaiti a onga whapea la tau e langolangoina I le nei a onga le maliwa I les Freile o le li whaia onga ingo ia Simon Smith, a o whaanga solo I le tu unga o waawhaila e whaingoina o le Coastal Classic.
ta ua i le taia o le li whai aonga le nei, i le la au e ta ua o le boom, le e ta au fia i le pito i lalo le la o le waa whai lana iai, mai na lawe vea i fo i manisi seila se to o lua, tupu le whaalewe lawe, i le whangaloa o le Bay of Islands. O le tuunga waa whai la le nei, le Coastal Classic, se lau se fulma le iwa kilomita le mamao, mai au kilani a ngaiane i Russell. O le so, e whaiai se assembly whaabitoa le aonga le nei le Westlake Boys High e manatua ai le li whaiaonga ua maliu i lea whaalawe lave. I ta alonga, na manu malo le Silver Ferns a New Zealand i le ta alonga whaita wina lona wha i le wā male te imane Australia i aukilani ana nafi. Ai o le ta alonga limas fultolu New Zealand i le limas fulu a Australia. O lona wha i leo ta alonga i le wā au lua mo le ipo le Constellation Cup, mai o le malo ai o New Zealand ua te tusa ai e ta i lua malo o au lua. Ta alonga mua sa whaia i Australia i le wā se teluai, na malo umai Australia, ai o le la ua manu malo fo i New Zealand, ta alonga i lua i sa whaia i nei. Pei tai, ua se i Australia le ipo le Constellation Cup, na umia le Silver Ferns, ona sa mo umia e le Silver Ferns, ona malo i ni aise se fulufitu, i le ta alonga whai ulea i la so malo lo le Labor Day ana nafi. I la kapi liki o lea ua toi wha wopo le isi tolu tau sanga e ave aile li Australia o Andrew Webster ma whaia o ngaulu o le au o le Warriors se ia o atu i le whai unga le tau sanga i lua afe lua se furu walu. O le whai unga le lua o lua lima e uma ai le whengainga e ave ai Webster ma whaia onga o le Warriors pei tai o lea ua ioe o ia e toe nofo mo le isi tolu tau sanga wha o popo. O lona tausanga mua lea sa ilonga ona le lei ai le tau mo whai o le Warriors na o ai i le sua ngā fusi mo le taimi mua talu mai le tausanga e lua afe se fulu ma le valu. Ia o le whai unga le nā o talafau. O te whiawhia te whātana whātu e lo tātou tunu uli nei whaopoponga o tātou tana whau mai sā mua le tutua siu whonga le lau mua. O tanga reisa, tanga suka, pusa sai mini, o whangu ngao, o pusa susu o pautata mea ma le te leo isi vahenga. Na momori whaatasiane ma le tolu wa whetā la, e nisio i lanto mai whale a lili, sa malanga i lalo porkalame o ngā ruenga whaafaitemia pūtasi whale a lili, a ngai i le no whanga wa tā ua ko sena trust i mua, o lo whaamautu ma tau si ai i lātou lea tino o, wa iai a whianga i o lātou mawhau. Wa te lea se wa ainga se swinga le lei, wa iai se tasi walo lea tino e la wiloa, le talavoia e tuale mai whale a siu, lea o lo whaamautu wai lea no whanga. O le whionga te ta i o le pokalamia pūtasi whale a lili, le whionga tuatanga loa Joanne and Dale, na o lātou mo mori lea whiso swani whaatase i masuio i lātou sa malanga i ngā lueng whaavaitemi, e le mamalu o i lātou o lo o lātou ngafa ma le tau se ino i lātou nei, e lata i le toa lua se fulu i lātou, o lo o iai i lea no whanga. E leo no fua i le whalapo ptonga le Adra Samoa, e lo lātou whaamau popo pe leo Port Kalame whaalawi loa i nuu mawhio anga, e tā pena masao niuni ai tangata uma, mo le whafo se i meo nisi mala whaale nā ture swinga o le tau. Ai ua mawhai o na mala malama le ngā yoinga ma le whaatinonga e te tau o na whai, mo le saunga le mūpo le whaasau ino se soifua, i lunga le whunga ele ele whaapea foi i le ngātai whale. A whaai loe le sui le whaalapo ptonga le Adra o ia foi o le teitai o le polo keti le na whaatino i tufulele, le tō whātolonga taua moi moi tau ave. O le sini au tua i o le lei wha moi moi. Taluaina mai o rota tu sui nami o lua kumarauga. Tino wale mai anō tau pai whaise initiative whapea. O le aunga tonu wala anō tatu wha moi moi. Ia whai leia tatu o ongai ina ia mawhai fo i o tani a tatu i o te mua mua. O le whaalapu tonga le Adra Samoa, o lo ngā luroi whaatasi manisi o whaalapu tonga le malo, e le whaatau tei o nei Port Kalame nu o mawhio anga,
e ono lama tia tele ni mana wha le nā tura, e me se lava ia fia anga tū mata whanga, le eo fia i matufule le na whaatino i le Port Kalame. E au mai le leia le e kako e to Samoa, ia tatu paanga, ia te pei o le vaenga whimu, o leo, o le tatu TNO, tulonga pēnā, ia me sep tatu wa e tau tulonga pēnā, o ia o le whatau o le ola, o le tatu nunu le alofa, ma i tatu paanga. E o mai e, ina whaina o mai se awala se tasi, e tau whai e kiliwa whaatasi po Kalame lea. O le Port Kalame na momoli ele anganga whaafitai e le te itai o le komiti o le whioanga o tufulele, le tō whāmata awhasa e ni lea tupue, e le tāua tele le mālamalama o tātou tangata i tūlanga whaatino, pe ao i nālia e maini whaalavi po o mala whaale nātura, e me se lava i tūlanga tautonga whitinga. O ia Port Kalame le whaalapa pitonga le adra, o lo whaata milo i le ngata upolu, ai wo o te fo inisio a whioanga i le motu tele sa la whai. O le atatala le toe taua o fianga o le parlemene i le so le tūlai iwa, i le toe whaatautoina leo sui whaipule to tolo, na toe manu malo mai whainga pālota la iti ua mawai, ai toe ulu fale mai e foi, ma sui whaipule to o lua o le vaeng whaupu whai le HRPP, le sa avea mataitai o le vaeng whaupu whai le tonu le mota fono, le sunga tu le epa lupe sori aisa i lele malie le ngoi, ma le whailau tusi o le vaeng whaupu whai ale ala le pule rimoni a iafi. Ai i le teime tasi o lo ta oto pele talo sanga le fionga le fongwe talai o le mota, le fionga papali ili o ta euma se pau i le whaama sinonga, mo se whaamalmanamanga le whaama sinonga le tūla fono, le ua toe whaulu fale i la ue le sao whainga le parlemene, whaata sei ma le toe maua atoa o la tutongi. O lo te talo le atunu i auli masao le whaamue moe o le so, i ngā ruenga ale fono au au whaitu la fono sa moa. Ua whamaunia mai al komisina o mtanga ruenga o leo leo au apa aulongo i Tino Filipo, ua o lātou tauli maina le tangi al whaipule o whale ata wha, le fionga le ala le pule rimoni a iafi, e whaasanga le ele minister lango le mtanga ruenga, le fionga whipule a i whaasavalu sua, mai ua a mata foi o na whaatino e a lātou sua e suenga. Sa whesilingia lau tustala le fionga le komisina, pele ono i eise white na inga i a lātou sua e suenga ma le minister o la lātou lava mtanga ruenga. E na whailoa e wapa au, e matawa le aise tūlanga e a fia e a lātou ngā luenga whaatino i sua e suenga, tusa lava po le sui minister e whaasin tonu la lātou fo i matanga luenga. Ai e whaalangolango lava a sua e suenga, i le lava leo ni mōli mau e whaamao ni a ise mōlianga, e whaasino i se e tua ia. O le tangi wa whaaulu le fionga le ala le pule, o le whaia leo ni taupulpulenga e whaaosoa i ni tua inga e whaasanga i a te ia, i le maliwa le atali ia o ngali investea o Samoa, le ua toe tolu tausanga, e le i maua lava se tali, po ai na maliwai, pe on sila fia le tātua tunu. O se tasi neo mata o pua tele tu singa lungo peng te wha ilangi, wa a fia i swafa o niseo sui whai pule o le pāle mene. O tala whawia mai sa mōmo le nei whai aso lua, manuia lo tātua tunu, wha soi whaia. Musika o malo longa ma tau mawhitanga o leo auli si ufofonga o le laumua.
teine manaya o fo'i ila I tonu o le siva e unguli mata amilo masisiva ma le seila o le sala masina Whakawhianga mai sunga ia misi lukisua. Ia po tolu maa nawe misi lukisua. Ia mani pese ia o le tamo e le saila o le sala masina. Ia ule o to ia le sala masina. Ia ala wa sui le halingo le vaale ali suila. Lady Naomi. Ia mangani o le sui alingo le pese. Tamo e le saila o le Lady Naomi. Lua sifur 5 minuto te ene le tula sifur male lua. Ia na ua mai a fo ia le to fa salawina o talafou. Ia o tala mai Samoa. Ia I le fo itaimi o le auli. Ia o fo le fonga mai le tatu atunu. Ia o mea o le tupu le tatu atunu I Samoa e pe o tuina mai le sunga ata se salam sam. Ia e meisi fo ia o vaenga fo ia o tala e le ngata e mea o le tupu le lalolangi. Ia e fa pe fo ia New Zealand nei. Ia pe ona fonga atu le fionga ala wano ati lawa. Ia e malo lava le mafuta mai, malo le fa fonga mai. Ia a o alo fo le tatu atunu I tau mafutanga o le nei fo ia uli. Ia e meisi fo ia I la tou o lo fa o pea la tau ngā luenga. Ia mala au fai ngā luenga, mala au ngā lue le sa ngā lue mai le tau na leila. Ia le ua malo lo mai le lei taimi. Ia ua fo ina I tani ngā sua, ina I fa malo stino ia le tani ngā sua. Ia ona toi fa awa wai fo I leo ngā luenga. Ia po o le tula tasi, ia po stemi la fo I o lea uli nei. Ia e malo ta po I mai. Malo fo I le ngā lue, I la tau fo I o lo fa o pea ngā luenga, I le imaua lava se malo lo, talu mai na leila. Fa malo atu le tatu tua I le, ona sa I fo I, ia I ngā luenga o lo feanga ia I fo I. Ia I le fo I taimi o le aso. Ia o musika lava, ia o a fo I le, ta po I mai le tatu atunu, ia o nisi fo I, o lo fa o pea ngā luenga, o mana o mila fo I ni fa fianga le taimi. Ia be a fa pea I le I fai lava sau tau mafutanga o le uli. Ia mafuta mai fa fianga, ale si ufonga lau mua. Ia tātasi on tu inatu leo tātou tala mai Samoa ma telefou. Ia mwha oe pēle tātou maftanga I lungo le Facebook. A meisi o le YouTube se pa ia le tu lai lua. Ia le aso lua le nei. Le aso lua se fulma le wha. Ia o le masina o kitopa lua fe lua se fulma le tolu ma lo le fo lau. Ia wane o toi mawafo ia tātou wha mawai atu fo I le nei masina. Ia e wha feilo ia tu le masina fau. Ia e manatu. Ia o lo o so longa manuia le tātou fo lau wane fo I le nei masina. Le haini mea o wha lave mai ia tātou. Ia se vanga na il vanga lai Samoa le fai fa lave mai ia manatu ia to tele lava tatu ia lo fa lave me vanga lai Samoa wa fiu e vili mai to telefoni ia au le fai ona tali atu luas por 20 minutos te nei le tu las fu malua le si fonga la mua ai me se fa te atu lava tatu fa silanga nei ia msalo foi po le aso muli foi nei tatu fa silanga nei o fa silanga fa silatu le ava tele ma le fa alo I fa ia on Samoa mo le Pasifika po le Pasifika o le stalaina fa ia onga pele ai foi o lo wai nei le ava noa I le kolisi I St Patrick Upper Heart ia mo se tasi Samoa po se isi atu moto le Pasifika e awa o mata upu tau Pasifika ia po le Pacific Studies fa pele ngana Samoa ma le lea whakatonga I le tausanga fau lua fe lua se fulma le wha. O le ngā luenga I full time, ia po le part time foi, e iai foi le awanoa e hawa o ai nisi mta upu,
o iai lau to mai male silafia fa mole fa so ta mai le fa lau tusi ale pule a onga Don Clark i le telefoni o le ofa Iva Toluiva fa lua fa ia pe tau au mai fo i lau CV i le email i clark@stream.school.nz ia po le tua tusi lua se lau male fitu Ferguson Drive i Heretaunga i Upper Hutt fa aftai o le kolisi o Pateresio i Upper Hutt. Ia, malisi fasilanga nei, avanoa whaia onga ia mo le kuata lona wha po le term 4. A whaio e umia se tusi whaia onga New Zealand, ma o loo ia oe fo i le tomai ma le anga waa e te ngalue ai, ia mahalo, ia mawhanau i so o se level, mai le ia 1 e o atu le ia 8, wha mole, wha afsoatai o live masina, i le telefoni o le olua fitu, valu fitu, iwa tolu tasi lima. Pe o le aonga le tairangi, i le ofa lua tolu lima, iwa lima fitu iwa. Lua tolu lima, iwa lima fitu iwa. Whaaftai, ia o le sainia o live masina, ia o le suipule, ia o le aonga tairangi. Ia, o le sina o whaasilanga le taimi, a fo ile fa fo mele tino ya walo fo i malo longa ma tau maftanga fo i rene oli ya le la vatu fa fia fianga pepese le a wa fo i lau fa fo mai ya malau mai mo mai lau TV na watu ya ilunga tato Facebook mo le YouTube ya mai mo mai ai i lo au le tele le ya oli ya ai malo la vale ma futa mai. Tato te le Pacific love if I mai on po le apatuna ele lolo it's le mai for yai ever yen for ti I no vai ya ti ties tia seka visa musica te fiai so mai lo panga fa manga yai la we manga e mo ole polu ko for ya ko si oi fa ma fanga yeah ale ai for yo lenga ko so kasi ma fanga fa seki ai o fico le o ku mai ko le musica. Put your hands in the air, yeah, yeah. Move your body side to side, yeah, yeah. Put your feet on the ground, shake me on the ground. Move your body, shake your body, jump up and down. Say my Maya, sing the fun. Say Pama, Rustino Way. Make it Cassie, make it was so let's say 544. Fire Lima, Fire Way. They are effing a way. SS, Malo Musica, it's a way for my eye. Yati, Ties, Tia, Seka, Visa, Musica, it's a 50 so my Milo Banga, Famanga, Yaila, Webanga. Elmo Ole Polu, quite for you, if she wait for a mouth from a fanga. Yeah, I'll lay for you. Isau kasi mafanga fa seki ai au fico le ku i mai ole musica. Put your hands in the air, yeah, yeah. Move your body side to side, yeah, yeah. Put your feet on the ground, shake me on the ground. Move your body, shake your body, jump up and down. So mai lo panga fa manga yai la we banga e mo ole polu ko foi e ko si oi fa na fanga yeah ale ai foi ole nga ko isau kasi ma fanga fa seki ai au fico le ku i mai ole musica. Put your hands in the air, yeah, yeah. Move your body side to side, yeah, yeah. Put your feet on the ground, shake me on the ground. Move your body, shake your body, jump up and down. Musika o malo longa ma tau mawhitanga o leo au li si ufofonga o le laumua.
Si ufong malie la pese le la oso ia mo le pese taute lo wau ia po le pese fo ia ale tiama ia le oto suina la oso ia manisi o fai pese nisi fo ia pese le tinu le la to suina le pese le pe la RSA ia manisi o fai pese ia pese le tiama ina oto lua se fulu ma le 2 minute ona tale o le tula tasi ia to fa talo fa to fa malo atu ia ta to il pitonu le lo ha ma pat ia maisi vaengo ina ia mana tuane le tatu fale loa pe ona te fia tau sami se me ai vela le uli nei tatu fale loa ia o le Samoa Taste ina eveloni ia le sunga piva le ota mo fale tua ia tise le ota ia lava ta pena ia ma ta pena le lei ma le lei tatu ta penino tatu tau maftanga ia wa fo fonga tau mafal tatu tenu ia pe ona te asi o ina ai fia ina pitonu o lo hat apa hat eveloni ia o pitone afe ina na tu tonu wala ina eveloni ia el falo loa na pol fale inga ia el fale loa to fale inga ia to el wato mal fale off sunga pi vale to mal fale to ya tise ia au tau sa ili la se vai fo le tau sa mele ne au ia afe ina pe fa pe na wa e pasia to ina lo vela tau maftanga ia mes fo lava ta pena ina ia le sunga le pule pi vale ota mes fo fale to ya tise le fonga tau mafa ia awa fo ia lau to pa ia malo to malu ia i na pitonu ia pota to foi por lua lo asiasi o ia na tato fe lona na to tele la to silefia ia ole tato fale lo fole na ma le sunga pi vale ia lo telefoni na lango fo ile tato to tu nei ia ele si fongo la moa ia ilana tau tua ia ele ngata ile ia onisi o nanga o lo lango ina le mfa tu peina ia le tau tua le si fongo la moa por Samoa Capital Radio ia ile New Zealand on air ia ole mtanga luenga so ifua malolo ina New Zealand mtanga luenga wa onga New Zealand ole mtanga luenga o leo New Zealand ia ole mtanga luenga tangata tu moto le Pacifica o le University of Victoria o le pulenga ale pulenu ia mo le pulenga anu po lua ia o fala tonga na ia o lo langa wina malosi ia le tatu tu nei si fongo le mo i Wellington le Samoa Capital Radio ia o mafu ang na le tele la watu i proclame le ngata so i fo malolo ina ia proclame wa onga proclame leo ia o le proclame pulenga anu polilua o University of Victoria ia maisi proclame pe o tangata tu motor Pacifica le masani ona fatino inatu matu inatu ia ilungo le ala leo si fongo la mua ia ona la tolo o so swani malosi ia le fatu pe na foi ia o le tautua le si fongo la mua ia wa foi lo topa ia mo lo to malu Samoa i lau fa fonga mai i lungo le nei ala leo le tasi ono tesi ma le tasi fa mo ia e fa pe foi ia lungo tato penga fa ilangi ia e pe o le Facebook ia e mai se foi o le YouTube ia le mai mo mai le tato tino o to 2 minuti ana ta leo le tu lai tasi ia tali mali le sua ma o le fa to pe fa pe ona vela fa ma lili le leila o tama ftanga ia ona tali lo leo la sua o ne e tope foi ye te wa mu one se si ne ya uli ya na to tinga ina fo ile to yo le ACC ye te tongi o tonga fitinga pe ai mu al fata va ya le mela na la yo na e mu we na tele le vela la to maftanga ya wa ele fa mu mo lo so fu ma lo ina aswa tu lo si puni e mu wai ya ona to tinga ina fo ile ya ma fa tu pe fo ya el va ngale le ACC lo ya lo fa pe te manu ai se va pe na e le se va ngole la ala manu ai se pe fa pe se tau maftanga vela ali e o fa ya tu wa termine o tau maftanga ta tau ya fa pe le o ye se tau maftanga ya ma futa mai pe fa fianga le si fonga lo mo le temi o le uli ya e te ma ona ila fo ita tu pese pe fa pe o fa ta mala tele le ava tu lo tau maftanga le sa o ne lo matua politina le ainga na le ila le tayao ya ole me ai lava ta vale ai ta tau e sa ole le ya pe e alun fainga ai foi le kalesia nu fa la putonga ya ole me ai ta vale ai ta tau pe a o ele o tiro atu ia tanga ta le to o lotu ia male to nu ia ma fa la putonga na te ali ia la foi le ala fu nga ole me ai na ta to amasalai le ulu ai tanga na to ila lo ai o my love in ei ona po o ave be ma be fa pisa o
Ia whamatanga loa ia tau ia ai so iluma ia mahanu loa whailol mea ai. So felisimi kai le morpese ia ore mea ai lava ta wale ia sa ore le ia so lea. Ia tairo ia pole asa wa ai mea masani na ia. Ia a walu nei mea folele faini vai va peni tau mafutanga te tele ma folele se o ia se ivanga na we se tau mafutanga se tau mafa folele ta te fia ia. Ia no fato a swele sa ta me ai ave de fali. Ia ta tia uma isi tau mafutanga isi me ai. Ia olo wa una a tangata pe walu me fai se ivanga na ale ia se me ai folele se tu lo fa fonga me tunu o te fia ai. Ia o te engata ana na uma tau mafutanga ia pole ainga ia walu o fale. Se vanga na we se tau mafutanga folele te fia ia lo te va tu la ia. Ia fato asura ia sa taipu fa pena le tasiala taipu e asu le na le tasia sipuni. Na le tasia pe luan nei sipuni pe tolu. Ia e asu tono leipu. Ia e tatia uma isi tau mafutanga mo nei tangata la fai fe a uma Fato i foi, ia te le fai atu launi si ia le te fai au ia wa te mi pe walu ia foi me fai al matou ainga e le mai mo mai fa fo me matou ainga. Ia sa o le ala utala. Ai umano ai ia o sa le matou fale. Ia si vanga nai se me ai fulele ta te fia ia te fai lola ia au kuka ma vanga na fai mai fe au. Asu mai la sa ta bosi asu mai la sa pasui na le au fa te le. Ia na asu mai lola ia ta ma te ia fale. Ia ai te lilo ia te oe pe a oe le vai ngwa pe na ia fa toi foi. Ia na moni maua ia tangata. Wato es fulu minuto na tale o le tu la tasi fa talo va tu ia finga we isila te lo po wata no mai finga we isila le sai samo. No ia afa pe no tau no mai ia manuia ma lo lava le malang manuia. Fa talo va tu le sunga ia talo sanga setu talo va talo sanga ma lo lava va tai le mafuta mai ia fa pe foi la vinda makoi la vinda pesa malanga la pesa malanga la vinda ri le fa va ia tu ia lo tele atu ia marim tu foi ia fa pe foi Jerry o misia o le wali ia ia me se foi ia sina leo sina
Malo lava, tai lava le mafuta mai le tātou poklame ma le tautua le fo le nei, fo ia uli. Ia me se fo i nei mātua lo, whalongolongo mai, tonu ai ngane nei taimi. Malo lava le tāpuai, a tonu nei te whaapea nei lau le tio, tālo whaista mo tasi. Ia, alo whātu tasi, tu sarai te wala umai lau le tio, alo whātu tasi. Ia au tele o langona atu, ia ai whaafatai ia, e manatu ana e tau te tāpuai mai, ma tau whalongolongo mai, whaafonga mai tonu ai nga. Ia, o e langona i o te tino nai tu tapua i ma whapea mai lisi lo matua lai o le whale o tangata matua tālo whai si tamo tasi ia tasi whaamanuia le atua ia te oe ma le tau official ngā ruenga nei aso whaatai te talo whaatai te tapua ia anterea ia nai whaamanuia mai ma whaatalo whamai la vinta ia oe ma lo lava whaatai lava le mafuta mai ia whaafia fianga le nei teime o le auli ia awala fo i le whaafonga mai le mai mo moi le tātou atunu ia a o tātou tā pēnā tuai ia e whaamawai atu ia i reitu lai tasi i lungo le nei ana leo o le tasi o no tesi ma le tasi whaamo si whonga le rau mua ia i Wellingtone. La upele Fai ngocho le lai le tama fuchana O chichocho Se lili sama sama yo batafa E fai leo mawainga O le alofa A fai ai mucho Ene yolala ya eloa ono banganga ma ona fai wacha wachala oche chota selili sama sama yo tafa Chala lona funga Ua ulena Na singa ma eia Te aia so uma E fai ma leo Ma oi a utofa A fai la foi ele tai Chala lona funga Ua ulena Ma singa ma eia Te aia so uma E foi ma leo Ma oi a utofa Vai leo
so uma e foi ma leo leo ma ai a utofa a fai la foi le taia I ave olela nama chala lona funga wa ulena Singa singa mau eia te aia so uma e foi ma leo leo ma ai a utofa La upele vai ngocho le lai tamocha Oji to se lili sama yo Se fonga mani e sunga tai longa pule mo pese e a o le lili sama ia e te toyo au tafa o lo fale ia e fa manatu e lua maftanga ma fana mo tele tausanga ia sa mona tino pele o le o fa ma vai atu tatu tu e lungo le ia la leo le tasi ona te si ma le tasi fa mo nei ma tu asina sino le tinu ila to fo o fa nga mai le tatu wala leo ia e mafuta mfa longo mai ia o fenga e tiuti ma faiva mga luenga le ia so itono fo le fainga luenga na ki mai lau le tio e mis fu itono lau ta vale fa afta tele lava le mafuta mai le ta ya a to ma le ia uli ia le o fa una ma manuia la ia ta tu tua ia ilungo le tasi ono tesi ma le tasi fa mo ia fa ma lu tu fo ia wa sala fo I pe wa lape fo I lau fa fonga mai ia la le tua ia ma lu ave fale fa mangalo se ale o la fainga luenga ia le la taina tu pesele ta tu fa ma mai ai mai le ngata ula e ona so le telefone tala mi sa mo e on tau fa mai atu le tatu tu e le Facebook e mai so le YouTube se I pa ia le tu lai lua o le nei au li e fa so I fo ia mo le nei taimi ia le tatu tunu
Talo falava I telefone nei ale si ufongo le mua mai I Wellington e. O le talo mua. O le tula mai uni fa lave o fa ngai na I ni kengi ni au penga malo si le tu malo le Bay of Plenty. O mafu ai ona se atu le officer le leo. E fa nga nisi malo si anga fo fa le tu la fono e su ai masa ili ngai o inga ya afi ai kengi I le tonu o le ai o potiki fa pe ai ma fakatane. O le asa malo loa na fio le Labor Day sa tau fi ai le leo se tamale I le ai o tauranga se vaenga o le la tu su enga I se fa lave na manua ti ngai na I se tamai tai ina ua whana I se tangata lana tamale o potiki I le asa to na I taluai. O le vai asa mua atu a o le iadi ni mai lea fa lave sa te whana I nai nisi ni wa whana anga iana I ni whale se tolu a to ai ma seisi ta vale se tasi I le nuu lava le nei o potiki. Ta o mai le leo na ngau ia le ta vale ai wha amata o se li I se whana tangata I le tonu o le whale o se ainga. Wha ilo mai le sui te I le leo mo le vaenga o New Zealand le sa tini si nia ia Tristan Murray. Ua whaia nei se tusi sai wha abitoi lalo le tu la fono le puipuinga o soringa tu la fono le ana pasia le tausanga le nei e whaingoina le tu la fono o le Criminal Activity Intervention Legislation Act lua fe luas fultolu ia pe o le kale I le whaapupu. O le nganga o le tu la fono le nei o le whaatanga ina leo e whaatino ia nisi sa ili linga mo sui a wai ni kengi a to ai mala tu ta male I taimi e tu lai mai ai ni whaalave lave whaape nei. O le masino a perila na amata wha mamaru mai le tu la fono le nei o se vaenga o fuafuanga ale malo e whaasanga I vevesi ma le mausoli tu la fono e tu lai mai pea e a fi ai kengi I le tonu o New Zealand nei. Na tula I mai se vevesi ona o se tūlanga na lamatia ai le saunga le mui le malai wa lele di tu malo Hawke's Bay I le tae au le sunga fua malo loa na nafi. Sa ta puni ai le malai wa lele ma abe se ma yei tangata whai ngā ruenga wha pēr ma pāsese. Ta ua wha pēr na mau ai le tono le malai wa lele ia se a fi na masalumia o se tūlanga I ono a whaina ma lamatia ai tūlanga o le saunga le mu o tangata. Sa vawe ona o atu I ai leo ma tau fi ai leo whare atu o nisi po o tangata I tono o malai wa alele a o whanga solo sa I di linga ma suenga I le a fi pe ona ta ua. O se teimi muli ane sa wha pe ona toe de tala ai le malai wa alele le nei mo ngā ruenga masani e ui ina e le I wha ai loi na mai e leo po a mea sa maua I le tono o le a fi le ana maua ai ma whai le whaai unga o le tāpunia o le nei malai walele I le tūmalo o le Hawke's Bay. O whaatausanga ina leo se wheso soani mai le mamanu le tunu u mo ni whaamtalanga e ono wheso soani I le lātu sa ilinga o lo whai le teimi nei mo se li na lei loa mai Wellington I le stofi na te nei. O le li o lo lei loa ingo ia ting kwo e tolus fulima tausanga o le soifua o lo ngata le wa ia Stasi ia te ia le tae au le stofi se furuivo o kitopa I le pitonu o Titai Bay e na o lana ta wale le na maua le leo o lo tu I le wala o le Terrace Road I Titai Bay whailo mai le leo e folinga mai sa tofu le neitangata I le Sami mai o lo whaatau sanga ina le leo le autotai
ai Moises tasi na ono wa ai le nei tangata I vaenga e masani o na tofu ai tangata mo whai ngā whaiva I ngā te whaleo titai pei ina whailo atu pe a whai sa wa ai ai stasi ai o lo whaawo pea ia sa ilinga mo ia. I le Kapiti Coast o le ua whailo mai leo le ngol te mai tai leo o lo sa ilia pe foi o masalomia na li loi le sami I le pole stona I taluai. Whaalia leo o le te mai tai o lo le loi ngo ia Michaela Lega luas furuiwa te usanga o le soifua mai le nuu o taki mai o lo iai popo lengo leo I lona saonga le mu. Sa to e whaawau le songa fua na whir sa ilinga mo ia I le sami le sa o fia I leo wa pele Coast Guard ma le Air Force a New Zealand ma pe ma le matanga luenga le si o manga peita ai e le I maua lava o ia. O whamani mai le University of Canterbury mo tu sau te whape luas furu te usanga le matua se tau le lea na tau fia mai leo ma ua whaia iei mōrianga I rona umia leo ni au penga e whaasa whaale tu la fono e I tonu o se whale no nofo ai tau ma te inea onga. Whaalia leo o le wawao le stofi taluai na tu lai mai ai le nei mata upu e a fi ai se tasi o talavou e nofo ai I tonu o le whale le nei whaingoina o le tupu anuku Hall of Residence o stasi o whale e no nofo ai tangata a onga I le University of Canterbury. E le iai se tangata na manua pe a whai nai ai sa ave se mai e le leoni utu tau a tō manisia o penga ai le se whana na mawai tonu o le potu o lea li wai lima nei o le leo lea mata upu mai o le vai so nei o le atula iai lea tau le lea ua molia I luma o le whaamsinonga whai tū malo I kalai tete. O le lipoti lata mai le Pasifika ua iloha ai le si tia lea I le numele tolu po le Category 3 o le tūlanga o le malosi o le wha o le Terupika o Cyclone Lola le ua ngai mali e ifo I le tu I mātu o Vanuatu mai o fofuaina e le tau na la mea ai le ai o Luganville lona nua lea o ai de tele o le nei atunu o Vanuatu I le aua uli o le so. Na amata mai e nafi o na la vea le vaenga o Vanuatu I ti munga mamafa mamatangi malolosi. Mai o fautua ina aitangata ina ia sauni mata pena ia lava mea tau mafa fa pea ma mea inu vai tau mafa ina ia nofo sauni foi mo le ave sea mai o I latou ai ngā pe a whai e mana o mia. O le malolosi o Savili o le whale nei o Lola e o atu I le se lau walus 5 kilomita I le itu la I le taimi nei. Ai o lo iai le popolenga I le sanga wha de tele ina pea ma o atu ai I le Category 4 I le vailuanga o le poa nā nei e tu sai o lipoti mai le ofisa va ai tau I fiti. Wha ilo mai ua tā pena ina le malo Vanuatu wha pele komiti mo ngā luenga o wha le belave wha fusei ia ni nofuanga tu tonu e mawhai o na sulu wha I ai tangata e o no wha lenga I na o lātou whale I le nei a wha malosi. Ua whaino mai fuafuanga mo le fausia leo se waia malosi fau o le a taatia I lalo le sami e sanga whaale le iaifes o ta inga tele wawave I le vaoni e tunu umani territories e se furu mo le lua o le Pasifika. O le vaenga amata o le nei ati na tele ua wha amatu I nā neai e le vaenga mo ati na e mawhi whaatau inga le malo Amerika le US Trade and Development Agency ia se whea ngainga I le whaalapotonga tau o ta inga le malo tu valu e la tau te whaatino I nai se suenga whaapitoa se feasibility study e tusa o lea wha moe ta ua mai whaapea o le nei waia la poa po o le cable tau fesa o ta inga o le a whaata oto I le lititai le vā o Guam ma Amerika Samoa o se mamau e tusa male se furu male 5 afe iwa se lau kilomita. Whaalia e se sui o le whaalapotonga Amerika o lo tau la mua ai Leopold Kalame a o ina mai ale nei ati na e o lona winga o le teimi mua lea o le a maua ai e tuwalu I eni fesota inga tele wawave e awala I se cable I lalo o le sami. O le teimi nei o lo whaalangolango lea atunu o tuwalu I fesota inga whaawaya lesi.
O le au fia i so ta inga a wala mai le waia malo si fou ia tunu e iai Amerika Samoa, o le atu Kuki, Fiji, Guam, o le atu Marisala, Whapea Micronesia, Nauru, Papua New Guinea, Samoa, le atu Solomona, Whapea Tuvalu, Vanuatu, ma uea ma futuna. O le tangata lena ma liu i se tu unga o waawhaila a New Zealand i le whai unga le vai aso, o se whai a onga ua tu lata o na malo lori taia, mai se tasi o a onga maurunga i Aukilani. Whai loa alo ia nafi le pule a onga o le Westlake Boys High o David Ferguson i mātua, ia matamaiti a onga whapela tau e langalangoina i le nei a onga le mali wireless freile o le li whai a onga ingo i a Simon Smith, a o whaanga solo i le tu unga o waawhaila e whaingoina o le Coastal Classic. Ta ua i le taia o le li whaia onga le nei, i le la au e ta ua o le boom, le e ta o fio fia i le pito i lalo o le la o le waawhaila na iai, mai na lawe vea i fo i manisi seila se to o lua, tupu le whaalewe lawe i le whangaloa o le Bay of Islands. O le tu unga waawhaila le nei, le Coastal Classic, se lau se fulma le iwa kilomita le mamao, mai Aukilani a ngaiane i Russell. O le so, e whaiai se assembly whaabitoa le aonga le nei le Westlake Boys High e manatua ai le li whaia onga ua maliu i lea whaalawe lave. I ta alonga, na manu malo le Silver Ferns New Zealand i le ta alonga whaita wina lona wha i le wā male te mane Australia i Aukilani ana nafi. Ai o le ta alonga limas fultolu New Zealand i le limas fulu a Australia. O lona whai leo ta alonga i le vāo au e lua mo le ipo le Constellation Cup, mai o le malo ai o New Zealand ua te tusa ai e ta i lua malo o au e lua. Ta alonga mua sa whaia i Australia i le vāsa te luai, na malo umai Australia, ai o le la ua manu malo uma fo i New Zealand, ta alonga i lua i sa whaia i nei. Peitai, ua se i Australia le ipo le Constellation Cup, na umia le Silver Ferns, ona sa mo mia e le Silver Ferns, ona maloi ni aise se fulufitu, i le ta alonga whai ulea i la so malo lo le Labor Day ana nafi. I la kapi liki o lea ua toi wha wopo le isi tolu tau sanga, e ave aile li Australia o Andrew Webster, ma whaia o ngaulu o le au o le Warriors, se ia o atu i le whai unga le tau sanga i lua awhe lua se fulu walu. O le whai unga le lua o lua lima, e umai le whengainga, e ave ai Webster ma whaia onga o le Warriors, peitai, o lea ua ioe o ia, e toe nofo mo leisi tolu tausanga whao popo. O lona tausanga mua, lea sa ilonga o na le lei ai le tau ma whai o le Warriors, na o ai i le sua ngā fusi, mo le taimi mua, talu mai le tausanga e lua awhi se fulu ma le valu. Ia o le whai unga le nā o talafou. O te whiawhia toi whātala whātu e lo tātou tunu uli nei whaopoponga o tātou tana whau mai sā mua tu tua si whonga le lau mua. O tanga reisa, tanga suka, pusa sai mini, o whangu ngao, o pusa susu o pautata mea ma le te leo isi vahenga. Na momori whaatasia ne ma le tolu a whetā la, e nisio i lanto mai whale a lili, sa malanga i lalo porkalame o ngā ruenga whaawai teimia pūtasi whale a lili, a ngai i le no whanga wa tā ua ko sena trust i mua, o lo whaamautu ma tau si ai i lanto o lea tino, wa iaia a fianga i o lanto ma fau. Wa te lea se wa ainga se swinga lelei, wa iai se tasi o alo lea tino e la wiloa, le talavouia e tuale mai whale a siu, lea o lo whaamautu wai lea no whanga. O le fionga te ita i o le pokalame pōtasi whale a lili, le fionga tuatanga Lord Joanne and Dale, na o lātou mo moli lea whiso swani whaatase i masuio i lātou sa malanga i ngā lueng whaawai teimi, e le mamalu o i lātou o lo o lātou ngafa ma le tau se ino i lātou nei, e lata i le to o lua se fulu i lātou, o lo o iai i lea no whanga. E leo no fwai le whala poptonga le Adra Samoa,
E lo lātou wha mau popo pe leo Port Kalame wha lawi loa e nuu mawhio anga, e tā pena masao niu ni ai tangata uma, mo le whafo se e meo nisi mala wha le natura e sui ngongo le tau, ai ua mawhai o na mala malama le ngā yo inga ma le wha atinonga e te tau o na whai, mo le saunga le mūpo le wha asau ino se soifua, i lunga le whunga ele wha pē fōi i le ngata i whale. A wha i loe le sui le wha alapo pitonga le adra o ia fōi o le teitai o le polo keti le na wha atino i tufulele, le tō whātolonga taua moi tau ave. O le sini au tua i o le lei wha moi. Taluaina mai o le tatu sui ngari o lua kumaraiva. Tino o le maa noa tau pai whaise initiative whapea. O le aunga tonu o lano tatu wha moi. Ia whai leia tatu o ongai ina ia mawhai fōi o na tani a tatu o ia te mua. O le whaalapu pitonga le adra Samoa, o lo ngā luroi whaatasi manisi o whaalapu pitonga le malo, e le whaatau tei o nei Port Kalame i nu umawhio anga, e ono lama tia tele ni mana whaale natura, e mise lava ia whio anga tū mata whanga, le eo whia i matufulele na whaatino i le Port Kalame. E au mai le leia le kako e to Samoa, e tatu paanga i a tau pei o le vaenga fui mui, o leo, o le tatu TNO, tulonga pēnā, i a mesep tatu wa ai tau tulonga pēnā, o i o le whatau o le ola, o le tatu nunu o le alofa, mai tatu paanga. E o mai ina imwhaina o mai se awala se tasi, e tau mwhai e kuliwa whaatasi po Kalame lea. O le Port Kalame na momoli ele anganga whaaftai e le teitai o le komiti o le whio anga o tufulele, le tō whāmata awhasa e ni lea tupue, e le tāua tele lo malamalama o tātou tangata i tūlanga wha atino, pe ao o inalia e maini wha alavi po o mala wha le natura, e mise lava i tūlanga tautonga whitinga. O ia Port Kalame le wha lampa pitonga le adra, o lo wha tā milo i le ngata upolu, ai wo o te fo inisio a whioanga i le motu tele i sala whai. O le atatala le toe taua o fianga o le palemene i le so i le tūla iwa, i le toe whaatauto ina leo sui whaipule to tolo, na toe manu malo mai whainga pālota la iti ua mawai, ai toe ulu whale mai e foi, ma sui whaipule to olua o le vaeng whaupu whai le HRPP, le sa avea mataitai o le vaeng whaupu whai le tonu le mota fono, le sunga tu le epa lupe sori aisa i lele malie le ngoi, ma le whailau tusi o le vaeng whaupu whai ale ala le pule rimoni a iafi. Ai i le teime tasi o lo ta oto pele talo sanga le fionga le fongwhetalai o le mota, le fionga papali ili o ta euma se pau i le whaamasinonga, mo se whaamalamanga le whaamasinonga le tūla fono, le ua toe whaaulu whale i la ui le sao whainga le palemene, whaatasei ma le toe maua atoa o la tutongi. O lo te talo le atunu i auli masao le whaamoe moe o le so, i ngā ruenga ale fono au au whaitula fono sa moa. Ua whamaunia mai al komisino mtanga ruenga o leo au apa aulongo i Tino Filipo, ua o lātou tauli maina le tangi al whaipule o whale ata wha, le fionga le ala le pule rimoni a iafi, e whaasanga le ele minista lango le mtanga ruenga, le fionga whipule ai whaasavalu sua, mai ua a mata foi o na whaatino e a lātou suenga. Sa whesilingia lau tustala le fionga le komisina, pele ono i eise white na inga i a lātou suenga ma le minista o la lātou lava mtanga ruenga. E nu whailoa e wapa au, e matawa le aise tūlanga a fia e a lātou ngā luenga whaatino i suenga, tusa lava po le sui minista e whaasin tonu la lātou fo i matanga ruenga. Ai e whaalango lava a suenga, i le lava leo ni mōli mau e whaamao ni ai se mōlianga, e whaasino i se e tua ia. O le tangi wa whaaulu le fionga le ala le pule, o le whaia leo ni taupulpulenga e whaaoso ai ni tua inga e whaasanga i ante ia, i le maliwa le atali ia o ngali universitea o Samoa, le ua toe tolu tausanga, e le i maua lava se tali, po ai na maliwai, pe on sila fia le tātua tanu. O se tasi neomata o pua tele i tustusinga lunga o pengta whailangi, wa a fiei swafa o nise o sui whaipule o le pāle mene. O tala whawia mai sa momo le nei whai aso lua, manuielu tātou tunu, whaasoi whaia. Time
Tau se wa lele mai le sunga i vani ataloa wa lua se fulvani minuto te eneli tula tasi tani lua ya ona mai ele o le tatu tau tua ilungo le Facebook ya meisi o le YouTube pule nei fo yaso ya wa ila tau o fa fonga mai ya mamai mo mai le ngata i tono ngā nuenga tono ainga tono lau vale ya ma so se la fo i se vaenga o e fa ngā mai ila Facebook ya meisi o le YouTube pule nei teimo le auli e ala le tau tua le si fonga lau mua toi fa malo ma toi fa talo fa atu ya tono o ngā ya musika fa fia fianga lo tu ina tu le nei teimi ya le ngata fa fa ngo fia fo ya ngā nuenga i tono ngā nuenga ya me se fo ia fo fanga o a fanga ia tono ainga ya ma la fo ila ngā nuenga o tiu te nai fa tonu ina nei teimi ya ele manatu ya o lo nga ya pese o lo tata inatu ya wa fo ia ni pese fo o lo e fia ususu e ya wa e fia usu la vai ni pese fa pena ya ma lo la vale mai mo mai ya me se fo ia o le tawa ta tiu te faiva o lo fanga ia nei teimi o le aso ya malo foi len malanga manuia ya o tau sang malanga i Samoa to i tau mai foi ya i atunu foi o lo au mai ya fa nga solo foi la ia o nga luenga ma fuanga ya o nga ia tuai i le tau fa i no foi o le foi tau sanga malo le folau malo malanga manuia ya malo foi le faioso ya a fa tonu le tu la tasi ti fonga la mua fa fia fianga ya awa foi i la tau lo Facebook ya e mai se foi la tau o fa nga mai le YouTube le nei taimi so se vai ngone lo langi
Ya, whawhianga ma le sunga Mr. Whangpau, ma le sunga po le sunga Samuelu, ia, o nai pese fo e to pile mo le iau, ia, nai sa o le ia le pese. Ia, to wa ailo ia Samuelu, ia fasiloa. Ele o Sam le va o inungon Facebook, le i Samuelu le ono le pese lea, le fa tau tuel tala, le fa mai upo le pese. Fa mai le tam pese, ia, mawalo Samuelu ia fasiloa elo Samuelu la le va o ilungo Facebook ma samo le ia Samuelu on tampese le to fai mai ia a mawalo ia fasiloa to luas fu 5 minutos tale le tu la lua fa talo va tu le sia Chris malo Chris nga lue ia tu sa ta to ti fai manava ia me foi le mo le fai nga lue nga fia ia wa va foi ona o mai te me manava ia man fia fale ma futa martina le nga Chris lava foi le sunga tapo I te fai ono tai lava tu pai o sili o tasi lava ilo ufa amoyoe o se fa avai papa ele mafai na langa o mausali Savali ile alangawa malu utino sa ufa pulunga ile pongisa ona ulaua fiunga ele imafai ele poni uli ona tau fia male mala sio ave ole lala ia suluia
tulo umeola mo oela utautunga silisi oe le aululu ilo choe ele imafai ele poli uli ona taufia male malo lasio ave ole lana yesuluia no una watu e mamoli atu alo ualofa ilona matuia uma mama fai alo upolonga ele ngalo lava le itula utufia le ufitai ala ngona au pau ole mafilia uole lilo ai wafanga ngana ta upumatala olo alofa na totongo ai o umalama olo alofa na totongo ai o umalama Afale fama na bangaluenga sa oile aiga Malo fatali mai ole luma nai fa besio so alua Ai o se taxi alu sa o ile vale be o so ile pasi awa e ke una vale Ole fam chuanga ele lei ai lo olanga Ole fam chuanga ele lei ai lo olanga Se soia e te ona leanga Fai fai a kulukui ua nei le puti puti ulu Tau sisia te baanga e tasi Olo le tofi tu mau se io i le oti Wasting all the ring, le pa ona mana mai ua vile ile ainga fa alongo foi oi o le o te o fa tu amba na pa ile iva Talo baila ilo tongi ole alu vale lo malo si uma ole tuka pulo lo ie afuma le povi uma ole tuka pulo lo ie afuma le povi se soia e te ona le anga fai fai a kulukui ua nei le puti puti ulu tau sisia te baanga e tasi olo le tofi tu mau se io i le oti Mo esa lei aso i ngā luenga ua whai lava si mamafa La ai foi oi o le mea lena ua se so o ai au ova Ula mai o maka awa e ke kala pelo Ula sa o mai awa e ke emo emo Tau to i le amio falling a bay o Lucifelo Tau to i le amio falling a bay o Lucifelo Se so ia e te ona leanga I fai fai a kulukui ua nei le puti puti ulu Tau sisia te baanga e tasi Olo le tofi tu mau se io i le oti Se soia e te ona leanga I fai fai a kulukui ua nei le puti puti ulu Tau sisia
i o ile oti Se soia E te ola leanga I whai a kulukui ua nei le Lau mata me alofa e mara pese so ia leo la leanga se itu lo fa funga mai le tunu ia o le pese fa manatu atu ai mola to ia la mana vale nei taimi o le uli ia na family pese umaloa mana valoa fa sa sao lo le fale o le fa sao ia il me volele le te fie te ari ai nei na family pese ia mana valoa sa o le fale mena tu po le futi ulu ia o mana vale le sa o le fale e lo atu a fil falo le sia inga ia na fa ia le o futi nga ulu e tau ai lo le fa sa o le fale tatou ia la mana va Chris fa sa o le fale o te mana va lo foi o fa sa o le fale ia o le na ia na pese fa mana to tu ia tatou le mana va ia tu langa yo yai ia wa te longo fia foi al tanga tai holele ia le ta o le pese mo tanga te pepelo vole te longo fia tanga te pepelo ila no popula te longo fia le emo mata se tu lo tata foi le se mata emo se tu lo te longo fia le pepelo oile ta so emo mata fa pe pe o le mori foi le tau par mata wila ia te vai mata tamana emo va pe na ilola ia o matua pepelo tanga talia ia ele ngata ele emo mata ai le tau tara sa o me foi fa sanga sa o me ate o le te ro tala no e au tiro fa pea au tiro lunga le langi au tiro ila lo vai ina ilolea o matua pepelo tanga talia te ro tala no io o le o ta o tua mo me o fa longa va ia volele o se tangata volele ele foi le te i la te fa pea o tangata le ia le ta o tua mo me o poli me le ta o fa palangi le poli language tangata le pe fa pe te le o lo pe pero tangata le pe o le memo mua o le emo mata io tamo foi le pe emo fa pe fa ma pe emo fa pe o le lua ia ele au tiro sa o ya oi la te au tiro sa o tu lu tano au tiro fa pe ia nal pawana ia le uta o tu isi vaenga ia te mata itula ia sa wana uta ia ma sania tatu tu ngata fa pe e vai ole mo mata ia ai atala no atu le malisi vaenga e famana la tala no atu le a pe le tiro tala no atu le povi le tiro tala no atu ale tano mai na yo pua se tu lo fa fonga mai tu se le tano atu le il me le tu tano e tango se we se la u no tano nga na fa mna tu pe ia se nimba ainga foringa ba io tanga ta fa pe o mo tanga ta pelo to is full tasi minuti na tale o le tu la lua ya ona mai ale o tatu tu o le ne fo yaso ya ma lo la ma futa mai ia na ele fo me ni mai o di ia mai pole a po a fo ia na on mata emo ia ma leo tiro sao ia ma le si vanga na yo le te ia o fa ma vai ia e uma lua tanonga
tele i ole sami ia tele fo i manu le vao ia mai le tamatai po le fatua ia Tina Simao ina ua toe 5 minuta na tale o le tu lai lua Samoa ia manatu ua mai ale tatou maaftanga le nei aso ia e momoli atuai le anganga e tumu le whaaloalo ma le whaaftai tele ia i lautou pa ia ma lautou mamalu mai se lava tatou ia ua mafuta mai ma whaonga mai lunga o tatou pinga te whailangi e pei o le Facebook ia e mai se fo i o le YouTube pa le sifonga lau mua ia ma le tatou app ia e mole atuai le mātou nganga whaaftai ia le tatou maaftanga mawhanawhana le nei aso whaaftai fo i tala noa mai ia e ala e whaali mai o tou comments se tu low ia matato tala no ai lava le yaso ia le wai mo manu ia le tau tuar se fonga la mua haftai foi mo le ngalo lu fia fo le ne yaso ia natu na wa telefoina te foi ma na vanga lu ngalo to tele le tato tunu ia sa uni foi ni se ngalo lu le fia na nei ia mo le toile nga haftai tele ia o le talia pe o le tato to tu i tono lo maota o lo lawa o lau ngalo nga o lau ta vale ia malunga foi o tato penga tfai langi ia e wha malulua tu a ua salama le tau tamali i fo i lau wha fonga mai i se upu fo i o se ngangana ua se i tulau ia e ala le tau tuaina o lau tau pa ia ma lau tau malu ia tau mwhaila vase me ngatai le malosi ia ma le aunanga ia ai ai altai me sasi ai mo le atuai le nganga wha aftai tele le tau pa ia ma lau tau malu whatalo what fo i so a teo tunufi ia manuia fo i ngā nuenga teo no whenga iai na Amerika ia ma se fo i Chris le tu fo i manava ia ma to tele o tatou le la manava tatou to fela i tai au le July 5 le tai masani ia ai mai le tau tua nei le si fonga le mua i Wellington ia i nei pori lua o tuina to e tatou fa sala launga lima se fulmantasi man Kevin i pori lua ma to te fa to fa so i fua ma ia manuia le atua ia i fua fuanga o toe o le nei aso le tatou tunu Senga
Patino